Komið þið sæl og velkomin í áhugavert efni, nokkurs konar úrval vikunar frá þáttagerð okkar við rauða borðið. Við héldum áfram upptakti þingkosningana og stóðum fyrir fjölmörgum beinum útsendingum þar sem fjallað var stjórnmál, helstu kosningamál og það sem fólk vill ræða. Fjöldi gesta sem hefur komið hér í þessari viku að þessu rauða borðið til að ræða málin. Og við skulum byrja á spjalli Gunnars Mára við Drífu, talskonu Stígamóta, Þórhildi Þorleifs leikstjóra, Pál Baldvin Baldvinsson, rithöfund og Sigríði Dögg Auðunsdóttur, formann Blaðamannafélagsins, heyra hvað þau höfðu að segja síðastliðinn mánudag. En eins og hefur verið eiginlega frá því að ríkisstjórnin lagði upp laupana, þá byrjum við hérna í beinni útsetningu á því að fá 4 gesti til þess að ræða eiginlega stöðuna í pólitíkinu og samfélaginu. Drífa Snædal, talskona Stígamóta, velkomin. Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri og fyrrum þingkona. Pál Baldvin Baldvinsson, rithöfundur, leikstjóri, blaðamaður. Ellilífeyrisþegi. Og Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélags Íslands. Herðu, það eru kannski fréttir dagsins, það sem að Jón Gunnarsson upplýsti fyrst, eða ekki, svo birti heimildin fréttinnar sem að hann var að fjalla það að sonur hans hafi verið narraður til þess að segja einhverja vitleysu sem átti að draga upp að hann ætlaði að veita vini sínum Kristjáni Loftssyni leyfi til að veiða hval. Og þetta hefur verið deilt í dag, hvort að þetta sé eðlileg leið til að afla upplýsinga, hvort að málið sé nógu mikilvægt fyrir okkur öll hinn að það megi beita óhefðbundum aðferðum, hvort að heimildin ætti að birta þetta. Mér sagt að þetta hafi farið til fleiri fjölmiðla, þetta kom ekki á samstöðuna, en kannski aðri fjölmiðlar hafi fengið þetta og tekið ákvörðun að birta þetta ekki. Hvernig horfir þetta við þér, Sigga Dögg? Þetta er svona dæmigert mál þar sem að sá sem að innan gæsleppa verður fyrir því að hann sé fjallað á neikvæðan hátt eða hann kemur út í neikvæðu ljósi, bregst við þarna úthugsað fyrirfram með því að reyna að takmarka skaðan sem hann veit hann gæti orðið fyrir, óttast hann gæti orðið fyrir, með því að reyna að taka stjórn umræðinu fyrirfram. Hann fer af stað með langan status á Facebook í morgun þar sem að hann, þó hann segið ekki algjörlega beinum orðum, hann byrjar á að tala svokallaða, nú svo komið fyrir svokallaðri rannsóknarblaðamennsku og fer svo að rekja það í löngu máli hvernig sonur hans var beittur blekkingum og nefni þessa 2 blaðamenn á nafn Aðalsteinn Kjartansson og Helga Seljan sem að hafði haft samband við hann, hann segir frá því og lætur að því liggja að þeir hafi tekið þátt í þessum blekkingaleik sem að er mjög alvarlegt að maður sem að segist sjálfur vera hluta af svona æðsta valdi, hann segir valdastöðu, hluta af æðsta valdi landsins sé vísvitandi, ég held í fram að hann hafi verið vísvitandi að segja ósatt aðkomu þessara blaðamanna að þessum málu öllu, aðdraganda þess og þessu upptöku. Þú veit að því að hann hefði ekki mátt ætla að þeir hefðu staðið af þessu að Nei, vegna þess að þeir skýrðu síðan frá því seinna daginn og ritstjóri heimildarinnar líka að þeir hefðu haft enga aðkomu að því, þeir hefðu skýrt honum frá því strax á föstudaginn þegar þeir hringdi hann og sendu tölvupóst, hann reyndar svaraði ekki síma eins og þarna kemur fram en sonur hann svaraði síma og skýrðu frá því að þeir hefðu fengið hendurnar upptökur, kom ekki fram hvaðan þær voru. Það sem að þetta kom fram, að sonur hans hafi haldið því fram að Jón hafi gert samning við Bjarna Benediktsson að taka sæti á lista Sjálfstæðisflokksins, 5. sæti, í staðinn fyrir að fá að fara inn í matvælaráðuneytið og koma því til leiðar að vinur hans fengi leyfi til þess að veiða hval. Nú Jón búinn að vera
í öllum fjölmiðlum í dag og fordæma þennan fréttaflutning og þessa blaðamenn og þennan fjölmiðl og þessa aðferðir og þegar sannleikurinn í rauninu sá að ef að sonur hans hefði ekki sagt það sem hann sagði, það hefði aldrei verið frétt. Þannig að trúnaður blaðamanna alltaf fyrst og fremst við almenning. Hann ekki við Jón eða Gunnar sonans þegar kemur að því að velta því fyrir sér hvort að svona mál, svona upplýsingar eigi erindi til almennings, þá það alltaf það sem skiptir mestu máli. Og þeir hafa hljóðutöku og mynd af síninum að segja akkur þetta. Og höfðu samband við hann og hann staðfesti það að þetta hefði raunverulega gerst. Þannig að einu sem blaðamenninni gera það sem blaðamenn eiga að vera að gera. Taka á móti upplýsingum, með þetta trúveruleika, sannleiksgildi þeirra, spyrja spurninga, krefja valdhafa svara sem þeir gera þarna og Jóni finnst það athugavert að blaðamenn skildu hafa haft samband við hann og spurt hann að spurningum sem að allir hefðu vilja fá svör við en gerir sem sagt í rauninni ekki athugasemdir við það sem sonur hann segir nema öðru leyti en það að hann segir að hann hafi nú örugglega verið bara að sýna sig fyrir sem fjárfesti. Stóra máli samt það sem sonur hann segir og ég get ekki ímyndað með neitt fjölmiðil í heiminum sem myndi ekki birta frétt af því sem sonur fyrrverandi ráðherra og nýskipuðum óræðum embættismanni í matvælaráðuneytinu þegar sonur hans lýsir yfir óeðlilega spillingu hrossakaup og svona hvernig mál eru afgreidd innan Sjálfstæðisflokksins. Finnst þér ekki skipta máli hver stóð fyrir þessum leikþætti öllum? Að narra soninn með því að þykjast að vera erlendir aðilar sem eru hér að hugsa ráðgera stórfellt fasteignakaup. Auðvitað það áhugavert í sjálfu sér og rauninni frétt í sjálfum sér. Minnum ég svolítið að mál sem var í breska knattspyrnusambandinu þar sem var leikin einhverjir sáti-arabíski prinsar alveg vikum og mánuðum saman til þess að fá þá til þess að opna fyrir alla spillingunum sem þar var og nóga henni. Já, ég segi, það alveg áhugavert í sjálfu sér að eitthvað fyrirtæki, einstaklingur, samtök skuli ráða eins og þannig kemur fram í fréttum núna síðdegis og í kvöld eitthvað njósna fyrirtæki til þess að reyna að afhjúpa þessa spillingu sem allavega sonur hans Jón segir að hafa átt sér stað en hvað blaðamennina varðar þá skiptir það ekki máli hvaðan upplýsingarna koma og margir sem að fá svona upplýsingar kjósa að spyrja ekki eins og það vegna þess að þú veist alltaf, þú færð ekki upplýsingar af þessu toga nema einhver hafi hagsmuni af því að þær verði birtar opinberlega. Eina sem að blaðamenn þurfa að hugsa það í þágu almennings að þessar upplýsingar komi fram óháði hvort einhver annar tapi á því eða græði á því. Það einhver út í heimi líklega sem hefur verið með þá tilgátu að úthlutun á leyfi til hvalveiða á Íslandi væri gerspilt og ef við myndum reyna að fiska það upp þá getum við mögulega komið í veg fyrir að leyfi yrði veitt. Eins og sonur hann staðfesti í rauninni. En það sem líka kannski áhugavert í þessu öllu saman að þegar að svona upplýst þá virðist vera tendens einhvern veginn hér á landi og kannski annars staðar líka, þú nefndir nú spillingu í fleiri löndum en á Íslandi að umræðan alltaf tekin í gíslingu eins og þarna, tókstónum að fara í spila þennan leik að taka umræðan í gíslingu í rauninni, hann stýrði í marga klukkutíma í dag hvernig fjallað var málið og fekk fólk til þess að koma að tölvunni sinni með ákveðna fordóma gagnvart þessu máli. Það var búið að ákveða það að þarna væri einhverjir ómerkilegi blaðamenn sem væri að brjóta lög og brjóta fólki í staðinn fyrir að geta metið upplýsingarnar í svona bara út frá þeim sjálfum og ég heyrði bara málið í dag kallað tálbeitumálið í einhverjum fjölmiðli
og þetta svona dæmi mjög vel heppnaða svona ófræðingar herferð. Þetta ekki talbyttumál. Nei, það stórt mál sem í Danmörku kom upp núna í sumar. Að þar var raunverulega talbyttumál og þá var það kona sem að narraði fólk til þess að gera samningum skattsvik og hún bauð upp á þjónustuna og það var síðan birt og hefur stórkostlegur skandall í Danmörku og fjöldi fólk sagt af sér og lofaði ýmsum aðgerðum til þess að stoppa fyrir þessu gött. En það var svona dæmi talbyttumál sem að er hluti af fréttunum, en þetta ekki talbytta því hann ekki narraður til að gera eitthvað sem hann ólöglegt. Ég bara segja, þetta orð sem var notað þetta mál í dag. Við notum fjölmiðlar og margir og almenningur notaði byrlunamálið mál sem að varðaði rannsókn lögreglu á 4 blaðamönnum í tengslum við umfjöllun skæruliðadeild Samherja. Þannig að þetta text, þetta að takast og þetta hefur áhrif og þetta er að sýna árangur að ég veit ekki hvort það umræðan fjölmiðla eftir Trump. Blaðamenn á landamæra voru nú að taka saman svona yfirlit yfir það hversu oft Trump búinn að ráðast svona munnlega með ofbeldi gegn blaðamönnum síðustu 2 mánuði og það komin yfir 100 tilvik í opinberlega þar sem hann ræðst gegn fjölmiðlum. Þetta gerir það verkum að allstaðar annars staðar í heiminum lækkar þröskuldinum fyrir því að ráðast gegn blaðamönnum, ráðast gegn fjölmiðlum og gera lítið úr því sem blaðamenn gera og gera lítið úr hlutverki fjölmiðla og við erum að sjá það hér. Við erum að sjá það gerast og við erum að sjá það með þessum viðbröðum í dag að þetta bara einhvern veginn viðtekin venja og þannig bara, ákall til lögreglunar rannsókn, hótanir kæru, dylgjur óeðlileg afskipti stjórnmálaflokks, þetta allt, það hægt að tekja öll þessu box, þetta skólabóku dæmi hvernig ráðist gegn blaðamönnum. En varðandi þetta mál, þá það augljóslega ykkur efnaðir aðilar, því að ekki hefur við efni á að leigja fyrirverandi Mossad njósnara til þess að elda upp í son þingmann, saman þingmaður á þessu tíma. Ekkert óugnarlegt við það að svona fólk geti ráðið leyniþjónustumenn til þess að grafa undan þér eða honum eða það ekki? Jú, ég segi það í rauninni sjálfstætt fréttaefni út af fyrir sig. Af hverju eru fjársterkir aðilar að ráða leyniþjónustu fyrirtæki til þess að koma upp á þetta litla Ísland til þess að reyna að komast yfir einhverju upplýsingar það hvernig hvalveiðileyfum útdeilt. Það bara mjög eðlileg spurning sem blaðamenn hefur verið að spyrja. En mér finnst ekki að tengja það endilega við það sem kemur fram í umfjölluninni sjálfri og upplýsingunum sjálfum samtalinu og þeim orðum sem að sonur Jóns lét falla. Þetta eru sikkert máli í raunin þó að tengist. Sem það að í ykkur hrossakaupum í Valhöll að þá hafi Jón lofað stuðningi við sjálfstæðisflokkinn gegn því að fá að veita Kristjáni Loftssyni við leyfi til hvalveiða og þess vegna síðan í ráðundri. Já, einfaldi söguþráðurinn svoleiðis. En við vitum það náttúrulega að Jón Gunnarsson búinn að vera í nánum tengslum við stjórnendur hvals í mörg ár. Hann hefur áður svarað fyrir erindi sitt í hvalveiði málum með tilliti til fyrri atvinnureksturs sonarins, hrefnuveiðum, og hann hefur setið undir því að það hafi mótað hans aðstöðu í öllu þessu máli. Við erum að tala hvað 15 ár aftur í tíman. Við erum alveg frá því að hann kom til pólitískra áhrifa. Þannig að sá hluta málinu í sjálfu sér ekki nýr. Við vitum það að það eru þar þræðir á milli, bæði stuðningur Kristjáns við Jón Gunnarsson sem þingmann, sem hefur verið erfitt að neita í kjördæminu. Þannig að sáhluta af málinu alveg kristaltær. Og við vitum það líka að ein megin ástæðan fyrir því að Jón Gunnarsson sætti sig við það eftir að hafa farið í 1,5 sólarhring í fílu yfir því að fara illa út úr kosningu í sínu kjördæmi og raðast aftar á lista heldur en hann vildi.
að þá þurfti að setja upp í hann dúsu og hann var gerður að sérstökum erindreka forsætisráðherrans í matvælaráðuneytinu og við vitum það líka að ef að það eitthvað áhugamál Jóns Gunnarssonar í matvælaráðuneytinu þá það að tryggja það að hvalur geti haldið áfram að drepa þessar skepnur og reynt að selja kjötið af því. Það sinns vera algjörlega nýtt í þessu máli að fjársterkir aðilar, gamli leyniþjónustumenn frá Ísrael með sitt prívat fyrirtæki og beita í rauninni öllum bröðum við þau verkefni sem þeir eru að takast á við. Þar með talið það að döbba upp einhvern mann sem að kemur hingað til Íslands, býr í 2 mánuði á Edison hótelinu og með einkabílstjóra til þess að gabba þennan ágæta fasteignasala fyrir hrefnuveiðimann til þess að glóbra því út úr sér eða stæra sig af því á bar að pappans hafi nú bara þessi völd, hann getur nú bara útvegað mönnum hvalveiðaleyfi eins og sýnist. Það allt annað mál en vitaskuld tengjast þau, en þau sýna náttúrulega bara hvar við erum stödd. Bara þú nefndir Kristján Loftsson og vinskap hans og Jóns Gunnarssonar, þá kemur einmitt fram í þessari grein heimildarinnar að Kristján Loftsson hafi borgað undir Jón Gunnarsson á fund alþjóða hvalveiðiráðsins og að undanskildu flugfargjaldinu sem að Jón borgaði sjálfur og hann hafði ekkert opinbert erindi á þessa ráðstöfnu aðra en þá að hitta mennina. Hitta mennina? Vini sína sem hann búin að umgangast, segir hann sjálfur frá því í mörg ár. Þetta ekki fyrst og ekki annað sinn sem að fer á þessa ráðstefnu. Þetta alveg rosalega valdakallalegt allt saman. Og það var náttúrulega alveg augljóst eins og Páll Baldur búin að reka þegar Jón Gunnarsson allt í einu dúkkar upp og dubbaður upp sem einhver sérstakur ráðgjafi, svona ráðherra ígildi í matvælaráðuneytinu að það hafi einhver hrossakaup á sér stað. Það sem svolítið áhugavert þarna fyrsta lagi að það var ekki alveg ljóst svona í dag hvort þetta veri Helgi Seljan eða Mossad sem stæði bak við þetta. En síðan eru fjölmiðlar að eitthvað að velta fyrir sér þetta fyrirtæki, það alltaf verið að tala um að það hafi líka unnið fyrir Harvey Weinstein og þar með verið að spyrna heimildina við Harvey Weinstein og eitthvað svona Þetta Það ekki vanta virðingu sinni þetta fyrirtæki? Nei, alveg augljóslega ekki. En hins vegar það sem ég naut þannig að það sem var svona umfram það sem alþjóð hefði mátt vita í þessu máli þegar Jón Gunnarsson allt í einu hættir í fílu og kemst inn í matvælaráðuneyti að það stendur eitthvað meira til heldur bara að leyfa hvalveiðar. Og þá maður að hugsa, er það eldið? Liggur það undir líka og fara að veita einhver leyfi núna korter í kosningar í eldinu sem ígildi starfsstjórnar sem situr við völdin og þetta náttúrulega eitthvað sem við höfum reynt áður að var það ekki í janúar 2009 rétt áður en ný ríkisstjórn tók við að það var gefið út hvalveiðileyfi á 11. stundu. Slátrunarmáli, það eru mörg máli í ráðuneytinu sem að fixer sem er sendur þangað inn með skýra stefnu getur komið þar í lag fyrir þá sem að njóta hagsmuna. Það nokkuð ljóst. Þetta frekar óhugnilegt. Ég held að samt sem áður, ég ekki alveg sammála þér ágæti formaður blaðamannafélagsins að ég held að almenningur sjá í gegnum þetta. Ég held að öll alþýða manna sem að horfir á Jón Gunnarsson þrútina bræði þar sem að hann á yfirleitisfullan hátt að tala um það að nú sé ekkert heilagt lengur það sé jafnvel ráðist á fjölskylduna og aðal fréttakona Ríkisútvarpsins tekur það upp í sjónvarpstíma núna áðan hvort að það sé öll með og leyfileg og svo framvegis að það verið að reyna að hjúpa þetta mál en ég held að allir þeir sem að fylgist almennilega með í stjórnmálum og atvinnulífi og hafi fylgst með þessum ágæta vini mínum Jóni Gunnarssoni að þeir sjá í gegnum þennan vef allan. Það fyrir láta rúf matrið eins og hann hefði viljað. Ég vildi óska að það væri satt en ef þú lest kommentin undir yfirlýsingunni hans Jóns á Facebook þá verður manni bara hálf óglatt. Ég verður bara að segja eins og er. Það er eiginlega bara með ólíkindum orðbragðið sem fólk að nota og yfir fjölmiðla og blaðamenn og hvers konar það nú að loka heimildinni og
og þetta bara ömurlegt að lesa og bara sorglegt að sjá að þetta skuli vera svona viðhorf svona ótrúlega margra, ég held að séu komin einhver 200 eða annað 100 athugasemdir þarna og allar í þessa áttina en ég vildi ósko þú hafi rétt fyrir þið. Þeir sem styðja Jón Gunnarsson og styðja þann flokk sem hann tilheyrir og styðja þessa veiðar og styðja þá útgerð sem að bakið stendur eða það glæsilega félag Hval sem nú í mjög fjölþættri eigu að það fólk náttúrulega hikar ekki við að nota ljót orð sitt málefni og við sjáum það bara í svo mörgum málum að það sprettur upp alveg hróðalegt orðbragð og ægilega skoðanir í hverskipti sem að það nálgast það að trufla eitthvað þessa valdastétt sem að hér í landinu. En af hverju lætur fólk ekki í sér heyra? Af hverju stígi ekki fleiri fram til varnar blaðamennsku, til varnar fjölmiðlum? Af hverju heyrist alltaf bara í þeim sem eru í niðurrifunni og óhróðrinum? Hvar eru stjórnmálamenninni sem að vilja öfluga frjálsa blaðamennsku og telja mikilvægt að það sé upplýst svona mikilvæg mál? Af hverju þegja þeir? Og almenningur, af hverju mótmælir fólk ekki? Kannski eru þeir upptýrinn við að stjórna umræðum, ég veit ekki. Jón Magnússon, hann á lista, ég held að sé 8. sæti einhvers staðar í Reykjavík. Hann var dreginn upp og hann skrifaði á Facebook: miðað við ítrekuð meint alvarleg brot starfsmanna fjölmiðilsins Heimildarinnar þá nokkur forsenda fyrir að veita þeim annan ríkistyrk en ókeypis húsaskjól, vatn og brauð á Litla-Hrauni. Já, þetta er fallegt. Þetta er tónninn. Þórður. Já, svo sem... Þetta er svolítið leikhús, þessi maður sem var inn í heilt ár. Nei, heila mánuð sig, með enga vinstur það. Sko, bara leiður þetta, hann var hérna örugglega bara í örfá daga, en blekkingaleikurinn svo kallega tók 2 mánuði og annað við samtalið átti sér stað í gegnum Skype eitthvað. Þannig að ég held að sé svona kannski vísvöndandi verið að láta eins og hann hafi verið henni í marga mánuði og ég held að það sé ekki rétt. En eitthvað hefur þetta samt kostað. En þetta afhjúpan, þetta er pólitískt hneyksli að það hefur verið þessi hrossakaup inn í Valhöll. Að ef að þú ferð ekki verið í miðflokkin, að þá máttu láta vindinn fá veiði til hvalveiða. Það er fréttin í þessu ekki. Sóldur? Ég hef svo sem enga við að bæta við þessa umræðu hérna, þau hafa alveg tæmt hana. Ég sálega sér ekki tissa að svona almenningur sjáu ekki endilega þetta að fara til varnar blaðamönnum. Miklu frekar að almenningur myndi bregðast við þessu augljósa bara leið að þessi frétt komum að Jón væri komin í matvælaráðuneytið og strax kom í einhverjum fjölmiðlum að hann væri að hugsa að veita hvað leyfi. Það miklu frekar myndi fólk mótmæla því, en ég held að við séum bara einhvern veginn svo undirgefin að fólk lætur yfir sig ganga einhvern veginn og humma náttúrulega svona hvað við annað í kaffetímum, en það þarf einhvern veginn voðalega mikið til þess að við svona bregðumst raunverulega við á einhvern svona aktívan lýðræðislegan hátt. Nema sér neikvætt. Ég meina nú að fara inn í umræðuna svona til þess að taka raunverulega þátt í umræðunni. Já, henda kannski ykkur inn á Facebook ykkur svona athugasemdum, en maður er náttúrulega oft undrast hvað, sem maður segir bara að gæsalappa, þessi þjóð lætur yfir sig ganga, þegjandi og hljóðalaust. Það ég held að við séum svo miklu nýlendubúar ennþá, að við bara lútum valdinni og kvörtum, sendum kannski ykkur svona smá kvartanir, en séum bara þrælbeygð þjóð. Við getum alveg séð það að þetta mál kemur til með að taka sitt pláss í allri umræðu núna næstu sólarhringa og þar með ýta allri annari umræðu út á borðinu sem að þyrfti að vera á því. En þetta ekki nauðsynlegt að við fáum að vita fyrir kosningar að valdaflokkurinn á Íslandi fari svona með vald sitt? Men vissum við það ekki fyrir? Jú, ég held að það hafi ekki komið neinum óvart. Það þurfti ekki mossat til, Ef við bara minnum átumins þegar Bjarni lét setja lögbann á hvað var það aftur? Stundin. Já, akkurat. Til þess að upplýsist ekki eitthvað hans gjörðir. Nú, við horfðum öll á þetta og svo bara fór fjöldi manns og bara kaus hann svo ekkert væri og
Það hefur dunið og honum allt möguleg sem væri alveg ætti að leiða til þess að fólk setti spurningamerki. Ég segi það ekki, náttúrulega fylgið hefur dalað. Hann nú komið með flokki niður í 12%. Já, og þú hefur nú ekki trúað því. Já, þetta er vel að verið. En ég menna það náttúrulega aðri tekni við. Ég menna miðflokkurum með Sigmund Davíð skattsvikari. Já, nákvæmlega. Og við bara dubbum hann upp og gjör svo vel hér atkvæðin. Já, það er, en þetta virðist nú vera bara lenska í heiminum. Það er alltaf til sá valdamaður núna í heiminum, sérstaklega þessum svona diktatorum sem ekki eru bara glæpamenn. Þeir þola ekki að stíga á stólunum af því að þá lenda þær í fangilsi eins og Netanyahu. Þetta virðist vera nokkuð algengt. En hvort heldur að því segja þessi umræða verður nú næstu dag, hvort heldur að umræðan muni snúast það sem var sagt á þessum fundu og það sem sonur Jóns heldur fram eða hvernig upplýsingarna voru fengnar? Ég held að ef það kom ekkert nýtt fram næstu 2 daga, mér finnst það liggja nokkuð ljóst fyrir. Ég held að sé eiginlega allt komið fram sem mun koma fram. Kannski ekkert mikla spurningar aðra heldur en hver óska eftir þessari rannsókn. Að þá held ég eftir 2 daga þegar umræðin er sest að þá förum við kannski að tala um það sem innihaldið. Ég vona það. Þetta alltaf hýta tími, það eru kosningar. Þannig að það mun verða læti í kringum þetta mál. Og það verður náttúrulega reynt að stilla þessu þannig upp að erlend öfl sé að reyna að hafa áhrif á kosningarnar hérna heima. Augljóslega. Það hefur samt ekki verið tilgangur þar sem þeir byrju þessa vegferð áður en boða var til kosninga. Þannig að þetta er ekki það er ekki hægt að segja að þetta sé beint inngrip inn í lýðræðislega kosningar en það verður reynt að spinna það þannig. Þið nefndu lögbannið, þá birti Stundin upplýsingar. Ég held að var það ekki tengt þarna sem að kalla glitnisskjölin eða birti það svona kannski 10 dögum fyrir kosningar og þá var það Þórólfur Halldórsson sem er sýslumaður á höfuðborgarsvæðinu innvígður og innmúraði sóttvarnaður og setti lögbann á það. Það var bannað að fjalla fjármál forsætisráðherra í aðdraganda kosninga sem ég held að hefði aldrei gerst í lýðræðisríki áður. Það var sett lögbann á okkur Fréttablaðinu þegar við fjöllum tölvupóstamálið. Það var held ég fyrsta lögbanni sem var tölvupóstamál hvaða? Það var tölvupóstur Styrmis Gunnarsson. Já. Og það voru illa fengin gögn. Ég veit að Sigardók er á því að fjölmiðlar séu í varnarstöðu gagnvart svona valdinu sem að beitir sífellt svona harðari aðgerðum og telur sig kannski hafa einhvern veginn svona stuðning í samfélaginu. Hún er svolítið að kalla eftir því að almenningur rísi upp og verji fjölmiðlarna og tjáningarfrelsið. En er það upplifun ykkar að valdið sé að svona þrengja að fjölmiðlum? Ég held að það sé rétt og náttúrulega hafandi fylgst með Samherjamálinu sérstaklega að þá og ég man að ég skrifaði grein því að forsetaði síðan var svona föstaspistla og ég lýsti í einum pistlinu svona áhyggjum af stöðu fjölmiðla og ég held að ég hafi ekki fengið jafn mikil viðbrögð við neinu sem ég skrifaði. Samt skrifaði ég alveg rosalega mátt. Hvatningu eða skammir? Skammir, já, og bara svona jaðraði við ofsóknir, sko. Og það er það verður svo krampakennt, sko, þegar völdin eru að fjara út. Og þetta verður svo óbúslega krampakennt þegar, sko, þeir sem eru að gera sig heimakomna í valdinu eru að missa völdin. Og það er líka það sem er að gerast núna. Það er einhver valda tilfærsla í gangi. Það er náttúrulega eitt sem maður hefur tekið eftir að auðvitað sérstaklega þessi flokkur er mjög góður í því að taka dagskrárvaldið. Maður sér þetta bara, ég vilt alltaf í sjónvarpsumræðum stjórnmálakosningar. Sjálfstæðisflokkurinn tekur alltaf dagskrárvaldið og lætur tala það sem hann vill láta tala og allir aðrir meira og minna og hinir stjórnmálamenn taka mikið þátt í þessu að bregðast við því sem að Sjálfstæðisflokkurinn segir en ekki bara segja það sem þeir vilja segja sjálfur ef þeir vilja segja eitthvað annað. En svo er sko eitt sem maður tekur eftir og það er það að umræddur Bjarni Benediktsson, hann er farin að ástunda sama eins og Davíð fór að gera svona síðustu árin að skamma við spyrjandan.
hverslags spurning þetta og eitthvað svona sem að maður sá hjá Davíð og mér finnst þetta að verða sýnilegt hjá Bjarna líka. En þetta klók? Sigmundur Já, ég hef svo lítið séð hann. líka í sömu Já, það, já. Það nú meira, já. En það klók leið að beita fyrir sig ólund? Ég veit það ekki. Í opinberri umræðu? Ég er ekki... Hvað er að segja það? Hvað á maður að segja það? Hvað er klókt? Ég meina... Hvað er ólund? Já, Það meinar með þessari spurningu, Gunnar. Það er bæði fjölmiðla fólk og sömuleyti stjórnmála fólk sem kannski hefur fylgst með Bjarna í þinginu og eitthvað fleira, hefur verið að benda að hann er Freki Bjarni, nú mæti Freki Bjarni. Þannig hann á þetta til og hefur gert það í mörg ár, sko. Og ég er bara að velta fyrir mig hvort þetta sé eitthvað gagnaði þessu. Gagnaði það Davíð Oddssyni? Er þetta bara valdhrókin sem kemur svona fram? Þetta er kannski ekki aðferð sem að menn eru vilja nota. Kannski er hann bara svona hneykslaður yfir því að hann sé ekki spurður um eitthvað, sem hann vill ekki heyra. Eða eitthvað slíkt, eða einhver vilja fá nánari skýringu eða... Já, það er svo sem ekki gott að segja hvað veldur, að þetta er sýnilegt og manni finnst náttúrulega oft að fjölmiðlamenn séu ég hef ofta tilfinningur að fjölmiðlamenn sjá, það er náttúrulega ekki margir fjölmiðlar eftir, því það er náttúrulega fyrst og fremst RÚV sem svona sér og heyrir séu ansi svona undirdánugur oft séu eins og hálfhræddir við landið, þeir lúffa og halda ekki spurningu til streitu og leyfa mönnum að segja allt mögulegt á þess að einhvern veginn að, ég meina hvað eru menn bæði sko í Sigmundur Davíð og eins í samsagt, hvað eru menn oft búin að tala um óheyrilega fjölda útlendingar sem nú streymir inn í landið og vill komast hingað inn. Þetta eru, mér líka að segja, fáeinar ræður. Af hverju grípur ekki blaðamann inn og segja það er vita hvað það eru margir. Það er vitað hvort þeir eru 167, 267, ég man ekki hvort heldur. Sem eins og þeir sem hafa sótt um hæli hér og fengið. Og þeir segja þetta aftur og aftur að hér bara sé að streyma fjöldi sem við ráðum ekki við og þeim tekst að gera þetta að ykkur svona, ykkur stórmáli sem að kosningar eigi að snúast um. Umræðundar á RÚV á föstudagskvöldið þar síðasta held ég. Nei, það var nú síðast. Snerist að miklu leitum þetta. Það var verið að tala við Sigmund Davíð? Nei, það voru að vera að tala við alla formennina og leiðtogana. Þá var útlendingamál svo kvöldus. Þetta tók ansi mikið pláss. Mér fannst að í þeim umræðum að þá var það allar að hækka skatta. Hvaða skatta að hækka, hvenar og hversu mikið. En svo ef þú sagðir ég ætla að skera niður, þá varst aldrei spurður hvað ætlar að skera niður. Mér það vera svona dæmi hvernig Sjálfstæðisflokknum tekst einhvern veginn að stýra umræðum. Það er sá sem ætlar að skera niður eða lækka skatta, hann þarf aldrei að svara fyrir sig. Það er aldrei að svara fyrir það og það er svona alveg sko, það er svo það sé bara dauðadómur að þegar ef ykkur segist þetta hækka skatta, sem þarf að gera, það þarf að hækka skatta, það er bara hvaða skattar eru að hækka þér og á hverjum. Að þá ég hef heyrt sko blaðamenn ljúka umræði þætti á því að segja já og þið viljið hækka skatta og það voru bara að loka umræðan í viðkomandi þætti, þannig að þetta er algjört bannor, það er svo eins og sjálfsmálstilraun hjá stjórnmálaflokki að viðurkenna að það verða að hækka skatta og segja það alveg ákveðu og hátt. En Sigardóttir, þau finnst ekki þægilegt að hlusta fólk segja það að blaðamenn segja of línir og sko ég held að séum það alveg það er svona einhver kúltúr í blaðamennsku Íslandi, við erum oft allt of kurteis við valdhafa og ég held að sé menningin einhver bara sama þú veist að segja á þann varandi það að við erum svona undirgefin og svona einhvern veginn svona mótmælum ekki og þetta er bara örugglega hluti af okkar menningu. Ef maður leyfir sér að gera það sem maður á að gera, spyrja ítrekkað og vera svolítið krefjandi og erfiður, þið get ekki ímyndað eitthvað hvernig skilaboð maður fær frá almenningi bara þegar leiðum maður er búinn í útsendingu. Það er bara þessi freka í kastljósunni er algjörlega óþælandi ef ákvað hún er frek og hún sýnir Bjarna enga virðingu og þú veist þannig að það er almenningur sem allavega hefur fyrir því að senda mann skilaboð bregst svona við og auðvitað hefur þetta áhrif, þú veist. Ég meina auðvitað vilja allir vera harðir spyrlar og svona vera með allar upplýsingar á taktinunum til að geta
fakttjekka alla vitleysuna, en við erum bara pínu litlar fréttastofur. Vildi óska að við hefðum allavega resúrsa sem að stóru fréttastofunar út í heimi, þó þess ekki nema litlu fréttastofunar út í heimi hafa. Þar eru bara 10 manns í eyrunum á spyrlinum að fakttjekka hverja einstu setningu sem viðkomandi að segja. Þannig að þú veist, sá sem stendur í beinni útsendingu að spyrja, hann getur ekki verið með alla þessu upplýsingar. Þannig að því miður það erum við bara aðeins of lítil þjóð og litlar fréttastofur og lítið fólki og fátt fólki á vakt. Nú náttúrulega missir ríkisborgarréttin við því að segja þetta, við séum lítil þjóð og getum ekki gert þetta. Nei, en við gerum ótrúlega flotta hluti í blaðinu með við hvað erum fá. Bara það sem við getum með við bara fjölda inn á fréttastofunum bara, ég myndi segja ekkert minna en stórkostlegt. Hérna blaðamönnum eru ákveðin vorkunn eins og núna fyrir þessar kosningar, óbáslega naumur tími, margir flokkar, hvað margir? 9, 10 í frambúði. 10 plus. Það er bara svipað í næstu löndum, sko. Já, en við erum með 3 vikur og þetta svona... Hollandi væri 15 flokkar. Já, og ókostur við það að vera með svona skamman tíma, að þetta svo mikið fróða. Þetta svo bara, þú veist, það festir ekkert hönd á festandi. Og mér finnst flokkarnir komast upp með alveg ótrúlega vitleysu, alveg ótrúlega. Þú veist, innihaldslaus slagorð, kjóstu öðruvísi, öðruvísi en hvað? Öðruvísi síðast. Já, þú veist, og svona alls konar bara fróða, klassísk jafnaðarstefna annað, hvað það? Það enginn búinn að spyrja því, hvað það? En það líka flokkarnir sjálfir eru ekki búin að eins, þú veist, koma sér saman máluminn sem við ætlum að setja á oddinn. Það einhvern veginn, stefnan ekki komin og já, bara einhvern veginn, þetta ennþá einhvern veginn svo í lausu loftu og það kortir í kosningar. Já, ég að segja það, sko, það ókosturinn við. Þetta bæði svo mikið fróðaði gangi og síðan, sko, lítið sem hönd og festir. Þannig að, já, þetta svona ákveðið metnaðarleysi í gangi. Það eitt í þessu að því að mótstaðan svona lítil að þá eykst bullið. Af því ég stundum að taka viðtöl við stjórnmálafólk. Og ég verð að segja það að sumt lætur maður bara slæta, sko. Ég get ekki staðið og pexa við hverja einustu setningu sem viðkomandi segir. Það líka alveg. Því að maður situr og horfir á og segir, hvað hægt að hlaða mikilli vitleysu inn? Þetta það. Þannig maður bara velur sér að taka eitthvað. Annars kemst ekki áfram í viðtalinu. En hugsið ykkur samt sem að, sko, það eru pólitíski flokkar sem eru inn á þinginu sem eru sko áratugagamlir og eru þeir yngstu eru fulltrúar fyrir hreyfingar sem eru sko aldargamlar og þessir flokkar eiga náttúrulega að hafa sko stefnuna letraða eiginlega í stein fyrir fram að sig og hafa hana algjörlega bara í ekki að þurfa eiginlega að hugsa þegar þeir segja við viljum þetta. En svo allt í einu þegar það koma kosningar eftir 3 vikur þá bara veit ekki nokkuð maður hvað hann á að segja og hefur bara enga stefnu. Jú, Samfylkingin með plan. Hún með plan. Ég ætlaði nú ekki að fara að nefna það, þau óskup. Þessar kosningar alltaf hérna uppi, við erum með plan. Þessar kosningar miðað við skoðanakannanir, sem náttúrulega að fara að kíkja aðeins inn. Það rosaleg sveifla á fylginu og það rókjant og það að kosningarna 2013 þegar ríkisstjórn Samfylkingar og VG fekk útrið, þá töpuðu samanlagt 18 þingmönnum. Núna eru með við síðustu kannanir sem hefur byrst, þá eru ríkisstjórnarflokkarnir að tapa 25 þingmönnum. Þannig það er eitthvað mikið að gera. Þetta er mikið svona breytinga kosningar. Og svo horfum maður á fylgi Sjálfstæðisflokksins sem að ég var alveg upp við að væri bara miðja íslenskra stjórnmála og svo maður bara fylgst með hinum flokkunum bara í biðröð eftir að mynda ríkisstjórn með þeim og þeir eru alltaf í ríkisstjórn og þeir ráða alltaf fjármálaráðuneytinu og alltaf dómsmálaráðuneytinu. Þeir komin í 12%. Kannski erum við að fara að horfa á sko mjög sögulega kosningar. Stjórnmála... Ég ætla að skjóta einu. Viðreisn stærri en Sjálfstæðisflokkurinn. Miðflokkurinn stærri en Framsókn og sósíalistar stærri en VG. Og eini fjórflokkurinn sem er með á svona eðlilegum stað er Samfylkingin, en það er ekki Samfylkingin, það er nýja Samfylkingin. Þannig að klofningsflokkarnir eru orðnir stærri en móðurflokkurinn. Eða þeir sem hafa setið í ríkisstjórn eru sérsagt. Já. Vondri ríkisstjórn sem almenningur. Þetta er leitt að nota sífellt þetta orð klofningsflokkar.
Mér finnst það gera svo lítið úr þeim sem að... Sósíaldemókraflokkurinn er sannarlega ekki klofningsflokkur út úr flokki. Mér finnst þetta að gera lítið úr að fólk kannski fer úr einhverjum flokki eða ákveður að gera eitthvað annað af því það hefur aðra skoðanir en ekki bara til þess að kljúfa. Þetta er ekki endilega kannski bara til þess að kljúfa en það verður klofningur út af skoðan ágreiningi mér finnst að setja niður aðra flokka, til mér sem segir bara svo að Viðreisn núna, hann sé bara klofningsflokkur. Ég meina, þetta var fólk sem að tapaði sjálfsagt talsverðu þeir sem stofnuðu þannig að Viðreisn sjálfsagt græddu ekki á því að yfirgefa Sjálfstæðisflokkinn. Þannig að þeir hafi kannski haft einhverjar ástæður sem þeir þóttu merkilegri heldur en það að hanga í Sjálfstæðisflokknum. Það voru Evrópumálin þá. Já. Sem þó hafði nýverð á dagskrá í Sjálfstæðisflokknum. Og ég held að þau myndu sannanlega ekki vilja vera í Sjálfstæðisflokknum í dag. Nei, það sé ekki. Ég hef að séu búin að prenta út þessi súluritt og séu bara með þau hérna uppi við á skrifstofunni. Þessu sjást herri heldur Sjálfstæðisflokkurinn. En haldið að þessi valdaflokkurinn á Íslandi, Sjálfstæðisflokkurinn er gríðarlega áhrif á stjórnsýsluna, dómskerfið, er bara út allt, er svona kolkrabbinn, hríslast út allt. Já. Haldið að við getum verið að horfa fram á bara hrun valdaflokks í Íslandi eins og við sáum kristilega demokrata í Ítalíu. Maður er búin að bera þess að von í brjósti svo að maður fyrir kosningarétt og alltaf orðið fyrir vonbrigðum. Ég veit það ekki. Það er... Sko ég er alveg samfærið þá, hefur verið það mjög lengi að Sjálfstæðisflokkur þar frí frá völdum í svona allavega 3 kjörtímabili ef ekki bara 3 aldir. Nei, bara því að þeir hafa náttúrulega komið sínu fólki inn í embættismannakerfið bara allstaðar í öll ráðuneyti og allt og það bara Við vitnum í Þóról Halldórsson áðan sýslumann sem sinnti erindum flokksins en ekki almennings. Það bara lofta svolítið hressil út en svo aftur á móti er hægt að horfa á það sko þeir sem hafa verið á bakvið Sjálfstæðisflokkinn alla tíð eru þeir að einhver leita á bakvið Miðflokkinn eða Viðreisn skilur er hérna Er það jafn mikil breyting á völdum eins og við höldum? Ég veit það ekki. Ég þekki það ekki en svona það er eitthvað í manni sem segir sko, þú veist, þeir sem svona eru mjög valdsæknir að þeir eru ekkit, þeir kannski bara eru svolítið hreyfali í sinni valdsækni. Þeir halda geti haldið völdum áfram. Já. En þeir eru náttúrulega búin að vera fastur á sínu ból í svo langan tíma og það er menn tapaðins andlitinu að þeir verða allt í einu að snúa sér í austur og fara í næstu deild sko. Já, tökum Kristján Loftsson sem dæmi sko. Já. Ef að hann sér það að Sjálfstæðisflokkur sé fjara undan honum, er hann ekki bara að fara að byggja upp sambandi Sigmund Davíð? Jú, líklega. Er það ekki þannig sem þetta virkar? Já, og Jakob Magnússon. Já. Hann mun taka Jón Gunnarsson eins og menn í Kaliforníu borða appelsínur. Hann sígur saman úr því og spýtir kjötur út úr. Já, haldið ekki að verði daldið það að svona upp á Kjörkossunum hafi nú ansi margir farið heim aftur. Ég held það. Ég held að sé sko verið að það var alltaf þetta ríkisstjórnarsamstarf var alltaf mjög óvinsælt hjá mörgum í Sjálfstæðisflokknum. Mér finnst þetta svona líkta því að margir sé að senda sínum flokki svona viðvaranir og sparki í það og sé að fara að gera eitthvað í þessum málum viljum þetta ekki og muni skila sér heim. Ja, það er bara spurningin, hvað er það stór hluti af kjósendahópum? Já, það veit ég ekki. Kjósendahópurinn hefur náttúrulega breyst talsvert mikið sko. Og það getur vel verið að stór massa af honum sé ekkert að hugsa stjórnmál út frá þeim viðmiðum sem að við ólumst upp við og höfum trúað til þessa dags að Sjálfstæðisflokkurinn ráður. Kannski er ungu fólki bara alveg skýt saman. Það verið að tala mjög mikið um það núna að ungir karlmenn séu stærsti hlutin af væntanlegum kjósendum Miðflokksins og það sé einhver tendens hjá ungum karlmennum að vera náttúrulega kvenhatursmenn einkareksturseggir og sjálfhverfir. Ég var í fjölskylduboð í gær. Já. Og Obbi barna minnar ungir menn og þeir voru að ræða þetta og voru einmitt að lýsa þessu hvernig þeim fyndist í sínu umhverfi ungir menn
svona á þeirra aldri væru einmitt á þessari línu sem þú varst að tala væru svona svona móti konum, móti bara svona mjög íhaldsamir og hugsuðu rosalega mikið í bara peningum og svona náði að verða svona macho gæjar sko, sem ætti peninga það er búið að innræti þessari karlakynslóð það er búið að innræta frjálshyggjunni algjörlega alveg frá bara því að það var það sem þeir voru með þetta mjög áhugaverðar umræður þannig í gær hjá þessu unga fólki og hvernig þið lýstu þessu og þeir lékuðu og sko mér finnst einhvern veginn svona þú veist, við sem samfélag erum svolítið búin að vera að velta þessu einmitt fyrir okkur og á sama tíma og þessu umræði hefur verið að mjög hávær í Bandaríkjunum í tengslum við forsetakosningarnar og þessi íhaldssemi og afturhaldssemi í rauninni og svona hvernig þetta er að ná hingað heim en það sem ættum í rauninni vera að spyrja okkur er af hverju er þetta gerast og hvað getum við gert sem samfélag til þess að breyta þessu og sporna gegn þessu og hjálpa þessum ungu vildu kallmönnum að svona bara að skilja út af hvað jafnrétti gengur og hvers vegna það er mikilvægt fyrir alla. Þú vilt aðlaga þá? Nei, það getur ekki verið gott fyrir neitt að fara aftur í tíma þegar að kemur að því að þú veist kemur að jafnrétti kynjana. Það bara getur ekki verið gott fyrir neitt. Þá erum við að tala bara endurtekning og þá þarf ný kvennabylgja og allt þetta sko. Ég var einmitt að hugsa hvaða áhrif kosningarnar í Bandaríkjunum hafa hérna heima. Já. Og þær munu örugglega hafa einhver áhrif og ég svona Áttu þá við að það verði samþykki við að kjósa einhvers konar Trump? Ég hélt það fyrst. Ég hélt það bara 2 dögum eftir að Trump sigri þá hugsaði ég, nei, anskotin ásakið. Nú mun þetta berast til Íslands en svo sko að því ég er að fylgjast með mjög mikið á svona kvennasamtökum víða heim og það var eins og þessi samtök næðu vopnum sínum 2 dögum eftir sorgina og áfallið að þú veist það er einhver bylgja að gerast það er 4B-bylgjan í Suður-Kóreu og það er Dead Men Don't Rape bylgjan og það er Labour, þú veist, það er svona alls konar bylgjur í gangi á samfélagsmiðlum, það er búið að boða verkfall 21. janúar í Bandaríkjunum, kvennaverkfall og það er einhver kraftur að rísa upp og nú veit ég ekki hvort að ég sé þetta bara og ekki, þú veist, þeir sem eru ekki sama sinnis á samfélagsmiðlum, það getur verið en ég það er einhver von í brjósti mér og þessi bylgja náttúrulega ef ég er að sjá þetta samfélagsmiðlum sem er ekkert sérlega samfélagsmiðla væn manneskja þá eru ungar konur vonandi að sjá þetta líka mögulega ekki ungir kallmenn en kannski ungar konur og það er þá til einhver sinni en þú ert þú náttúrulega aðstöð til að vera eins og þú segir inn á alls konar svona en að gera kvennamiðlum, það er kannski ekkit margir sem eru þar sko. Nei, svo veit maður það ekki Nei, maður veit það ekki en Kallarnir sjá kannski Sigmund Davíð í Superman-búning eins og hann dreifi núna á TikTok Því varst að tala sko áðan ég ætla að segja með sko samfélagi, mér finnst svo áhugavert núna, maður sko já það er bara ákveð, efnahagsmáli eru aðra kosningamálið og það er alltaf að tala efnahagsmál sko sem markmið en ekki sem tæki og það finnst mér alveg ótrúlega fátækli umræða og mér finnst að eftir ýmis þessum áhefur gengið í íslensku samfélagi að það væri nú áhugavert að stjórnmálum veltiði fyrir sér hvers konar samfélag viljum við og þá og hvað hefur farið úrskeiðis mér finnst þess bara með þessi umræða sem var hag barna og unglinga og þessu ofbeldismál sem kom upp og þá ofbeldismál beitist líka athyglinni að auðvitað fátækt barna og rótleysi ýmsu og hvað er það sem er að hverju líður ungu fólki illa, hverju eigum við sko minnst Evrópumet í notkun allra lyfja, svefnlyfja, þunglyndislyfja, ADHD-lyfja, hvað er að hjá okkur? Og og svo settur ykkur starfshópur til þess að athuga hvað þið geti gert með börnin sko. Þetta hlýtur að kalla okkur að grundvalla spurningar samfélagsgerðina og hegðunina.
og mér finnst að stjórnmálamenn, þeir eru ekkert að, finnst mér, þarna minnskosti ekki þannig þeir láta þeir ljósi það sem er heyrið til þeirra, mikið að velta þessum hlutum fyrir sér, heldur alveg stökkva á vagnin efnahagsmál til hvers á að vera grundvallar spurningin, en ekki efnahagsmál sem sko, já, í sjálfu sér. En að sömulegt það umræðan og þá það þannig að það sé sjálfstæðsmarkmið okkar að ná niður verðbólgu sem við ná niður vöxtum. Þannig við þurfum ekki að hugsa meira. Það ekki hugsað að við þurfum að verja þá sem að verða fyrir mestri kjaraskerðing út á verðbólgunni eða vöxtum. Það ekki rætt það. En það samt tala það ef við náum niður verðbólgunni, náum niður að greiða niður skuldið og náum tökum á efnahagsmálum, þá getum við lækkanan 160 miljardar í vaxtakostnaða ári. En almenningur upplifir það að hann sé að borga verðbólguna niður með skertum lífskjörum. Já, sem ég meina almenningur tekur alltaf á sig afleiðingar alls konar kollsteypa í kollsteypa. Það er bara kolt yfir almenning. Já, þegar kjarasamningur upp á 3,5% í 5% verðbólgu, þá launafólk að taka á sig skelli. Það bara þannig. Það einfalt reiknisdæmi. Já. Þarf ekki að rífast neitt það, sko, í rauninni, og ýmsir segja það í. En ég held að sé líka stundum, sko, misreiknað eitthvað, sko, með af hverju fólk kýsi eitthvað. Ég held að menn séu alltaf fastir í því að menn kjósi á vegna skynsamlegra niðurstöðu, sko, minnar eigin eða annara, eða síns eigin eða annara. Ég held að það sé miklu tilfinningalegra heldur en sko það mjög tilfinningalega heldur en við viljum vera láta þetta á alltaf vera sko þú kjósir þetta af því að þessi hvernig tilfinningalega? Já, bara fólk sé að bregðast við sko ég held mér sem svo ef við tökum núna kosningar í Ameríku að þá held ég að svona finnst mér kannski að það sé ekki endilega allir voru að kjósa Trump fólk var að kjósa gegn ástandi og þá er ekkert kannski endilega að því að Trump sé lausnin heldur bara að staða hana ómenntaðs fátæksfólks í Bandaríkjunum hefur snarversnað, stórversnað það eru engin tækifæri hvorki til menntunar eða góðrar vinnu og þá náttúrulega auðvitað skammti að hlýða á frasa eins og sko það búið að flytja alla vinnun út sem alveg rétt að búið að því. Það var stóru hópar sem hafa upplifað síðustu 30 árin engar kjarabætur. Já, og allt tekið frá þeim og þá er auðvitað að búa til auðvitað. Og þetta sama gerist í Brexit í Bretlandi. Það dregnir upp óvinni sem hafa sogað allt frá þér, tekið allt frá þér og nú við bara lokum öllum og hörum bara við sjá þá verður allt gott aftur. Og þetta er auðvitað tilfinningaleg viðbrögð, þetta er ekki skynsemisrök. Og ég held að það sé oft, við höldum oft að þetta sé miklu meiri skynsem á praktík á ferðinu heldur en er raunin. Sem er kannski alveg rétt, auðvitað eiga viðbrögð við stjórnmálum að vera, og viðbrögð við samfélaginu auðvitað eiga að vera tilfinningaleg ekkert síður heldur en byggt á einhverjum svokvöldnum skynsemisrökum. Munið hvað var stutt síðan að það var að tala ég man því þegar sko ég var á þingi þá fundi þingmenn upp mjög gott orð sem var notað af botnlausri fyrirlitningu. Það var þarna að við værum alltaf með tilfinningarök. Sem að bara á ekkert heima í stjórnmálum. Tilfinningarök var sagt sko eins og við værum með sjúkdóm sem var ekki læknanlegur. Ég held reyndar að sko ég held að þetta sé fólk kjósi frekar með veskinu heldur en hugmyndafræði. Ég held að það sé það sem hafi gerst í Bandaríkjunum og það er alltaf verið að reyna að kynna einhverja hugmyndafræði. En við tilfinning sko þá ég við sko viðbrögði við því séu ekki endilega skynsemis. Já. Það sé á við. Fólk kjósi að þau bara vill ekki þetta ástand. Já, vill ekki þetta og vonum að einhver annar komið með eitthvað betra, ekki síst ef hann æpir einhverja frasa og það gefst mjög vel, en bara það sé ekki það sem er. Sjálfstæðisflokkurinn í vanda, engin stemming þar. Framsóknarflokkurinn, hann var með djarfa leiki og eitthvað svona, en það virðist ekkert vera að lyftast fengið. VG liggur bara í 3%, 4%.
náðu þessi flokkar sér á flug. Það er rosalega leiðilegt að fara í kosningabaráttu þar sem eiginlega bara vindur á móti og engin vindur í seglunum. Ég held að það sé alveg hryllilega leiðilegt að vera í þannig kosningabaráttu og ég held líka að það sé erfitt að vera í kosningabaráttu og Samfylkingunni það sem er svona hægt að síga niður. Veist að byrja kosningabaráttu og svo bara ferða dalandi, það er líka erfitt. Og svo held ég að sé hryllilegt einmitt að vera bara föst undir strikinu, undir markinu og bara haggast ekki. Mest gaman í Viðreisn núna. Ég held að sé rífandi stemning í Viðreisn. Það sést bara á fólki. Já, ég bara maður hitti Viðreisna fólk og það bara geislar eins og sólinu. Fólk hugsi erum við að toppa á snemma. Viðreisna fólk. Já, það er alltaf slæmikaflin eins og það. Ég held þetta sé rétt þegar bæði Sjálfstæðis Framsókn og VG munu sennilega fá eitthvað aðeins meira heldur þegar að mælast. Ég er ekki alveg að kaupa þessar lágu mælingar. Ég er alveg með þér í því sko. Þegar að kemur að því að krossa í þá er náttúrulega alltaf einhverju sem það er spurningin hvað eru margar kannanir framundan á þessum 3 vikum 10 eða já, örugglega 3 á viku sko Gallup prósent og markina Gallup skilaði síðast heilum mánuði að öllum október þau er bara fyrir að koma 2 svo held ég undir venjulegum kringumstæðum hefur átt að birta núna föstudaginn einhverju vegna gera það ekki, þeir eru náttúrulega að selja flokkonum niðurstöðunar. Mér skildi það í síðustu vikumælingu að þá séu Sósíaldemókratar með 7, VG með 3,8 og Píratar með 4,4. Nei, við erum ekki efna á að kaupa þetta, en mér er bara sagt þetta svona þá þeim sem eru að kaupa þetta í hinni flokkonum. Já, þú ert að segja fréttir. En þetta hefur alltaf leikið sko. Þetta er ekki byrt, þannig að maskína eftir að byrta sko 3 ár. Prósent byrtir alltaf föstutum í mókanum. Byrti fyrir ekki, ég átta mikið á þessu, selja flokkonum hvað? Greiningarnar. Já, greiningarnar, já. Þeir bara eina í viku og svo selja þeir 10 flokkar í frambóði. Þú fær kannski 250 skall sinnum 10. 2,5 milljón. Þetta er mjög fróðlegt hvernig þetta kemur til með að vinda sig áfram eða verður fróðlegt. En það sem maður spyr sig í fyrsta lagi hvað gerir kvennafylkið, hvernig verður það rásandi á milli flokka og maður treystir eiginlega á það að þær séu skynsamari heldur en kallabjánanir í fyrsta lagi. Og hvað er að vera skynsamur? Og annað sem að ég held að sé algjörlega klárt í þessum kosningum, kannski frekar heldur en í síðustu kosningum, í kjölfarið af höllusigrinum að fólk kemur til með að kjósa taktist. Það kemur til með að hugsa er þetta 2,7% VG á ég ekki bara frekar að kjósa sósíalistana sem eru þó konum með 4,5 eða og þannig verði á síðustu stundu að nýjasta kannunni á síðustu stundu þá verði einhver hreyfing svoleiðis til og menn að venstraflokkið ákveði hvort eiga að veðja á sósíalistana og sömuleiðis þeir sem að til dæmis hafa verið eru alveg neðst fara þeir bara aftur í Sjálfstæðisflokkinn sem er þá lýðræðisflokkur 1,3%. Skiljið, það eru þannig einhver prósent sem eru undir markinu samkvæmt og það er náttúrulega eftir því sem það skýrist í könnununum. En á endanum þá verður það þannig að fólk verður ekki að þrjóskast við, heldur hugsaðu það með sér, þetta er það mikilvæga kosningar að ég ætla að nota atkvæði. Já, ég vil ekki að falla niður dautt, já. Það er þetta rétt sem ég þoli ekki þetta tala dauða atkvæði. Nei. Óli Þ. Harðar segir að kjósi aldrei svona taktist í þingkosningum. Já, en hann er náttúrulega ekki sko, þó hann sé spámaður, þá er hann ekki Múhameð. Hann er á Sturluson. Það er, hann segir þetta og hann er á því líka að fólk kjósi yfir þetta eftir sko svona lífsafstöðu sinni eða pólitískri afstöðu. Já, nú er þetta svo margir flokkar á hægri til miðju sem að er svo opið á milli. Það er fleiri en einn miðjuflokkur, það eru fleiri en einn vinstriflokkar. Þannig að það sko kjósa eftir lífskoðunum, það er ekki lengur bara 4 flokkar í boði og þeir raða sér á einhvern ás. Þetta er orðið svo fljótandi og sko flokkarnir sem að voru áður lengst til hægri er ekki eins og lengst til hægri lengur. Ég minna að þú veist það er komið flokkur sem er lengra til hægri. Þannig að ég held að þetta sé hluti af því sko að þú
þú ert með einhverja sjálfsmynd sem þarna sirka á pólitíska ásnum en inn í þessu mengi sem þú getur svona staðsetti í eru 3 flokkar og þú getur alveg sagt viniðinum nei, ég ætla ekki að kjósa sjálfstæðisflokkin, ég ætla að kjósa miðflokkin og hann dæmir ekki fyrir hann er kannski ekki ánæður, en hann dæmir ekki eins mikið fyrir það eins og ef þú segist að kjósa samfylkinguna, skiljiði. Þannig að ég held að fólk hafi meira leyfi til þess að flakka hann á milli og þess vegna sé þetta orðið svona fljótandi og þess vegna líka sjálfstæðisflokkurinn komin niður í 12% vegna þess að þetta ekki lengur bara, þú veist, drekkur þetta ekki lengur með móðumjólkinni. Þess vegna leiði mig núna, ég veist sko spádóm Óla Þarðarsson vegna þess að við erum, sko eins og mér samkvæmt skoðanakönnun núna, erum við með allt annan veruleika heldur við verið frá lýðveldisstofnun. Ég meina það hefur aldrei verið spurningum að sjálfstæðisflokkurinn lang stærsti flokkur. Ég meina það verið yfir 40% flokkur og yfir 50% flokkur í Reykjavík og hann að verða bara svona miðlungsflokkur. Það er kannski ekki þetta að leggja sama mælikvarði á allar kosningar. Það getur vel verið að það væri bara kosið allt öðruvísi núna. Nei, ég meina vísindi Ólafs Harðarssonar, þau eru algjörlega bara liðin tíð og það er ekki svo veruleiki sem að hann... Já, hvort sem hann í stuttbuxum eða ekki. Í þessu tíma sem þeir að lýsa, þá mældist kannski sjálfstæðisflokkurinn með 43% skoðanakönnun, það var svona normalt. Svo gekk það tilbaka og þá var það vegna þess að það var bara safe í íslensku samfélagi sitt alltaf kjósa sjálfstæðisflokkinn. Hann naut þess í könnunum sem að gerir ekki lengur. En samt tala sjálfstæðismenn alltaf að þeir munu ná einhverju að fá ég meina það er einhvern veginn sem með þeim einhver straumur og annars. Já, þeir verður þetta að tala þannig. Ég held að bakbeinið í Sölum og Framsókn sé svona sterkar heldur en þessar tölur sína. Heldur þessar tölur sína bakbeinið í Framsókn og Sjálfstæðis fólki. Það var maður á dekkinu á Titanic sem sagði ég bara trúi ekki að þetta skip sökkvi að þessu. Þú veist, ég held ekkert að sjálfstæðisflokkur fari upp í 20% en ég myndi halda alltaf svona 1-3% hærra heldur mælingar. Ég sem gæti alveg fyrir 18 sko. Ég hef líka trúið að Framsókn svona réttið taldi úr kútnum. Framsókn þyrfti að fara upp í svona 11% til þess að Lilja og Ásmundur Einar myndu ná inn á þing. Svona miðað við svona eðlilega dreifingu og fylgi í þeim flokki. Þannig að það þarf umtalsvert að gerast til þess að þessir 3 flokkar fá ekki sko sögulega útreið. Og svo verður þetta mjög handahófskennt hverjir komast inn á þing líka. Já. Eins og við sáum hann að síðustu kosningu. Já, þegar hringekjan fór á stað. Já, þegar fundist þarna einhver atkvæði. Það finnst ykkur gaman að þessu? Sjúklega skemmtilegt. Þórhildur hristur hausinn? Nei, mér finnst ekki. Mér finnst ekki skemmtilegt. Hvað er skemmtilegt við þetta? Ég stend sjálfa mig á því að ég er að elta upp í sko sem að ég má náttúrulega ekki gera en þess að ég er að vinna en er í þessari aðstöðu ég get verið að fylgjast með þessu bara daglangt. Er það reynsa upp öll podcastin og hlustar á sjónvarslausu 50 dagar hjá Miðflokknum? Það er mjög dýrt. Það er mjög dýrt. Ég veit það. Mikil fjárfesting í tíma. En ég held að kínverska bölvunin, hún sé bara yfir okkur. Við lifum á hreyfingu miklum tímum. Já, það getur vel verið. En mér finnst þetta alveg skelfilega leiðilegt. Ég fæ bara svona... Nei, ég fæ bara þetta svona... Ég bara... Ég er dett út ef ég ætla bara að hlusta á stjórnmálaumræður í sjónvarpi eða útvarpi. Þetta er ekki bara hún södd. Nei, mér finnst þetta bara alltaf að vera sama tuggan, það er aldrei sagt neitt sem að, allt í náttúrulega rís upp og finnist eitthvað athyglisvert. Ég er bara búin að heyra þetta frá því ég bara fæddist og mér finnst þetta bara ótrúlega leið. Það er óvenju mikil fróða í ár, sko. Já, það hún eitthvað meiri heldur en... Já, ég get á ekki að segja því ég hef ekki verið að horfa á þessu. Þú ert búin að vera í útlönd? Já, ég er búin að útlönd og þar er ekki bara horfið. En það er eitt í sambandi þessar kosningar. Ég horfið miklu frekar á viðtöl við einstaklingana. Ég horfið miklu frekar á það heldur en þessi. Einhver leiti finnst manni að vera einhverja tíma sem eru raunverulega svona eftirhundstímandir. Séu bara ennþá í gangi. Finnst ykkur það ekki að það? Jú, þeir eru ennþá í gangi og það verður í 20 ár til viðbótar. Unglýðveldistímarnir eru ennþá í gangi, sko. Kannski muni sig þjóð bara ekkert komast að samkomlega það sko hvers konar
svona sáttmáli á að ríkja eftir að nýfrjálshyggju sáttmáli hrundi. Veist, ég held að sko... Kannski verður bara glundróði næstu 30 ára. Eftir hruns, ég myndur bara að segja við lifðum á bara alveg grósku frjálshygjunar. Hún heldur áfram að það er ekki samkomlega hvað að taka við. Fullum krafti. Já, þið sjáu nú bara orkuna á rafmagnið, hvernig menn eru vokandi yfir því. Já. Miðin eru farin, við náum þeim ekki aftur. Firðirnir eru að fara. Firðirnir eru að fara, það er verið að kaupa löndinu upp og stofna fyrirtæki sem að eiga að framleiða mat fyrir Evrópu væntanlega. Einn tilraun nefndis að gera Íslanda grænmetisræktun á landi fyrir heiminn sem er náttúrulega alveg stórkostlega fyndin. Og það heyri svona stóra nýfrjálshyggjusetningar eins og Bjarni var okkur að fundi daginn, ég held að hjá einhverjum atvinnuvegasamtökum, þar sem hann sagði að það yrði að ná einhverjum tökum á vinnumarkanum sem er líklega hugmyndum það að fela ríkissáttasemjara eitthvað völd til þess að bara stoppa verkfall. Það eru bara mjög gamlar hugmyndir. Sem er ennþá á lífi, sko. Stöðugt, já. Hún er búin að vera lifandi mjög langan tíma og draumurinn að geta farið í lögin frá 38 og breyta þeim. Það náttúrulega verið kjöraðstæður. En Sigga, finnst þið gaman? Já. Það er mjög gaman líka, 4-1. Já, 4-1, ok, ég bara... Mér finnst þetta algjör veisla, þó svo að sé alveg hellingsfróða í gangi, þá bara hver segi hvaða fróðu og við hvern og mér finnst þetta bara ógeðslega. Það er líka bara rosalega mikið nýju fólki sem ég laka til að fylgjast með í stjórnmálunum. Og eins og við segjum að, þú veist, hérna, fylgið er svo óútreiknanlegt að þú veist ekkert, það er svo oft sem að, þú veist, skoðanakannanir eru eiginlega bara búin að segja löngu fyrirfram hvað ríkisstjórnin erum að fara að fá. Hvað þrennar síðustu kosningar eða eitthvað hefur þetta verið þannig, tvennar kannski, þrennar næstu því. En núna bara veitum við ekkert. Og það sem er líka merkilegt, ég hef farið á 2 svona stóra fundi þar sem hafa verið sko fulltrúast allra stjórnmála, allra frambóðana og það er eitt sem maður hefur upp úr því aðalega á líkamsbeitingu og svip á fólki að frambjóðendur eru hræddir. Þeir eru ekki með safe tök. Það er engin öruggur. Nei. Það er mjög sérstakt ástand. Þú ert ekki með kókrust að kalla hana uppi eða konur sem að eru algjörlega vissum að þau fara inn. Sko Viðreisn og Samfylking hrædd að missa dampinn. Sjálfstæðisflokkurinn ekki með nóg mikið fylgi til þess að vera kókraustur. Framsókn bara pínu despo eftir brjálæðslegan sigur síðast. VG í sorgarferli og bara nær ekki vopnum sínum. Sósíalistar, svona lítill flokkur sem er kannski ekki bolmagn til þess að fara í einhverja svona brjálæðslega kosningaherferð. Píratar, skattara, innanflokks, einhverjum átökum og svona... Flýið eitthvað, nei. Já. Bara hugsjónarleysi líka. Og vantar svolítið erindi sem þeir voru með og þú veist, þannig að þeir eru bara kannski, einmitt, búin að missa erindi. Svo eru þarna 2 litlu flokkar. Miðflokkurinn og sánaði með sjálfum sig. Já. Það hefur að fylgst ástæð til. En þeir eru líka að dala í könnunum, frá því sem var. Ég skammast mér að segja bara Þeir gætu mögulega lent í vandræðum með að þeir eru ekkert með brjálæðslega sterka frambjóðendur á listunum sínum. Svona, þú veist, eini sem er kannski sá sem talar, náttúrulega bara sem er flokkurinn, er sá sem allir kannast við og þekkja. Og það eru fáir aðrir sem að geta verið sem eru stuðningur við hann. Bergþór svona aðeins að því að hann náttúrulega getur það ekki því að flokkurinn, stefnan er eiginlega það sem að Sigmundur vaknar upp með þann daginn. Og það er náttúrulega erfitt fyrir aðra að ætla að geta sér til það. Og svo er þeir með ungstirnið og það er kannski verið að leggja hans meira á hann heldur en innstæðar fyrir. Ég held að síðasta vika fyrir kosningar verður eitthvað stórkostning sko. Af því að þá er bara fólk orðið mjög desperat. Ég ætla að horfa þá. Já, ég myndi bara, ég veit ekki hvort ég tíma að fara að sofa. Já, ég auðvitað verður maður spenntar eftir því. Með hverjum ætli þið að fara í ríkisstjórn? Eða ætli þið bara að vera hérna heilaðir á hliðarlínunni og segja við tökum ekki þátt í stjórnarsamstarfi eða eru þið með plattform? Eina leiðin til þess að fá vinstristjórn er að kjósa vinstri flokk á þing og það er eini valkosturinn eða Sjálfstæðisflokkurinn.
Þannig að við viljum fara inn á þing og viljum fara inn í ríkisstjórn. Og við getum myndað ríkisstjórn með jafnaðarmönnum inn í Samfylkingunni, sósíalistum í VG, réttlætisinnum í Flokki fólksins, samvinnumönnum í Framsókn. Þetta vitum við, en af hverju eru þið ekki farin að segja það upphátt? Að þið ætlið að fara í ríkisstjórn. Ég var Hann að segja þetta í fjölmiðil. Og við höfum sagt þetta áður, þetta stundur spurt. Eina erindi mitt hingað í kvöldar að fá svarleis. Það bara lykilatriði að við varum ekki að bjóða okkur fram til þings nema að hafa möguleika á því að fara inn í ríkisstjórn og hafa áhrif á stjórn landsins. Auðvitað verður maður spennt og mér er bara lykilatriði, það verða að verða breytingar. Það verður, því að þetta verður einhvern veginn meira óþolandi ástæð þetta ofríki valda á auðmannastéttarinnar á Íslandi. Þetta er orðið of óþolandi til þess að þetta verði umborðið lengur. Þetta verða að vera lokaorðin í þessu. Þakka ykkur kærlega fyrir komuna, Drífa, Þórildur, Páll og Sigardók. Kærar þakkir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Verður fátækt kosningamál, hafa sumir spurt. Ætti fátækt að vera kosningamál? Það er Kristín Heba Gísladóttir, framkvæmdastjóri Vörðu, rannsóknarstofu vinnumarkaðarins, Vilborg Oddsdóttir, félagsráðgjafi hjá hjálparstarfi kirkjunar og Laufey Linda Ólafsdóttir, formaður PEP, samtaka fólks í fátækt, ræddu stöðuna. Gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við erum að skella okkur í svona málefna umræðu sem við erum með hérna fyrir kosningarnar til þess að eiginlega ítrekka það fyrir okkur sjálfum og fyrir stjórnvöldum og þeim sem er að bjóða sig fram að það eru ekki síst kannski kjósendur og við svona almenningur sem að þurfum eiginlega að ítrekka hvað er kosið. Þannig að við svona veltum fyrir okkur hvað eru kosningamál og það er eitt mál sem er að okkar mati mjög mikilvægt kosningamál og það er fátækt á Íslandi og eiginlega aukin fátækt á Íslandi. Og til mín eru komnar 3 góðar konur sem þekkja til þessa sviðs. Það er Laufey Linda Ólafsdóttir Peppari, en Pepp eru samtök fólks í fátækt. Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá hjálparstarfi kirkjunar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu, rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakki fyrir að stökkva borð. Takk. Og ræða þetta svona málefni sem er svolítið það er svona svolítið skugga málefni sem að kannski er ekki endilega auðvelt að afgreiða svona í pallborðsumræðu stjórnmálamanna á auðveldan hátt. Þetta er svona viðamikið og oft kannski gripið til skyndilausna. Geti ímyndað mér fyrir kosningar eða hvað segir, hvernig líst ykkur á kosningabaráttuna núna, hvað þetta málefni varðar? Hvað segir þú, Kristín? Mér finnst það reyndar alltaf talað fátækt og mér finnst það líka í forsetakosningunum, meira en ég bjóst við. Kannski er maður ekki alveg svona dómbar á það því að maður er svona kannski svolítið mikið að spá í þessu dagstaglega í vinnunni bara, en ég held að ég hef alltaf, mér langar bara einhvern veginn að trúa því að flest okkar viljum ekki að það sé svona mikil fátækt og að við búum í mjög miklu velsældar samfélagi það sem er svona ójöfnuður verður rosalega mikið óþægilegur, þú veist, þegar hann eykst, og mér finnst, fólk sem ég tala við með mismunandi stjórnmálaskoðanir
almennt vera sammála það að við viljum ekki vera með fátækt fólk og fátækt börn en það er svo hins vegar kannski gerist ekki rosalega mikið í því að leysa það sko en því, já. Hvað veist þér það, Vilborg? Sko, þetta kemur alltaf upp og eins og ég segi, umræðan fátækt hefur alltaf komið upp kringum kosningar og kringu jól. Þannig að nú erum við að sameina jól og kosningar. Þannig að það er kannski spurning hvort að við getum verið ennþá öflugra að ræða fátækt á núna. Sko, það sem nú er ég búin að vinna í þessum málaflokku yfir 20 ára, það er mjög margt breyst. Margt í batnaði, bara segja það. Til dæmis bara umræðan og viðurkenningum að það sé fátækt á Íslandi. Það var ekki þegar ég var að byrja að vinna og það er svona einn og einn hlutur svona gengið í gegn sem við kunum tala seinna ef það er það. En það sem að ég finn mesta munin á er ekki beint aukningu á þeim sem eru að leita til okkar, heldur þeir sem eru að koma að þeir eru svo miklu meiri vanda en þeir voru áður, vandi þeirra vex. Og það er alltaf hvernig á að mæta þeim er náttúrulega mjög flókið að þetta eru mismunandi einstaklinga, þetta er ekki bara eitthvað eitt. Þannig að við þurfum kannski að fara að huga því hvernig við ætlum að grípa til aðgerða sem að beina svona að einum ákveðnum hóp en ekki svona stóru mengdinni. Við höfum alltaf hallast að því að vera með svona altækalausnir en minna sértækum. Það er svona hluti af því sem þarf að huga af og kannski spyrja stjórnmálumenn hvernig þeir sjá það eitthvað fyrir sér. Við höfum beitt þessu barnabótakerfinu, húsnæðisbótakerfinu og öllu þessu til að minnka og fría skólamáltíðir og allt þetta kemur sér ágætlega en til að komast ennþá lengra þá þarf að huga svona sértækum aðgerðum. En það sem mér finnst allra verst, ef ég maður halda áfram, við þessar kosningar eru hvernig vera að ýta tveimur hópum saman sem búa við kröpp kjör. Annars vegar það til dæmis fólk á örorkubótum, einstæðir foreldrar og svo innflytjendur sem að vinna á lægstu laununum að það sé vera að kynna það að þeir sé að taka af hinum hópnum. Þeir hefðu það svo miklu betra ef þessi hópur væri bara ekki á landinu. Og þetta er það sem ég finn fyrir og við fann að finna fyrir hjá Íslendingum sem bara koma til okkar sem hafa mörg ár lifað við kröpp kjör en fann að segja það við þurfum að losna við þessi innflytjendur til að ég hafa það betra. Þetta er alveg nýtt og þetta er náttúrulega bara mannanna verk og stjórnmálana sem hafa komið þessu á dagskrá og þetta sem ég er bara svolítið fjúris yfir Það virðist ekki það virðist svo sem ekki benda neitt raunverulega vísindalegt til þess að þessi sé raunin. Það er hópur sem er að vinna ótrúlega bara lág laun og bara störf sem enginn vill vinna og maður bara er ekki alveg að sjá bara hvað tæki við ef við myndum vísa þessum hópu öllum á landi hver á að vinna vinnuna þeirra. Það bara, ég er ekki að skilja samhengið í þessar umræðu, ég verð bara að segja það. En þetta er kannski svona eins og manni finnst stundum að því beinlínis hlutirnir eru teknir úr samhengi líku við af ásettur ráði til þess að koma einhverjum pólitískum skilaboðum áleiðis eða eiga auðveldir með að réttlæta eitthvað aðgerðarleysi eða einhverja aðgerðir. Hvað finnst þér þessa umræðu svona, Laufey? Hefur þið fylgst með? Já, mér finnst reyndar svolítið magnað eins og við sáum til dæmis í forsetakosningunum. Mjög minnist að einhvern tímann þegar frambjóðendur voru að metast hver þeirra hefði búið í blokk. Þannig að þetta er svona, þú veist, það er svona aðeins þú veist, þó að það sé náttúrulega, þú veist, ennþá alveg hellingur sem þarf að berjast fyrir og allt þetta, þá er allavega finnst mér umræðan svolítið vera, hún er að mjagast áfram og ég held einmitt að það sé bara, þú veist, að því að við sem vinnum í þessum geira og höfum verið lengi, ég einmitt eins og Vilborg hef verið svona í, cirka 20 ár viðlöðun félagastarf og svoleiðis, að umræðan er svona svolítið að þokast kannski í okkar átt, þú veist, bara með það að það er meira umtal. Ég er ekki að segja að það sé einhver fullnaðarsigur unnin í því, en þetta er allavega núna komið svona svolítið í umræðun og það er alveg þú veist, eins og ég segi, þegar forsetaframbjóðendur er að metast hvert er að hafi, þú veist, búið við, hafi einhverja reynslu af fátækt eða einhverju jaðarsetningu, þá þá er svona kannski svona smá búið að þokast áfram, en bara svona svo ég horfa á eitthvað jákvætt en
þú veist, samt sem áður þá er þetta náttúrulega eins og Vilborg var að nefna með einmitt þú veist að það er svona hóparígur einhver komin inn og ég held að sé, þú veist, ekki bara innflytjendur, það eru náttúrulega hælisleitendur sem eru svolítið á botninum á tunninni þarna sko, það er svona bent á sem blóraböggla en þú veist, að því að einmitt ég hef verið í félagasamtaka geiranum það lengi og náttúrulega hef reynslu af að vera einstæð móðir til 29 ára núna að þá var ástandið okkar, eða þú veist, aðstæður okkar voru ekkert betri áður en það voru hælisleitundur og svona mikið af erlendu vinnuafli. Ég meina það þú veist, við bara lítum á þetta fólk sem samherja og við höfum verið mjög föst á því til dæmis í starfi PEPsins að það er engin aðgreining. Við erum ekki að líða það, við erum bara öll í sama bátnum við sem búum við krappari kjör og höfum reynslu af þeim. En hvað kemur þá með svona kannski samaburður eða samkeppni þegar einhverjir sem að hafa kannski þá ágætt eins og þegar þeir eru að tala kemur það oft til að fólk er svona eins og segja hver eru viðmiðunarmörk eða skilgreiningin á fátækt er hún á hreinu svona á Íslandi finnst ykkur? Hún er ekki á hreinu ég meina, þú veist, við sem störfum í geiranum náttúrulega vitum alveg munin á fátækt og blankheitum en fátækt er náttúrulega þú veist, viðvarandi en blankheit eru bara tímabundin hins vegar geta langvarandi blankheit leitt til fátæktar en sko þetta með hópa myndunum það er svo margt sem hringi bjöllu fyrir mér sko, sérstaklega hvað varðar hælisleitendur að það eru alls konar svona mýtur sem fljúa þú veist, hvað fólkið er að fá þú veist, til dæmis frá ríki og sveitafélögum sem er náttúrulega bara alveg út í kortinu og ekkert í neinu samhengi við raunveruleikan fólk, þú veist, það er verið að segja að því sé skaffað húsnæði og sé að fá einhver 100.000 mörg 100.000 krónur á mánuði, þú veist, í sem sagt framfærslu sem er náttúrulega bara alls ekki satt. Þetta fólk er bara nákvæmlega í sama bátnum og við nema bara það að þau eru ofta ekki með sama stuðningskerfi og margir Íslendingar hafa, ekki allir sem eru náttúrulega mjög einir á báti en það er raun að segja. En þetta minnir mig svo á líka bara umræðuna til dæmis eins og einstæða foreldra. Að það er búið að horfa öfundaraugum út í meðlagið okkar og barnabæturnar og þú veist að við fáum hærra, þú veist, sem er náttúrulega bara augljóst jöfnunartæki, þú veist að við þurfum náttúrulega meira til þess að lifa af bara með einar tekjur á heimili. En já. En það er kannski það sem að finna núna í þessum kosningu sem ekki er áður að þetta er nýtt. Það er verið að nýta þetta til að ná sér atkvæði og það er eitthvað sem er alveg nýtt að því að í síðustu alþingiskosningum og sveitarstjórnarkosningum voru líka sumir innflytjendur, það voru líka hælisleitendur innflytjendur en það var ekki nýtt. Við hefum haft svona virðingu einhvern veginn fyrir því og fjölmiðla líka að fara ekki út í þetta skítkast. Það er engin gríður núna. Nú er bara einhvern veginn allir á þessum bát. Og það er það sem er svo erfitt að höndla því að svo erfitt að snúa þessu við og fólk bara vill ekki hlusta rökin sko því að bara þannig það er erfitt að við þetta núna. Og finnst þér þú verða vörð það að þeir sem eru að leita til þín til dæmis að þeir bara finni fyrir þessu og líði raunverulega finni alveg ekstra vanlíðunar kannski vegna þessa viðhorf sem er svona ríkjandi? Sko, ekki hjá innflytjendum sem eru að koma til okkar. Sko, við erum einstaklega aðstofa fólk sem er með kennitölu. Sko, er það annað á vinnumarkaðan eða með atvinnuleysisbætur eða hvað sem er. En við erum að finna mun hjá Íslendingunum sem koma. Að þeir eru farin að fara í þennan sama gír og stjórnmálamenn farin að trúa þessari mýtu. Og það er það sem er svo erfitt og þá það sem að, þú veist, maður finnur spennuna sem er fann að myndast um biðstofunni og svona í kringu þetta og þetta er eitthvað nýtt sem maður hefur bara aldrei upplifað áður í öll þessi ár og þá er náttúrulega komin svo hættulegan stað þegar við erum fann að finna bara þessa spennu á milli hópa og þetta er bara mannanna verk, ekkert öðruvísi og einmitt þeir sem að græða á þessu eru þeir sem að hefja umræðina. Og þarna er náttúrulega líka sko svona sem þeir sem eru að kjósa
er að pæla í hvort þeir að kjósa breytingar og hvernig þeir að kjósa þá kannski afvegaleiðist umræðan það mikið að menn átti sig ekki einu sinni á því að vera að kjósa einhverja sem að vilja bót, þá allar raunverulega bót, heldur kannski kjósa óvart þá þeir halda þetta sér bótin. Já, þetta er náttúrulega að vera taka umræðuna frá því hvernig við ætlum að leysa þennan vanda sem er fátækt, sem er svona mjög flókið umræðu efni og mjög flókið að leysa. Það er ekki bara gert með, þú veist eins og ég sé oft, það er ekki bara gert með einni hækkun, þó það muni skipta mjög miklu máli fyrir mjög marga, þú veist að fá 50 krónur meira mánuði, en þegar fólk er búið fátækt í fjölda ára, þá er svo margt annars sem fylgir með og hvernig ætlum við að vinna með það. Þetta er flókið og það þarf bara góðan tíma og góða þolinmæði og sértækan stuðning til að leysa þennan vanda. Það er bara ekki gerð með einhver einum spellu hingari, sko. Nei. Og ég held að sé bara mikilvægt að horfa á, sko, þegar það verður að tala innflytjendur, að horfa á sko einhverja heildamynd þar, að því að sko atvinnuþátttaka innflytjenda er gríðarlega há á Íslandi og ef maður sko til dæmis atvinnuþátttöku innfæddra kvenna og innflytjenda kvenna, að þá er talsvert hærra hlutfall innflytjenda kvenna til dæmis í fullu starfi samanborið við innfæddar konur og ég meina við stöndum bara gríðarlega vel hvað varðar atvinnuþáttökuna. Við sjáum líka bara innflytjendur í rauninni halda uppi heilu starfsgreinunum. Ræstingar til að mynda eru borðnar upp á innflytjendum. Það kom nú fram í skýrslu sem þið gáðu út að það var nú ekki mjög falleg mynd af stöðu ræstingafólks. Akkurat, en sko þessi umræða, mér finnst svona vanta samhengið í það að hver á að sjá að ræsta, hver á að vinna í ferðaþjónustunni, síðan auðvitað líka hátt hlutfall innflytjenda bara í fræðslustarfsemi, í skólum, frístund, þess áttar, líka í heilbrigðiskerfinu. Þannig að við erum bara komið vinnumarkað sem hefur þörf á vinnandi hendum innflytjenda og innfæddra. Þannig að það verður að taka það inn í reikningin og síðan auðvitað var í skýrslu OECD sem kom út núna fyrir vetur, þá kom fram að kostnaðar eða útgjöld heilbrigðiskerfisins eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Það kom líka fram í svari fjármálaráðherra við fyrirspurn þingmanns að svona tilfærslur í kerfinu eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Þannig að en á sama tíma erum við með hóp sem stendur vera við fjárhagslega heldur en innfæddir, við erfiðara með hann öndum saman og í meira mæli við efnislega skort og staða innflytjenda á húsnæðismarkaði er gjör ólík stöðu innfæddra. Það sem eru mun meira mæli á einum almenna leigumarkaði er að flytja bara mun oftar heldur en innfæddir sem og það verður líka taka skoða það að hæsta hlutfall innflytjenda er fólk með börn og það eitthvað að vera í húsnæðisöryggi er bara mikið óöryggi fyrir fólk að búa við. Þannig að mér finnst svolítið hefur þótt skorta mjög í þessu umræðu einhver lýsing á raunverulegu gildi innflytjenda í okkur samfélagi og stöðu þeirra. Nú rættum við saman einmitt í fyrra manni, þá var útkomin þessi skýrsla sem þið létu gera eða gerðu stöðu ræstingafólks og það var svolítið sláandi manni það sem hún sagðir að það er ekki bara þetta sem sagt fjárhagslega staða og húsnæðisstaða heldur líka félagslega staða að það var meira og minna voru þessir starfshópar eða einstaklingar voru einangraðir eða frá öðru starfsfólki á vinnustöðum oft ef það var einhvers konar útvistun í gangi var það ekki. Já, það sem við vitum er bara að kannski sú starfsgrein sem hefur hvað mest verið útvistað í, þá er það ræstingar og yfirleitt svona fyrsta sem gripið til meðal annars af hinu opinbera þegar það á að spara hjá stofnunum að útvista ræstingum sem þýðir að þú vinnur eitthvað staðar alla kannski vinnudaginn
en þetta ekki raunverulega vinnufélagaðínu sem þú ert sko, þó þið vinnir hlið við hlið og það bara margt sem að ég held að sé gott fyrir okkur að muna og velta fyrir okkur mismunandi aðstæður fólks af því að við erum líka til að nýbúin að vera að skoða stöðu láglaunakvenna það var svona og þá sáum við til dæmis að klínist þunglindi og kvíði og streita er herri meðal kvenna á lægri launum og svo sáum við líka að konur á lægri launum voru meira mæli með áhyggjur af heimilinu sínu og börnunum sínu þegar það voru í vinnunni heldur en konur á hærri launum og það var mjög góð kona sem benti mig til dæmis að þú kannski að vinna á leikskóla og fara ekki að hafa síma en hjá þér meðan þú ert í vinnunni og þú kannski með veikan úling heima eða eitthvað og allt kannski sem að við mörg tökum bara svo gefna við getum hatt síman okkar, við getum skotið sem bara til læknis alls konar svona hlutir eru ekki lífsskilyrði margra og það hefur áhrif á hvernig okkur líður og hvernig við náum að púsla þessu lífi saman Og hvaða þætti, þetta eins og þú segir og þið alltaf lýsa, þetta eru svona nokkrir samhangandi þættir eða áhrifavaldar og svona fátækt fer yfir mörg svið en menn lýsa því oft sem einmitt svona einhverjum vítarhring að það sé einmitt erfitt að komast út úr aftur og þar sé einmitt tilfinningar eins og skömm þannig að bjargarleysið einhvern veginn ágerist frekar en hitt ef þið ættu að nefna ef þið ættu svona spyrja til dæmis stjórnmálafólk fyrstu spurninga bara hvernig þetta rjúfa svona vítarhring þið með einhver svoleiðis eða það hluti af einhverjum skyndilausn eða hvernig þetta rjúfa þennan vítarhring fátæktar Sko náttúrulega í dag myndi ég segja nummer 1, 2 og 3 húsnæðismál bara sem fyrstu lausn bara bráðbera húsnæði einhvers staðar og ódýrt bara, það hjálpar öllum, það bara húsnæðismarkaðan er að fara með fólk bara fara með fólk og svo náttúrulega hækka laun en svo svo margt annað bara sko það sem ég hef séð í gegnum mitt starf og ég ætla að sjá að við erum að sjá mikið af konum sem með sko óuppgerðar krísur eða svona áföll í æsku, það getur verið sko kynferðisleg misnotkun líkamlegt ofbeldi, andlegt ofbeldi bæði kannski að foreldri maka og þetta svona, hefur aldrei verið boðið upp á það að vinna úr þessum áföllum þannig að þú lendir endilega svo þinn eigin þröskuldum þú kannski ætlar að hefja nám eða hefja eitthvað vinnu og svo kemur eitthvað áfall að þú hefur ekki það sem þarf til að mæta áfalla því þú hefur ekki fengið vinna með þetta stóra áfall inni í þér þetta tómarúm, þetta erfiða og þetta myndi ég segja að einkennir svolítið stóran hóp af konum sem að koma til okkar alls ekki öllum bara, ég vil segja það, en svolítið stóran hóp því nú ég búin að tala við hittum sko þúsundir kvenna og við höfum verið að fara með svona þessi námskeið til að svona 2 ára styrkinganámskeið við erum að staða með 5. hópi núna einmitt út af þessu og þannig það þarf að fara svo langt tilbaka við þurfum að breyta svo miklu hjá okkur til að bara koma í veg fyrir fátækt og félagslega einangrun og einmannaleika sem kemur sem fylgifiskur þarna sem hræðilegur fylgifiskur og það þarf að gera svo margt, þetta bara heilt blæfengum að úrræðin sem við þurfum að fara að breyta í okkar samfélagi vera manniskilegri hvort við annað, þegar vænt hvort annað, hætta þessum hraða og átökum og fá einhvern veginn, við þurfum bara að fara tilbaka og vera bara manneskilegt samfélag, þetta svona hluti af hvað maður segir bara ómanniskjölu samfélag sem við erum búin að fara inn í síðustu 10 árin bara og ágerast með hverju ári og þannig að þetta flókið en nummer 1, 2 og 3 myndi ég segja í dag húsnæði bara byrja þar það það allra bara brýnasta í dag En þú myndir einmitt vera með það húsnæði og það sálfræði aðstoð eða andleg aðstoð, það þetta eru nokkri svona margir þættir og framfærslæðin, eða launin, hvaðan sem þeir koma. Þetta eru margir þættir og náttúrulega... En kannski ekki svo margir, það ekki eitthvað 100. Þetta væri samt hægt að þú getur búið til svona eitt lykil með nokkur. Já, þetta bara byrja strax í ókeypis sálfræði aðstoð, ókeypis geðlækni, þegar verður fyrir áföllum, og allt þetta
sem að þú hefur ekki verið að fá, menn að sumar þessar konur er búin að byrja sem áföll í bara 10 ára og þú veist bara, en hafa hvergi haft tækifæri til þess að vinna sér gegnum þessar hluti og svo hefur þetta áhrif sem þú segir þessi hringur, þessi vítarhringur á börnið þín og allt saman, þannig að maður þarf einhvern veginn að hvar ætlum við að rjúfa þennan vítarhring og hvar ætlum við að bara að segja, nú hingum við ekki lengra og það er bara komið að því og við vitum allar sem sittum hér og allir að þetta er náttúrulega pólitísk ákvörðun nummer 1, 2 og 3 og það er bara að hefja, standa og byrja. Það er einmitt að því að þú segir að þetta er flókið vandamál og við vitum það líka að þetta að því að það nær til margra þátta og vefur upp á sig sko. Vefur upp á sig. Og verður það náttúrulega dýrara fyrir samfélög að kljást við, en á hinn bóginn má segja sko það má ekki verða afsökun fyrir stjórnvöld til aðgerðarleysis að segja sko að þetta er svo flókið vandamál og við getum nú ekkert gert að vera með eitthvað einstaka átak eða minna, að því að það er nú samt búið að sýna fram á leiðir sem hægt er að vinda ofan af þessum vanda með nokkrum svona samhangandi aðgerðum. Hafið þið rannsakað þetta, Kristín Heba? Nei, við höfum ekki verið að skoða áhrif einstakra aðgerða sérstaklega, en það eru samt svona við erum kannski svona aðeins að bíða eftir að sjá, en við sáum samt til dæmis þegar við lögðum fyrir könnun, við leggjum alltaf fyrir árlega eina stóra könnun og við sáum til dæmis á milli ársins 2023 og 2024 að þá svona lækkaði örlítið byrði húsnæðiskostnaðar með leigjenda. Ég er ekki að segja að það sé gott, byrði húsnæðiskostnaðar hjá leigjendum er mjög háar og fjárhagstaða leigjenda í meira mæli verri en mun meira mæli verri en þeirra sem er eigin húsnæði. En þar sáum við hann var ekki að byrði húsnæðiskostnaður var ekki aukast eins og við höfum séð fram að því og á því tímabili kom inn hann að aukalega húsnæðisstuðningur sem við erum að vona að hafa áhrif. Við erum líka að skoða hvort að foreldrar hafa ekki efna á greiða fyrir skólamáltíð fyrir börnin sín, þannig að það verður mjög gleðilegt að það dettur út það í næstu fyrirlögn og og svo hefur við aðeins verið að hafa áhyggjur af bara svona stöðu barnafólks sem að versnaði frá 2023 til 2024 eða svona vísbendingar að þar væri svona aðeins verið staða og síðan voru hækka barnabætur núna í síðustu kjarasamningum, þannig að við erum að vona það slá á móti því sko. Þannig að þetta er allt svona, en kannski okkar áhersla hjá Vörðu hefur verið frá því að þessu batteri var komið á fót var að safna gögnum og greina þau með það markmiði að sjá þá hópa sem verst standa til þess að hægt væri að bregðast í stöðu þessara hópa. Og við sjáum alltaf bara mjög skýra mynd og svo hefur reyndar við gerum við þetta rannsóknir bara á launafólki innan ASI og BCB en svo hefur líka rannsakað stöðu fatlaðs fólks og myndin sem blasir við okkur er bara mjög skýr að það er fólk sem er á örorkulífeyri og endurhæfingarlífeyri og örorkustyrk sem að stendur allra verst þeirra hópa sem við höfum skoðað í okkar samfélagi og það er algjörlega óboðleg staða. Hún er rauninni, og hún er í boði stjórnvalda algjörlega það er ekki hægt að neita því held ég og síðan eru það einhleypir foreldrar og svo innflytjendur og svo leigjendur. Þannig í mínum huga er þetta verkefni er ekki eitthvað óyfirstíganlegt. Þetta er, ég held að með því að einblína á þessa svona 4 hópa, ég veit ekki hvort það sé eitthvað sem ég er að gleyma. Það er eitthvað kannski, við höfum ekkert skoðað fólk sem er komið á eldri eða komið á lífeyri, já. En það eru líka þar einhver hópur. En þetta eru þeir hópar sem við höfum séð að eru hópar sem eru búið í þessum hópum eru fólk sem býr í fátækt og þannig að með myndin svo skýr þannig að það væri þá bara að nálgast þetta verkefni sem er eiginlega búið að lista upp bara í mínum hugur það náttúrulega hjálpar gríðarlega mikið til að hlýtur að vera það hlýtur að vera hægt að svona hjálpa stjórnvöldum að takast á við vandan en svo er alltaf þessi spurningum blessaðar skýrslurnar og þegar hvort að vilja náttúrulega hvort að er eitthvað tekið marka og slíkum rannsóknum og annað, það lítur að vera svolítið. En svo erum við auðvitað líka með vinnandi fólk sem að býr við fátækt
bara, það það. En það náttúrulega miklu minni hópur, en það líka til. Það náttúrulega kannski lýsi svolítið, sko, að því ég kemur hérna áður fyrir málefnum fatlaðra, var að vinna þar lengi og þessi vannmáttu kerfisins sé ég alltaf lýsi sig því að við erum alltaf yfir í skýrslugerðum fyrir að ekki var einn úrræði fyrir börnin, fyrir foreldrar sem voru bara í örvendingu, þá var alltaf búið upp á nýja greiningu og svo röðuðust greiningarnar bara í hillunar af því að það var ekki til úrræði, þá var þetta friða þeir smá stund. Þannig að við erum alltaf að búa til ykkur skýrslur allt mögulegt, við vitum ástandið, við þurfum bara að fara að bætti bergmára að fara að vinna, taka og við vitum það að við tökum bara eitt skref í einu, eitt bita og það eins og þú segir, það er aðeins að skila sér eins og þetta með fría skólamáltíðar, frí skólagögn, tannlækninga barna. Við höfum smásam að vera að stíga svona lítil skref sem skipta gífurlega miklu máli þegar maður horfir tilbaka og við þurfum bara að halda áfram að taka hinn skrefin líka. Láta peningana fylgja með sálfræðiaðstoðinni sem kom aldrei frá ríkisstjórninni og bara, við eigum fullt af flottum tillögum. Við þurfum bara að fylgja þeim eftir og það sé komin út í lífið. En við þurfum bara að hætta þessum yfirlegu greiningum og fara Ég vil taka upp samt eða hanskar sko fyrir skýrslutnar eða svona ekki bara því að Kristín Nei, ég það nú, er það ekki samt aðalatrið, ekki mitt gott að fá vandaðar rannsóknir þar sem hlutinir eru settir í samhengi þannig að það sé kannski ekki hægt að afgreiða málin svo einfaldlega og en ef ég hugsa nú setjum mig í þín spor að þú ert að segja að skýrslu, það er alltaf annarkvort eða skýrslutan eru gerðar og það verður einhvers konar afsökun fyrir því að gera bara skýrsluna en gera ekkert annað svo líður 5 ár og þá aftur fara út í mjög frína og skýrslugerðir og það sem á að vera að gera og málið sett í nefnd og svo kemur ný ríkisstjórn og þetta fyrir skúffuna og ný greining og allt þetta sko en auðvitað, við skal samt ekki gleyma því að það eru það skiptir málið sem núna í síðustu kjarasamningun þessi hækkun frá HMS fyrir þá sem voru að fá eingöngu húsnæðisbætur frá þeim það skipta máli og leiðin þá eins og frí skólamáltíð. Þetta skiptir máli, skulum ekki taka það frá neinum, en við þurfum bara að halda áfram þessu skrifum að því það er hægt að taka þau og þau eru að virka og þau eru að skila sér. En þau eru ekki tekin, það er bara málið. Reyndar í síðustu kjarasamningum var sérstaklega gerir sérstakki samningarunni fyrir fólk sem starfir í ræstingum til að bregðast við þessari slæmu stöðu sem blasti við þar. Þannig að það var skref til að reyna eftir ykkar skýrslu þá og baráttu svo auðvitað í kjölfarið auðvitað, þetta vinnum allt saman, það er eins og maður hugsa með þegar fólk er að tala um greiningar eða svona sérfræðingar að segja sko við hefum svolítið, Íslendingar svolítið svona duglega að láta greina allt sko eins og greina börn til dæmis og jafnvel þá finna þá lausn að gefa þeim lyf eða eitthvað svoleiðis en aldrei að taka til heildar líðanar eða svona ástandsins einhvern veginn í heild eða svoleiðis. En hvað segir þú Laufey um börnin sérstaklega? Því náttúrulega í PEP hafið svona einbeitingu svolítið er það ekki að líðan barna? Það eru náttúrulega flestar af okkar fólki eru náttúrulega konur með börn og undantækningarlaust eiginlega einstæða maður þannig að mér langar að taka undir með Vilborgu skýrslurnar nú höfum við líka báðar seti í nokkrum svona nefndum og hjá alls konar ráðunetum og stofnunum sko og tekið þátt í að einmitt vinna í svona skýrslugerð en og þú veist þær eru gagnlegar og mér finnst einmitt skýrslur vörðu að undanförnu hafa verið sérstaklega gagnlegar finnst mér en það þarf líka aðgerðir og þetta er svolítið svona dygðaskreitinga dæmi sko að stjórnvöld oft segja já það við erum að vinna þessa skýrslu en svo, þú veist það er aldrei neitt gert þú veist tek undir með þér Vilborg með það sko að það vantar stórlega á aðgerðirnar og þú veist ef við nefnum börn og ég meina til þess að hjálpa börnum og það er náttúrulega að styðja foreldra það er náttúrulega bara augljóst og ég sá einmitt könnun í morgun sem var að kanna hvað almenningur vill leggja áherslu á í þessum kosningum og þar voru einmitt þessi 3 mál sem við erum búin að vera að tala um það eru efnahagsmálin efst svo voru held í heilbrigðismál og húsnæðismál númer 3 og þú veist þarna bara dekkum við allan okkar brýnasta vanda og ég held einmitt líka með þú veist að það eru húsnæðismál og það eru húsnæðismál ég meina þú veist ég tala frá mínu persónulega sjónarhorni ég meina ég bjó erlendis og flutti til Íslands lok árs 99
og ég meina það var, þú veist, árið 2000 þegar ég var að reyna að finna mig leiguíbúð, það var ekkit auðveldra þá en það er núna. Það sem að svona hefur breyst að kannski það bara hefur færst jafnvel meiri harka í hérna það að, þú veist, það er orðið svona svolítið ómögulegra að finna núna og náttúrulega verðin eru komin upp fyrir bara, þú veist, ef ég hefði séð þetta fyrir þá hérna veit ég hvar ég væri, en hérna það er oft gott að við höfum ekki þessa framsýn, en hérna, þú veist, það sem að sko var léttir fyrir mig var að fá félagslegt húsnæði. Og það var eftir 3 ára biðlista sem ég fannst nú alveg nógu langur hérna biðtími og ég meina hraktist með sko hérna börnin mín, ég meina dóttir mín er búin að prófa hún prófaði held í 4 eða 5, ég held 5 eða 6 hérna mismunandi grunnskóla og þetta er náttúrulega ekki til að bjóða barni upp á, þú veist, að festa hvergi rætur og hérna, þú veist, þannig að þú veist, húsnæðismálin eru náttúrulega bara, þú veist, brýnasta máli og það skiptir máli líka hvernig húsnæði við erum að berjast fyrir og ég myndi allan daginn mæla með að auka hérna félagslegt húsnæði sem er bara, þú veist, sveitafélögum bjóða upp á og ég meina þetta er náttúrulega í lögum sveitafélög að þau eiga að hérna sjá fólki fyrir húsnæði sem getur ekki hérna séð fyrir sér, þannig að, þú veist, og við erum með eitt lægsta prósentu af hérna félagslegu húsnæði allavega í Evrópu. Það er allavega mjög lágt, það er 5% í Reykjavík og Reykjavík er með hæsta prósentið á landinu. Þú veist, þetta er náttúrulega bara algjörlega fáránlegt og það er alltaf mörg hundruð manns á biðlista. Þannig að þarna er náttúrulega bara frekar auðvelt að byrja þarna svona að rjúfa þennan vítahring bara með þessu. Veist, og það er líka bara sko stigmað sem er, þú veist, í umræðunni félagslegt húsnæði. Félagslegt húsnæði það á í raun og veru bara að vera hluti af mannréttindum. Þetta er ekki, þú veist, ég meina félagslegt húsnæði er ekkert slæmt, þú þarft ekki að vera mjög illa steddur til þess að þurfa félagslegt húsnæði. En þá komum við aftur að þessu, þú segir stigma og það er svona þessi sem að fólk nefnir oft og þið nefndu hérna einhvern tíman í góðu spjalli fannst mér og þar var einstæð móðir sem kom sem hafði eiginlega fengið svolítið mikla bót eftir að hafa leitað til ykkar í PEP einmitt svona til þess að stilla einhvers konar afstöðu, sína eigin afstöðu til hlutana eða bara í gegnum samræðuna sko, að fengi viðurkenningu á hérna, að komast út úr þessari skömm sem hún fann fyrir sko og líka geta þá talað þetta í hópi sem skilur þig. Já, í hópi svona sem, eins og hún nefndi hérna dæmið að þurfa, að þá var allt í einhver sem skildi þetta að geta kannski ekki að ákveða að spyrja barnin sitt hvort að vildi nokkuð fara í þetta barnaamæli af því að þá er svona ég las til síðs að gefa peninga eða gefa einhverja gjafir og það voru ekki til peningar og þá frekar að spyrja barnin hvort það vildi ekki að bara hafa kósí kvöld heima og eyða peningur þá frekar í pizzu af því að þá þið þurftu hvort sem er að borða einhverja svona kostir sko sem að hljóma bara taka náttúrulega mjög mikið pláss í höfðinu og hlýtur að vera líka ákveðin vítahringur þegar menn eru komnir út í svona skömm. Held einmitt að þarna komum við líka inn á það sem Vilborgar að nefna áðan hérna geðheilbrigðismálin að þetta er fólk með mikla áfallasögu sem hefur þurft að upplifa mikla höfnun og það er oft mikið valdaleysi líka sem að hérna þau hafa upplifað og líf þeirra einhvern veginn bara markast af þessu eilífa valdaleysi að vera einhvern veginn alltaf undir í hérna undirmáls og börnin alltaf upplifa sig líka, já, þetta er ekki beint gott fyrir sjálfstraustið að vera alltaf einhvern veginn, þú veist, vera alltaf þiggjandi líka vera þiggjandinn í fjölskyldunni, vera þiggjandinn á kerfinu, þú veist, þetta hlutverk er mjög lýjandi og ekki beint til þess að þetta er ekki mjög upplífgandi við skulum ekki bara vera alveg klára því að það voru náttúrulega, sko, þetta var mjög pólitísk ákvörðun til þess að leggja niður verkamannakerfi, við vitum hvernig það var. Þátt verið mikla baráttu Jóhanna Sigurðardóttir á sínu tíma, þá var það samt fellt niður og það var náttúrulega, þú veist, við höfum einhvern veginn ekki náð tilbaka, þú veist, það var kerfi sem dekkaði mjög stóran hóp og svo reyndar sko frá stéttarfélaginu og kom inn en það gengur bara svo hægt. Ég maður hvað ég var rosalega bjartsýn þegar það byrjaði að segja já, loksins eitthvað að gerast en á sama tíma náttúrulega
eftir það þá bara fjölgaði ferðamönnum svo gífurlega og erlendu starfsfólki sem þetta kom að vinna í ferðamanni innanum og tók allan markaðin sem var á lausu. Þannig að þetta bara, þetta er alltaf svona pólitískar ákvarðanir sem við þurfum bara að vera djörf að benda okkar stjórnmálum núna á að það þarf að þora, það þarf að þora að gera til þess að í Danmörku í Kaupmannahöfn á dýrum lóðum að byggja bráðabera húsnæði og bjóða ungu fólki og efnaminni að búa þar meðan þangað til að húsnæði fer þá í framkvæmdir og annars slíkt. Við þurfum bara að þora að hugsa út fyrir ramman og í nýju lausnum. Hitt er ekkert að virka. Og líka auðvitað þetta með umræðan eins og þið voru að tala þegar að beinlínis stjórnvöld íta undir það samkeppni milli þeirra hópa sem eru lægstir og eins þessi orðræða kannski að sem stjórnvöld kannski láta hafa eða sumir forráðamenn segja að þjóðin hafi nú aldrei haft það jafn gott og það sé svo glæsilegt ástand á Íslandi og svona maður hugsar börn sem heyra svona og fólk náttúrulega líka, foreldrar en kannski ekki síður börn sem kannski hafa greina ekki alveg á milli og hugsa með sér nú þá þetta bara okkar mistök einhvern veginn, þá við eitthvað svona einstakt dæmi og félags og þessi orðræð öll samfélagskerfin okkar sem hafa svona svolítið brotna niður. Þessar yfirlýsingar heita gaslýsingar. Já. Bara bíða eftir að við eigum svo ríkt svo flýtt samfélag að það nógu margir brauðmóla niður sko. Við erum búin að bíða ansi lengi sko. En þá þetta líka að vera þiggjendur sko, að líta, þá þetta að taka af fólkinu þetta einhvern veginn sjálfsvirðinguna að fólk sé líka þáttækendur og gefi af sér sko, fólk kannski fötur í vinnu sé samt í félagslegu húsnæði og sé þar með einhvern veginn það þetta hugarfar mann finnst svona það eitthvað svona nýríkt hugarfar á Íslandi sem ég finnst svolítið erfitt og hafa svolítið ágert það svona mín tilfinning og þeirra sem koma oft að segja það hefur eitthvað svona klopningurinn á milli líka eins og tveggja þjóða á Íslandi hefur aukist. Hvað finnst ykkur þetta? Eða þeir sem líka og þessi stétt þar sem að fátæksfólk sé orðin stærri eða hópur. Þetta eru tvær rosalega stóra spurningar fyrir geði. Sko, samkvæmt könnunum sem við erum að leggja fyrir launafólk að þá ekki að hækka hlutfall þeirra sem búa við fátækt milli 23 og 24. En ég meina, það of hátt og það auðvitað ólíðandi að vinnandi fólk búið fátækt og slæma fjárhagsstöðu og svo þetta alltaf hvernig að mæla fátækt þú veist, og hvað fátækt og ég held stundum kannski þetta mann í hug að þegar okkur talið trúum að allir hafi það rosalega gott hér að þá ítir það í rauninni sko, það ítir það undir einhvern veginn ég meina það ógeðslega mikið neysluhyggja og allt það en síðan sko fátæktin annað og með stundum svona verið að reyna að klína því á fólk sem býr við fátækt að það sé bara ekki nóg ráðdeildasamt og það tengist einhvern veginn mælingunum og hvernig á að mæla fátækt og en ég hef sko mitt sjónarmið að fólk bara best til þess falli að meta það sjálft sko en ég held bara í öllu falli að það sé það bara orðið svo mikla breytingar á stuttum tíma varandi svo margt og það auðvitað mjög típist að benda á samfélagsmiðla og þú veist en þá fáum við upplýsingar öðruvís og það ótrúlega mikil neysluhyggja þar sem sýnir mjög glæsta mynd á lífi fólks sem ekki held ég almennur lífstíl og það það tósar okkur dálítið í sundur held ég þannig ég held að sko en að sama tíma séu þetta líka bara í okkar gögnum að ég menn flest launafólk hefur það gott flest bara í okkar samfélagi hafa það bara ágætt og í góðu húsnæði og í vinnu og geta farið í sumarfrí og geta lifa bara svona geta farið gert fleiri en bara vinna og vera heima hjá sér og lifað sko, sem ég held að hljóta að vera einhvern veginn
markmiðið en það dregur ekki úr því að við erum með hóp sem stendur mjög höllum fæti og held ég að flestum óásættanlegt að það sé bara þannig hérna ár eftir ár og áratug eftir áratug einhverja svona kannski breytingar hvernig hópunum, ef við erum komið nýjan hóp inn í umflytjendur en já, þannig að umræðan dálítið svona ég held að þetta sé smá eins og þetta að stilla upp mismunandi hópum það að tella ykkur trúum að allir hafa rosalega gott ekki jákvæmt, það er ekki raunverulega myndin af hverju tölum við þannig það verður eitthvað norm, en ég er að vísa einhverju skýrslu sem ég síðan man ekkert hvað skýrslu það er nú ekki gott, en það var einhver að kannski ekki skilgreining á fátækt að fjöldi þeirra sem að kljást við fjárhagslega erfiðleika og félagslega af þeim sökum hafi aukist einhvern veginn. Þessi telja sig ekki að hafa efni á þessum hlutum sem segja það hefur eitthvað ekki sko. Já, ég meina augljóslega hafa þessar efnaðs aðstæður áhrif á fólk. Hérna, við finnum það bara öllu fyrir myndi búðukaupum með matinn og margar fjölskyldur að draga saman seglin og spara og suma fjölskyldur geta það. En ég hef mestar áhyggjur af hópnum sem að bjó við fátækt áður og núna með hærri húsnæðiskostnað, hærri matarkostnað og bara hlutfall hópsins sem með á lægstu tekjunum sem að hlutfallið sem að þessi hópur ver í nauðþurftir miklu hærra heldur en hjá öðrum hópum. Þannig að svona sveiflur í efnahagslífinu koma verst niður á þessum hópi og ég hef mestar áhyggjur af þessum hópi hvað þetta varðar, en ég veit og maður hefur auðvitað áhyggjur af að þarna eftir að bæta stöð inn í hópin, en ég hef ekki séð tölur það að þess sé að aukast. Það er líka okkar tölur sýnir það líka, það er ekki að aukast sko, og ég man síðustu jól þá var svona í kringu landið hjá þeim sem voru þá með jólaaðstoð, það var ekki að aukast á, en eftir að móti er að þyngja sko, þeir sem er að leita eftir aðstoð er að leita oftar og svona og eru bara að leita oftar og þú veist vantar meira, þeir sko vantar við til dæmis sem hjálparstarf í kirkjuna, við lifum á fjármagni sem okkur er gefið eða við sækjum styrki og ég meina svo fyrir síðustu jól þá gátum við ekki hækkað inneignarkortin sem við gáðum fólki út af verðbólgunni, við ætlum að reyna að gera það í ár af því að við fáum líka minna fjármagn heldur við fengum áður fyrir, við finnum líka fyrir því að við þriðji geirinn er að fá minni fjármagn og við getum aldrei aðstofa meira heldur en með það fjármagni sem við fáum gefins eða við sækjum í styrki til, en það sem að mér þykir allra erfiðast í kringum þetta er eins og Laufey segja áðan, þetta með sko langa áfallasögu hjá mjög mörgum sem ekkert hefur verið gert með og þetta vonleysi sem að kemur yfir hjá svo mörgum að þú tilheyrir ekki þessu samfélagi sem þú lifir í og leiðu hættir að tilheyra að þú hættir að vera hluti að því samfélagi gera gagn ef þú gerir ekki gagn að þitt framlag skiptir ekki máli þá er alveg hræðilega erfitt að taka þátt í því lífi sem við erum alltaf að lifa og það er þessi hópur sem eru að aukast og það er það sem að ég sé breytinguna vera, menna þú veist, til hvers segir fólk meira, þú veist, bara ég meina, til hvers að láta sig dreyma, til hvers að, þú veist, ég skipti ekki máli, það hlustar enginn á mig, ég hef ekkert fram að færa, ég hef ekkert að gefa og það er þetta sem er að aukast og er mjög hættulegt fyrir hvaða samfélag sem er ef að þessi hópur vex þá bara eigum við eftir að lenda í mjög miklum ágöngum og verður mjög erfiðara fyrir okkur að losa okkur út úr fátæktinni og félagslega einangurinn og einmannleikon sem því fylgir eða við þurfum ekki að vakna til lífsins með þetta og þetta er það allra erfiðasta sem ég hef verið að sjá og mér finnst þetta verið að vaksa mikið bara hjá mjög mörgum. Þannig að þarna er náttúrulega ekki nóg einmitt að gefa bara fyrir jólin að gefa ölmusuna eða gefa styrkin, þannig þarf að gefa hlutverk og gefa tækifæri og gefa hlutdeild í þessu samfélagi. Við viljum það öll, bara það vilja allir. Meina, við erum með hópa ungu fólki, ungu mönnum, við erum fyrir gamlu fólki sem að vantar þetta hlutverk og bara mjög margir sem þú er búin að vera í þessar stöðu lengi, þið finnst þú ekki að hafa að gefa. Þú veist, fólk er bara að gefa stupp, bara svona hugsun, hún er svo erfið
og við þurfum að hafa samfélag sem að, þú veist, að við búum til samfélag, hvernig sem við ætlum að gera það, að nýta þriðjan geira meira eða hafa svona alls konar prósentu vinnur eða bara hvað sem við gerum, bara að þú veist, ef þú eru áhuga frímerkjasöfnun, þú getur fundið eitthvað stað þar sem þú getur farið í frímerkjasöfnun eða þú veist, kólsöng eða unnið 5 tíma á viku eða við þurfum að fara að breyta okkar samfélagi mjög mikið til að mæta þessum hóp áður við lendum í bara mjög erfum og miklum ógöngum. Já, ég held einmitt að sko upplifun margra af kerfinu svolítið að það alltaf verið að slá á puttana þér og sko aðstöðin sem verið að reiða fram kannski ekki endilega í takt við þarfirnar þínar. Mér finnst til dæmis að verið mjög illa staðið að sko því að styrkja fólk til náms og það einmitt þetta með sko við erum náttúrulega með lánasjóðin sem hvað heitir hann aftur núna Menntasjóður námsmanna, já, einmitt sem áður fyrir LÍN og svo einmitt sko ef þú ert í lánshæfu námi þá verður að sækja þangað annars dettur á milli kerfa og færð ekki styrk, þú veist að því sveitafélagið má ekki styðja þig, þú veist það er alls konar eitthvað svona og það einmitt þetta með sko nám að það er svo margt fleira sem felst í námi heldur en bara endilega það sem þú ert að læra. Þú veist, það er félagskapurinn, það eru alls konar sko þú veist, hugurinn á þér víkkar við að fara í nám og bara þetta, þessi samskipti við aðra nemendur, við kennara og fleira að þú veist, þetta eitthvað sem að kannski, þú veist, þú opnar kannski á nýjar leiðir sem þú getur farið í lífinu. Og öðlast sjálfstraust kannski til að standa fyrir máli sínu eða láta rödd sína heyrast. Akkurat, og þetta sem að Vilborg var að tala með að finna sér svolítið farveg, finna sér hlutverk í samfélaginu og ég held að þetta sé líka annað með kerfið að það þú veist, efnahagslegt öryggi rosalega mikil ávísun á ofbeldi. Efnahagslegt öryggi? Að þeir sem eru óöryggi, já. Eða sem sagt efnahagur og berskjaldinu þín gagnvart ofbeldi samhangandi að því verð sem stendur efnahagslega því útsettar ertu að verða fyrir ofbeldi bæði af höndum kerfisins og bara samfélagsins í heild þannig að ég held bara þú veist, við höfum enga hagsmuni af því að hafa fólk í fátækt, enga þetta býr bara til samfélagsleg vandamál sem svo auðvelt að koma í veg fyrir og ég held að sé með þetta, þetta ekkert endilega bara með að dæla meiri peningum heldur þetta líka bara að búa til pláss fyrir fólk og hvort sem það með einmitt svona grasrótarstarfi og leyfa fólki að bara opna einhverjar dyr fyrir fólk til að koma innum. Ég held að það sé, þetta er talað svona lágþröskulda úrræði, ég meina þá við held ég bara allstaðar í samfélaginu að það verður að vera einhver staður sem þú getur komið inn á og svona svolítið fundið farveg. Þannig að já, það er svo margt sem væri svo miklu einfaldra að gera heldur en ég held að stjórnvöld oft einhvern veginn sko mikla þetta fyrir svo, þú veist, ég veit ekki hvort þessi skortur á vilja eða hvort þetta sé bara vanþekking. En það er ekki skortur á fólki sem til í að veita leiðsögn eins og sér við þetta borð. Nei, þannig að allt já. Og það alveg talandi skýrslu, það nú ekki svona búið að kanna það að það erfiðar fyrir börn, eða sem sagt vandamál vindur upp á sig sem sagt fer á milli kynslóða það ekki? Jú. Þannig að það aðeins erfiðara fyrir börn sem alast upp í fátækt að brjótast út úr, eða hvernig svo svona lógík? Já, það bara, ég meina við sjáum það í rauninni bara í nýjustu PISA-gögnunum, það sem að sést að börn sem sagt með verri félagsefnaðslega stöðu, þeim gengur ver á þessum PISA-prófum til dæmis, svona eitt dæmi og það bara segir sér sjálft að börnum svona sköpuð mjög mismunandi aðstæður eftir efnahagsstöðu foreldrana og það mun birtast og birtist okkur bara mjög víð og það endur líka svona áhugaverð rannsóknir varandi
annara kynslaðar innflytjendur, þú veist að fyrstu kynslaðar innflytjendur til dæmis yfirleitt með mjög góða líkamlega heilsu, þú veist í landinu sem við koma til, en svo annara kynslaðar innflytjendur standa átt mjög höllum fæti varandi líkamlega og andlega heilsu og þannig að þetta allt bara já, ég heldur bara sem þú segir, það miklu einfaldara í rauninni að leysa þetta heldur en að hafa þetta svona sko og bara fyrir framtíðina og bara velferð fólks og samfélagsins. Sko, auðvitað við alveg að horfa á sko örugglega þriðju og núna líka fjórðu kynslóð barna, þú veist, einstaklingar sem eru bara fastir í þessari fátækra gildru og hvað sem bæði efnaðis og líka allt í kringu það og það alveg þú veist sem við erum að sjá og við erum bæði að tala skólagöngu, styttri lífslíkur þú veist, það allt þarna inni þetta er ekki bara krónur og aura, þetta er bara, þú veist, þetta tekur yfir öll lífsgæði einstaklingar og þessar fjölskyldna þannig að það sem við erum alveg að horfa á og vitum að við og það vita allir það. Þannig að við þurfum ekki bara sem þjóð og sem þegnar að vera duglega að hugsa huga þeim sem eiga bátt eða svoleiðis svo náttúrulega oft svolítið fyrir jólir, fólk náttúrulega mjög margir yndislegir að útbúa einhverjar fallegar gjafir og svoleiðis en við þurfum kannski líka að á sama tíma að hugsa svolítið það núna, eins og þú segir, nú kosningar og jól, að reyna átt okkur á því hvort við getum ekki reynt að kjósa einhverjar svona alvöru breytingar á skora þennan vandahólm og kannski skora á stjórnmálafólk með að taka þetta, ráðast í bara alvöru aðgerðir, ekki? Kom tími til. Já, heldur betur. Ég var að setja þetta þar með á dag þegar þið eru búin að setja þetta alveg rækilega á dagskrá og búin að vera allir því í mörg ár en takk fyrir að gefast ekki upp og takk fyrir komin á spjallið Laufey Líndal Ólafsdóttir í samtökunum PEP, samtök fólks í fátækt Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakkir fyrir að koma og tala fátækt og hvernig við getum kannski gert fátækt og það að komast úr fátækt að kosningar efni þessara kosninga og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir. Ég heiti Oddný Eir og það var Pétur Fjellsteð sem kom þessu spjalli til ykkar. Kæra þakkir. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. En við gerðum fleira en að fjalla bara pólitísk álitaefni samtímans. Soffía Sigurðardóttir kom og sagði okkur frá Geirfinnsmálinu í tilefni á nýrri bók bróður hennar, Sigurðar Björgvins. Var rannsóknin þvæla byggð á sandi? Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það komin bók sem heitir Leitin að Geirfinni eftir Sigurð Björgvin Sigurðarsson. Hann ekki hér, heldur systir hans, Soffía Sigurðardóttir, sem ekki síður sérfróð þetta mál, heldur bróðinn. Jú. Ég veit ekki viðtal við hér. Já. Við erum búin að grafa í þessu máli alveg í nokkur ár. Já. Og þetta afrakstur ykkar rannsókna, mætti maður segja. Já. Þá hans skráður fyrir bókinni. En þá þekkir þú þetta allt saman. Jú. Og á baku þessa bók eitthvað svona, hvað ég að segja, það svona kenning. Já, hún verður raunverulega til, sko, kenning hvað gerðist verður til, en ekki það að það sé farið að stað með kenninguna fyrst. Já.
Nei, ég ekki að segja að rannsóknir hafi byrjað með kenningu en þið eru að skoða þetta og því verður til svona hugmyndum hvað raunverulega gerðist og það liggur til grundvallar skrifanum í bókinni. Og mikið gagnaöflun á bak við það og líka greining á þeim gögnum sem að fyrir voru sem eru mjög mikil. Þannig að það er á hverri blaðsíðu vísun í heimildir. Og þetta nú búin að taka langan tíma en fór svona á skrið fyrir ári síðan og þá sáum við svona að hverju stemdi og þurftum að leita að bæði því sem byggir undir það sem þá mynd sem við vorum að sjá og því sem að grefur undan þeirri mynd sem við vorum að sjá. Því það ekki minna mikilvægt. Alveg eins og í bara sakamála rannsókn áttu ekki bara að leita því sem að vísar á sekt, heldur líka hinu sem að vísar á sakleysi. Og það fórstu svolítið fyrir í þessu máli. Já. En fyrir þá sem að margir þekkja til Geirfinnsmálsins og margir þekkja kannski til þess svona úr hálfgerðum fjarska og kannski átta sig á svona hvað það snerist. Nú verður að segja mér aðeins, hvað var það sem að gerðist? Það eðlilegt að fólk hafa munið hann ekki allir því að núna 19. nóvember eru 50 ár síðan Geirfinnur hvarf. Svo það afskaplega fáur undir 60 sem að þekkja eitthvað til þessa máls og margir þar eldri sem að þekkja bara glefsur og glefsur úr þessu. Og það það sem að við erum vörfið þegar við fórum að spyrja fólk eitt og annað, þá fara að koma það ábyrninga, já, var nú kannan nú og vel þetta með smykkmálið og hitt og þetta sem að kom aldrei þessu við. Geirfinnur Einarsson var 32 ára gamall, giftur og 2 barna faðir og bjó í Keflavík og hann vann á þungavinnuvélum. Og á þessum, hann var búinn að vinna mikið upp á virkjanasvæðunum, bæði við Búrfellsvirkjun og Sigöldu og þá eru menn náttúrulega fjarverandi langdvölum og koma heim, þessi að vinna 2 vikur og koma heim aðra hverju helgi. Nema þeim unnu fríhelgina líka. Og hann var þarna komið til byggða, þetta var komið langt fram í nóvember og ekki mikil jarðvegsvinna út af snjóalögum og fjöllum. Svo hann vann þarna hjá verktakafyrirtæki Ellert Skúlasonar sem hann ennþá til þó að Ellert sé látin og vann við að í grjótnámu við að moka stórgrýti upp á vörubíla sem að styrtuðu því í nýjan hafnagarð eða sjóvarnagarð fyrir Sandgerðishöfn. Og svo einn góða veðurdag þá mætti Geirfinnur ekki í vinnuna á miðvikudagsmorgni þegar vinnufélagar hans sem að vann með honum í þessum grjótmæstur kemur og ætlar að þeir ætlu að vera samferða og grípur í tómt. Og konan segir að hann hefði bara ekki komið heim síðan hann fór út kvöldið áður. Það sé að þriðjudags kvöldið 19. nóvember 1974. Og henni verður greinilega talsveit brugðið yfir þessu hvað hafi orðið við mannin því að hann var ekki óreglumaður og ekkert sem átti að gefa tilefni til þess að hann færi bara hverfa og það hefst svona eftirgreinslan strax á miðvikudaginn. Þetta þess að fjölskylda og vínu sem að greinslast fyrir hvað var það eiginlega mannin. Formleg lögreglurannsókn hefst á 5. þegar Ellert kemur á lögreglustöð og tilkynir mannin horfinn. En raunverulega hafði löglegra afskipti af málinu líka á miðvikudag. Og þegar við förum að opinbera sagan sem að lögreglan segir að Geirfinnur var einn heima kvöldið þegar vinnufélagi hans kom og ætlaði að fá hann með sér í bíó en Geirfinnur var ekki til að vera í bíó og þeir sátu og spjölluðu eitthvað saman og síðan fær hann með þessum vinnufélagi sínum niður í bæ og fer í hafnabúðina sem var náttúrulega niður við Keflavíkurhöfn
og kaupir þar sigarettupakka og skiptist á nokkrum orðum við afgreiðslukonuna sem að þekkti hann og stundum spjallað eitthvað svona kurteisi hjálp, skilurðu. Og þarna var líka 16 ára stúlka sem að vissi hver hann var og hann kaupið sin sigarettupakka og gekk út. Og lögreglan segir hann kom heim til sín, það var hringt í hann og þá fór hann út og fór á bílnum, en konan hans hafði verið á bílnum fyrir daginn og kvöldið. Þannig að hún heyrði hringinguna og samtal hans við einhvern. Já, og lögreglan fer að velta fyrir sér náttúrulega, eðlilega, hvað þarna hafi gerst og þeir fá að vita það hjá afgreiðslukonunni í hafnarbúðinni að það hafi Geirfinnur spurði ekki eftir neinum, það spurði enginn eftir honum en það kom ókunnur maður inn stuttur rétt eftir að Geirfinnur fór og hann fekk að hringja og þá einhvern veginn tengdi ákvað lögreglan það að þessi maður hlyti að vera sá sem að hringdi í Geirfinn og líka vegna þess að vinnufélagins hafi sagt að Geirfinnur hafi sagt að hann geti ekki farið í bíó af því að hann ætlaði að hitta eitthvað sem var búin að mæla sér mót við hann við hafnarbúðina klokkan 10 kvöldið og þá er nýju sýningin ekki búin í bíó og þetta er svona grunn sagan það sem að gerðist síðan þegar lögreglan fer að skoða málið þá fara þeir að flækja það nú talsvert út í móa þeir spurja eðlilega konarnas hvað hefur gerst hér næstu dag og undan hefur einhver heimsóttan, einhver hringt í hann eitthvað komið upp á eitthvað og svo hún fyrir að segja frá því hvað hann svona gerst næstu og undan hann að moka grúti og á sunnudagskvöldinu 17. þá hefðu hann og vinnufélagar hans tveir skroppið í klúbbin í Reykjavík og það þóttu lögreglunni eitthvað afskaplega áhugavert vegna þess að þar gæti eitthvað hafa gerst. Þeir fóru í bíó í Reykjavík áður en fóru í klúbbin en það voru ekki gerðni neinar leirhausar af þeim sem þeir geti mögulega að hitta í bíó en þetta með klúbbin vakti athygli og það má svolítið segja að það hafi kannski verið ákveðna tilvíljanir sem að ollu því að það var farið að tengja hvarf Geirfinns við klúbbin eða Smíraspegl og það er þannig að á föstudögnum undan satt 4 dögum áður en Geirfinnur hverfur þá rak spírabrúsa á land á Vatnsleysuströnd nánar tiltekið Kálfaströnd og resturinn lætur lögregluna vita og það er sendið 2 lögreglum að sækja þessa brúsa og það var hérna uppi fótur og fytt hjá ákveðnu manni þar sem var innanbúð hjá lögreglunni Kristján Pétursson heitinn kallaði Kitty P og var deildarstjóri tollgæslu og Keflavíkurflugvelli og hann var alveg tollari út í gegn það var ekki til verri glæpur en smygl og hann fyrir strax að finnst þetta náttúrulega svona svolítið bara gróft að það er búið að rekur bara smiklbrúsa upp í svo gott sem kálgarðin hjá honum og þyrfti nú að finna þessa ósvífnu þrjóta og hann fyrir strax að tala þessa smiklara sem að sé að henda smikli út við einhver flótholt og fara svo lítlum bátum og sækja þannig að tollarnir gripi í tómt þegar skipin kom í höfn og þetta var alveg rétt, þetta var eitthvað gert það voru 2 ástæður fyrir því að það hætti annars verður lögreglan búin að koma að því og vaktaði litlu bátana og hins vegar því að það voru fleiri búin að koma að því og fóru á vitleysum bát út og stálu smiklunum nú þegar við förum að þegar sérstaklega lögreglan fari að vita að Geirfinn hafi farið í klúbbin þá vaknar eitthvað tengin já helvítis klúbbmenn þeir standa fyrir þessu smikli þeir að selja þetta í klúbbnum og ekki því svo Geirfinns sem að tengir að með klúbbin nema hann fór bara á klúbbin eins og margir gerðu þetta var skemmtistaður á 3 3 hæðum já
og það voru nokkur Keflvíkingar í klúbnum þetta kvöld sem kom í ljós. 600-700 manns held ég. Já, það voru þetta var stærsti skemmtistæðurinn. Það sem núna Kabin hótel í Borgartúni. Jú. Ef fólk fyrir yngra fólk. Já. Sko, hefðir Geirfinnur farið á ball í fest í Grindavík, hafði þetta kannski aldrei farið svona. Ef spýrabrúsarnir ekki rekið þarna upp rétt áður og Kitty P og Haukur Guðmundsson rannsóknarlögreglumaður verið önnu kapni við að leita að spýrabófum, að þetta kannski ekki farið svona, en svona fór þetta. Og við Þannig hvar Geirfinns bara datt og varð hluti af annari rannsókn sem þessi menn stóðu fyrir. Já. Og þegar við förum að skoða þetta mál ofan í kjölum og við segjum það að það er búið að velta við hverjum steini og það eru ormar undir hverjum steini. Þetta er bara hreinlega ein iðandi malargryfja. Og í stuttu máli... Alveg frá byrjun að það var rannsóknin á þessu máli og síðan náttúrulega ákærur og náttúrulega gæsluvarðöldin og það var allt byggt á sandi. Alveg. Þegar við förum og skoðum þetta mál betur, þá erum við svona komið með þá niðurstöðu að þegar Geirfinnur gekk út úr hafnabúðinni með sígarettupakka í vasanum og gekk úr sjónmáli, þá hvarf með honum sannleikurinn hvarf hans. Allt sem að haldi hefur verið fram hvarf hans eftir það er einfallega rangt. Og engin raunverulega rannsaka hvað varð hann eða af hverju hann hvarf? Nei, sko, það sem að við ákvæmum að gera í upphafi er það að við erum að leita að manninum sem hvarf. Hvað varð þennan mann? Og hver var Geirfinnur? Því hann er ekki sá sem að búinn var til í rannsókninni sem að... Nei, Geirfinnur var bara heiðarlegur verkamaður sem hafði unnið heiðarlega fyrir öllu sem hann átti. Kom þarna 17 ára piltur og er bara að vinna fyrir sér. Fer svo setna að vera með stelpum, var nokkuð ung þá, en það þóttu nú ekki svo eins mikið tiltölumál á þeim tíma eins og núna. Og hún verður sem sagt bassavandi og 15 ára gömul þá axlar hún hlutverk móður og húsmóður og hann tvítugur tekur hlutverk heimilisföður og fyrirvinnu og þau ræktu það bæði og hann satt með bæði mikilli vinnu og með sinni sérþekkingu sem verkamaður í þessum vélavinnu, þá er hann svona tiltölulega góðum launum, þau skorti ekkert og en þau þurftu náttúrulega að gæta ráðvindni í sínum fjármálum og það er ekkert sem bendir til annars en að þau hafi gert það og aflað allra sinna tekna á heiðarlegan hátt. Nú, það er ekki að vinna upp á vinna fjarri heimil í marga daga og koma kannski svona aðra fjórðu hverja helgi til byggða er náttúrulega ekkit akkúrat að hann að vera að sækja smygl. Hann átti ekki bát, hann var ekki með réttindi á bát og aðgangan einum bát og ekki til rannsókn sem bendir þess að hann hefur nokkuð tíman verið í smygli? Nei. Nokkuð tíman silt sko ég held að það næsta sem hann hafi komist því að brjóta eitthvað lögum spýra hafi verið að kaupa áfengi sem hann var ekki silt frá TVFR og hversu margir gerðu það ekki 1974? Háir og lágir. En áður en við förum kannski í rannsóknina leikur þér ekki í forvitni að vita hvað varðum Geirfinn? Af hvernig hvarf? Ef það sem að rannsóknin beindist að... Það er það sem að rannsóknin beindist að. Já, hún varpar ekki ljósi á það af hverju hvarf Geirfinnur? Hún dreif frá því. Nú, ok, af hverju hvarf Geirfinnur? Það á eftir að skrifa síðasta kaflan í þessari bók. En við teljum okkur vita með töluveri vissu eftir alla þessa vinnu
hvað gerðist. En það ekki það sem að ég segi þér í þetta sinn. Og það ekki í bókinni? Nei, kannski bætist það við, en við erum að loka málunni aðeins í kringum það. Sko, við einbyttum að Keflavíkur rannsókninni vegna þess að Keflavík hvarf Geirfinnur og allt Guðmundar og Geirfinnsmáli svo kallaða sem að varði í Reykjavík kom Geirfinni aldrei við. Hann varð auka persóna í sínu eigin mannskvarfi. Mannorð hans var svert með því að bendla hann við ykkur óhæfuverk sem hann eða bara svona mismunandi alvarleg afbrot sem hann hafði ekki með að gera. Og þannig að við skoðum fyrst og fremst Keflavíkur rannsóknina og síðan náttúrulega förum við og lesum til alla Reykjavíkur rannsóknina til þess að því að þar fórum enn þegar maður voru komnir með svo kallu klúbmenn, það var nú bara 2 úr klúbnum, þessa 4 menninga, konir algjör og ógöngur með það, setja með þá í gæsluvarðhaldi og hafa ekkert á þá. Þá fara menn að skoða hver ósköpun gerðust eiginlega í Keflavík. Og þá bætast við ýmsar upplýsingar sem að ekki komi fram í Keflavíkur-rannsókninni. Og svo tökum við líka að það búið að skanna og finna ýmist á tímarit.is eða inn á landsbókasafni, þjóðskjalasafni, þess að öll blöð frá þessum tíma til þess að skoða allar fréttir, samtímafréttir og síðan höldum við áfram og það eru viðtöl og upprifjanir og tímaritsgreinar og endurminningar, 2 bækur hjá Kitta P, ein frá Hauki Guðmundsinni og síðan hafa verið gerðar ákveðnar rannsóknir síðar, svo kallu Leirfinnsrannsókn 1 og 2, þar voru að kröfu Magnúsar Leopoldssonar eins að þessum fjórmenningum og hann var þá framkvæmdastjóri klúbbsins. Og hann segir að Leirfinnur sem var stytta sem var gerð að sögn eftir vitnisburði konunnar í Hafnarbúðum hafi raunverulega verið gerð til þess að líka sér. Já. Og við teljum svo vera með vissu vegna þess að þegar við erum að skoða þetta mál þá förum við og skoðum hvaða myndir voru til að Magnúsi Leopoldsinni á þessum tíma. Magnús Leopoldsson var ekkert frægur maður. Hann var bara ungu maður sem var framkvæmdastjóri í þessu veitingahúsi og var aldrei frontur fyrir eitt eða neitt svona út af við í samfélaginu. Þannig að það eru fáar myndir til af honum en samt sem áður þá eru við til einstaka myndir af honum. Og við skoðum þær myndir og berum saman við Leirfinn og þá kannski fyrir þá sem er ókunnið það var að skýra Leirfinn. Ég nefndi þennan mann sem kom inn í Hafnarbúðuna rétt eftir að Geirfinnur fór út og fekk að hringja og lögregla grunnaði að hann hefði hringt í Geirfinn og til þess að var hægt að auglýsa eftir þessu manni. Fyrst var bara sagt maður sem kom í Hafnarbúðuna og fekk að hringja 10:30 beðin að hafa samband við lögreglu og þetta áréttar nokkrum sinnum. Svo á 3. degi réttir viku eftir að Geirfinnur hvarf þá fær sjónvarpið að koma fyrst til Keflavíkur þannig fyrir daginn og taka mynd af ákveðnu Leirhöfus styttu og þeir fóru fyrst að skoða hvort notuðu 3 aðferðir að búa til myndin af manninum. Eitt var að afgreiðslukonan og úlingstelpan voru sendað til Reykjavíkur til þess að reyna að búa til mynd sem þannig að þú tekur svona borða og raðar saman enni og nefi og augum og hári og allir mögulegu og það kom ekkert út úr því annað þær komið með svona einn augnborða tilbaka sem að það töldu svona líkast þessu manni, annað ekki. Svo voru 2 teiknara fengið til þess að reyna að rissa upp svona eftir þeim lýsingu sem þær hefur gert af þessu manni, annar Magnús Gíslason, svona þess að áhuga teiknari og hins vegar Ríkey sem að
var myndlistakona. Og gerði svo styttuna. Já, og svo hérna stingur hún upp á því hvort það sé ekki betra að gera mótana bara í leir, því að fólk er betra með að átta sig á því sem það hefur í þrývit heldur en bara ljósmynd. Svo að það er gert. En svo er þriðja myndin, svona rissmyndin af þessu, hún er andlitsmynd sem er búin til með þessu þetta kerfið með borðanum að kalla photofit. Og þá er fullgerð höfuðmynd í þessu photofit kerfi. Með ekki bara augborða heldur öllu saman. Og við sjáum að á þeirri mynd er þessi photofit mynd er mjög lík einni ljósmynd sem var til af Magnúsi Leópoldsinni. Bara mjög lík honum. Annað það að toppurinn var ekki greittur eins á myndunum. Það var vegna þess að photofit kerfið átti ekki þennan topp nema í aðra áttina. Og svona kannanir sem hefur verið gerðar á því sko út í Bretlandi eitthvað staðar sem er svona meira verið að nota svona lagað, sýndi það að ef þú tókst til dæmis, við tókum bara einhverja þekkta leikara, tvo þekkta leikara og Paul McCartney og byggu til photofit myndaðum, snéru toppnum öfugt og fólk fattaði það ekki. Að það væri öfugt, þekktu mannin, fólk sem að var þekkt. Já. En þetta er sem sagt myndin sem er þarna og síðan er það að leirfinnur er gerður raunverulega fyrst og fremst eftir þessari photofit mynd. Ekki frásögn afgreiðslukonunnar og stúlkunnar. Afgreiðslukonan og myndlistakonan töluðu aldrei saman. Það var Ríkey, hún er Ingimundardóttir. Já. Þær töluðu aldrei saman. Og þannig erum við komin að þeirri niðurstöðu að leirhausinn sem að náttúrulega þegar hann er sýndur í sjónvarpi fólk hafi ekki séð annað eins hafi ekki séð svona teiknimyndir af Wanted, Dead or Alive nema í einhverjum amerískum bíómyndum og svo hafði ekki séð haus á silfurfatti bara síðan hann var í sunnudagaskólanum og sá hérna myndið af höfuði Jóhannesar skýrara Þannig að þetta vakti auðvitað gríðarlega mikla athygli og svo var náttúrulega viðkomandi strax uppnefndur leirfinnur. Og það er þessi leirfinnur. Og hann er búinn til og við höfum ákveðna vísbendingar það bara með því að skoða það sem þarna hvernig þessi hérna photofit mynd var til er að hérna hann er búinn til að lögreglum. Hann var ekki búinn til í hérna rafmyndagerðinni sem þær fór í til Reykjavík. Hann er búinn til annar staðar og hann var búinn til þess að líkjast Magnúsi Leópoldsinni. Já, hann er búinn til eftir ljósmynda Magnúsi og hann er notað sem aðal fyrirmyndin að leir hausnum síðan. En þarna er strax Kitty P. og ykkur farðir að reyna að íta rannsókn og gerfinni inn í eitthvað sem er klubbmál. Getur þú sagt mér hvaða mál er það sem þeir voru að rannsaka og hvað töldu þeir að væri á seiði í klubbnum og okkur höfðu þeir svona mikinn áhuga á klubbnum? Það er alveg svolítið flókin bakgrunnur að því Þannig er að Kitty P. hann hafði hérna nokkrum árum áður var að vinna þarna hjá lögreglunni og síðan tollgæslunni upp á Keflavíkurflugvelli og hann fer á eitthvað kurs út í Bandaríkjónum og þar er honum greint frá því að það sé nú ekki alveg eðlilegt hvað það renni mikil olía inn í olíutanka hersins upp á Keflavíkurflugvelli sem að þeir ná nú ekki að tappa af tönkunni af miklu eins og þeir sé látum borga fyrir að hafi rent ofan í þá. Og þeir segja að það liggi hreinlega leiðsla frá Keflavíkurtöngunum niður á Íslandstangana. Því að með borga skatt og gjöld, tolla og gjöld af olíunni sem er dælt inn á tankana úr flutningaskipunum og síðan selja þeir það og þá þegar þeir eru að selja það þá eru þeir með í bókhaldinu hvað tóku við inn mikið af olíu og svo seldu við. Þannig að
En upp á Keflavíkurflugvelli, það var bandarískt svæði og var ekki íslenski tollar á því og gjöld. Þetta var bara þeirra mál. Og þannig að þegar það hellt upp á Ameríkutankana, þá og síðan lá leysla, eða ég leysla, í alveg, þetta var svona, yfir Íslandstankana og þar með fer svo stór eitthvað hluta því sem að rennur í Íslandstankana ekki í gegnum tollakerfi heldur smikla frá og herinn náttúrulega snuðaður það herinn borgar fyrir það sem fór Hver áttu svo kallað Íslandstanka? Hverju var það? Þarna áttu svona tanka bæði Esso og Shell. Þarna gildi náttúrulega helmingaskipta flokkarnir með þetta. En það Esso tankarnir sem að Kitty afhjúpar og þá sögðu náttúrulega að þeir eru að þar með hefðu menn hlaupið til og skrúa fyrir grannanað Shell-töngunum. En í framhalda þessi kom í ljós að þarna áttu sér stað miklu meira en þetta. Það voru erlendi bankareikningar sem að var borgað inn á, þannig að fullt af viðskiptum fóru inn á reikninga, erlenda reikninga, og voru notaðir þar náttúrulega bæði í rekstur félagsins og líka í svona að menn hæfi það nú sæmilega gott sem stýrði þessu félagi. Og viðurlögu þessi voru þeir að eitt svona hvað maður segja harðasettu millistjóðandi frá hjá Esso fékk á baukinn hjá dómstólum, en forstjórinn var sendur til Alþjóðabankans til þess að eins og oft gert við menn sem gerir eitthvað af sér að þeir eru hækkaðir í tign og fluttur út. Hækkaðir í tigna svona á öðrum vettvangi. En þarna Kitty að skoða sem var tekið fram svona flóknum. En þetta mál var tekið af Kristjáni Pétursinni og hann var alveg öskuvreiður líka yfir því hver útkomun úr þessu varð og sannfærið það að þaðan í frá að Framsóknarflokkurinn væri ein andskotans mafía. Svo þetta með klúbbin var nú bara það að Framsóknarflokkurinn átti Glaumbæ, húsi sem að gemtistann Glaumbæ var í, sem að leigði það að Framsókn, og Glaumbar brann og fólki fann sér annan sama stað. Og fyrir brunabætur var byggt nýtt hús í Borgartúni eða eins og þá Laugateigi, Laugateigur 2 held ég að þetta heitir, eða Lækjarteigur, hvort það var, skiptir ekki máli. Og rekstraraðilar Glaumbæjar tóku það á rekstur áfram. Og svo var náttúrulega alltaf í stjórnmálaflokkum að það var svona eitthvað svona bakherbergisráð sem að sjá fjármál og tengslanett og svona ýmislegt. Og Kitty P. vildi meina það að þarna væru nú Framsóknar glæparöndin búin að hreiðra sig og sömuleiðis að þeir stunduðu það að kaupa áfengi með ólöglegum hætti og selja það í þessu stóra veitingahúsi sínu. Til þess að afla fjár, til þess að nota við að íta undir að þeir fengi það sem er vildu eins og stundu gerist í svona bakherbyggjum. Það er borið fé á fólk. Og svo 1972 þá stóð Kitty P. fyrir atlugu að klúbnum. Hann boðaði til fundar þar sem hann fæði lögreglustjóra, skattstjóra, skattrannsóknarstjóra, tollstjóra og eitthvað fleiri með sér á fund og útlisti fyrir þeim að hver glæpaverk klúbsins séu og það þurfa að gera rassíu á klúbnum, fara þannig inn og taka bókhaldið þeirra og loka þessari spillingarsjópu. Og það var gert nema það að klúbmenn að þau sögðu að lögreglustjórinn Reykjavík hefði ekki leyfi til að svipta þá vínveitingalífi því þeir hefði ekki brotið vínveitingalög. Og kæra þetta uppátæki hans til dómsmálaráðuneytisins og Ólafur Jóhannesson formaður Framsóknarflokksins var þá dómsmálaráðherra. Hann var líka, hafði verið prófessor í stjórnsýslurétti og höfundur flestra kennslubóka í íslenskri stjórnsýslu, svo að hann sendir sinn mann með bréf til lögreglustjóra og skýra það fyrir honum að þetta
möguleg skattalag eða bókalsbrot séu ekki partur af því sem að vínveitingar leifis skilurðum og geti skapa skaðabóta ábyrði ef þetta er ekki dreigið tilbaka og það var dreigið tilbaka og Kitty P og Go alveg spóluðu og upplifa enn frekar að þessu að glíma við mjög valdamikla mafíu. Já, það var bara þess að segja, þarna kemur mikil heift en sko Kitty P hann svona sem að sko sér að þeim að fyrir að rannsaka og skoða ferilnans og lesa það líka sem að skrifa hann sjálfan sem allt þetta er það að hann var eiginlega haldinn talsverið þráhyggju sko það eru svona menn ykkurir sem að eru hvað er þetta Valdimort eða eitthvað sko, þeir eru bara rót alls íls og hann sat fólk sem hann grunnaði græsku. Hann vissi að þú varst sek, svo þetta bara eftir að finna út úr þessu, hvað þú ert sek. Já, og það hvort hann vissi að þú varst sekur eða bara var viss að þú væri sekur, að það var engin greinamunur á því. En hann var í svona heilugu stríði meðal hans við þessa mafíu. Já. En nú þekkjum við það að það er margt í kringum stjórnmálaflokkana og þú nefndir nú bara samkomulag að raunverulega vera að stela á kannanum sem að þessi viðskipti upp á Keflavíkurflugvelli voru annars vegar svona formleg viðskipti en svo var horft í gegnum fingur sér við að menn voru að svindla. Já, og þetta svo sem var víða, menn byggðu blokk fyrir kannana og rukkuðu stjarnfræðilegar upp að þér. Já, meina sko... Og það þótti bara eðlilegt að við fengjum þessa peninga inn í okkar flokka til þess að reka og en það var þetta kallað herrmangið, sko. Þetta var gríðarlega göful mjólkur kýr, sko. Gerspill. Já. En það kom Geirfinn ekkert við. Nei, ég veit það. Hann hafði ekkert með það að gera og við snúum okkar aftur að Geirfinni sem segir, sko, þetta er svona eiginlega hvarf hans ósvikið dregið inn í þessa þráhyggju. Þetta mál bara allt frá upphafi til enda kom honum aldrei við. Og svo fer þessi, þegar við förum að skoða Keflavíkurrannsóknina, þá bara fyrir maður að segja bara hvað er í gangi hérna? Hvers slags vinnubrögð eru þetta? Og þegar þú skoðar þegar þú ert að bæði svona ég hver rannsókn og bara sem að ég er sjálf í björgunarsveit og mitt sérsvið þar er leita týndu fólki og það hefur nú flest svolítið styttra síðan að týndist eða reyndar allt er að það skiptir ekki bara máli að rekja spór heldur líka að taka eftir því þegar það eru ekki spór þar sem að segja þér að hann fór ekki þar. Ef það er ekki spór í mjúkri mjöll sem að fjall áður en maðurinn hvarf, þá gekk hann ekki þar yfir. Skilur? Alveg sama hvað þú vilt að hann hafi gert það. Já, og þetta þarf maður að hafa í huga líka. Svo er annað, ég hef nú svona aðeins fengist við fréttamennsku og eitt af því sem er mjög mikilvægt þegar þú ert að tala við fólk og eins líka þegar þú ert bara að hlusta á eitthvað sem fólk er að segja og útskýra að þegar þú kemur svona nokkuð línulega frásögn og svo kemur svona lykkja, svo heldur hún áfram og svo kannski aftur lykkja ykkur. Þá þarf þetta að spyrja þig hverju er hann að krækja framhjá og af hverju er hann að krækja framhjá því? Og svo við spyrjum okkur af hverju var aldrei talað við neina nágranna Geirfinns? Hann bjó í tvíbýlishúsi, hann bjó í jarðhæðinni og efri hæðinni og risinu var fjölskylda með sem átti nokkuð börn og það yngsta 11 ára og það elsta farið heiman. Ekki fólki í næstu húsum í hlíðina, ekki á bakvið, það var í þessu engin hús hinum megin við götuna. Ekki tala við neitt þeirra.
Og þegar við erum búin að afla gagna og skanna í gegnum skjöl fram og aftur, þá förum við að tala við fólk. Og þá allir sammálinn það að fólk segir, já, það var að tala um það, menn að pappa og mamma voru að tala um það, hérna, af hverju enginn að tala við okkur? Af hverju spyr enginn okkur? En sko þetta nefnilega, eitthvað getið sagt, já, hverju bara fóru þið þá ekki bara, eða sáu eitthvað athugavert og komu því á framfæri. Jú, það er kannski... Höfðu þau sögu að segja? Já. Hvað? Já, þau hefðu þær sögur að segja að við förum að við förum að taka ákveðin atriði sem hafa komið fram í gögnum. Svo förum við að spyrja fólk um þau. Við spurðum, var talað við ykkur? Nei, það var aldrei talað við ykkur. Var eitthvað sem að fólk talaði um að það held að hefði gerst? Nei, ekki endilega. Það var fullt af ykkur, ekki sögum í gangi með eitthvað gæti hafa gerst. Heyrðu einhverja háristi? Heyrðu einhver læti? Og þá kemur svona svör svona svo, já, við vorum ekki að skipta okkar að því, sem hitt klassísku viðbröð þegar einhver lætin hjá nágrununum. Ef þú fær svefnfrið og eftir og allt dott í dúnalogn, þá ertu ekki að skipta þér að því. Nei, og bara þekkt að fólk horfir fram hjá slæmur hlutum. Já. Og það er líka sko, þegar við erum að skoða þessar að ég nefndi Leirfinnsrannsókn 1 og 2. Leirfinnsrannsókn 1 kemur að Kröfu Magnússon sem vill fá að vita af hverju óskopunum var ég handtekinn og af hverju sat ég svona lengi í fangilsi og af hverju var verið að bendla mig við þetta strax í Keflavíkurrannsókninni. Og þá lögreglufarlið að rannsaka það og þá var komin rannsóknarlögregla ríkisins nýtekinn til starfa og reyndar skipumönnum sem hefðu nú komið að Reykjavíkurrannsókninni. Og þeir fara og rannsaka hlut lögreglan í þessu og þegar lögreglan var búin að kanna hlut lögreglan í þessu máli komast það því að þarna hafi allt saman verið eðlilegt. Ástæðan fyrir því að það var verið að Leirfinn var gerður eftir frásögn vitnanna. Sem er ekki rétt. Og allt það sko. En svo þegar maður fer að skoða skýrsleinar sem eru þarna, þá kemur ljós að afgreiðslukonan heldur því alltaf fram að hún hafi aldrei komið að gerð Leirfinns. Aldrei. Og hún sá hann fyrst í sjónvarpinu. Og þá, en hins að myndastukonan myndi það nú, hún hefði nú alveg örugglega komið til sín. Svo þær bara kallaða bara saman í samprófun. Og spurð, hefur þú verið heima hjá þessari konu? Nei, segir afgreiðslukonan. Hefur þessi kona komið heim til þín? Nei, segir myndlistarkonan. Þannig að það er rétt. Sem að afgreiðslukonan búin að halda fram allan tíman, hún var ekki með í ráðum með þessu. Og þá fyrir maður að spyrja, hvað var þá annað sem gerðist? Og þarna spyrja þeir og fá þar upplýsingar. Magnús segir, það komu lögreglumenn til mín með myndir. Og var að segja að það mætti hún kíkja á augun og nefun og eyrun og hinum og þessum og eitthvað sko. Og hvað sé hægt að fella þarna inn og eitthvað og það sama segir Ríkey líka og lögreglan bara neini, við vorum ekki að dreifa myndum af Magnúsi Leópoldsyni. Afgreiðslukona segir aftur á móti, það var ekki friði fyrir Hauki, hann var alltaf að reyna að fá mig til þess að samþykkja að þessi Magnús Leópoldsson hefði verið þarna og hann var bara komið þarna bara og hringdi bara ekki neitt. Og þá sko þar maður að fara og spyrja sig, byrju, akkur er það? Akkur er það, og svo þegar við finnum fótoféttmyndina og ljósmyndina bak við fótoféttmyndina, hvað ætlar að raða sama mörgum tilvílunum og segja að það séu tilvílanir? Þá það hægt að vera tilvílanir og fara að verða vísbendingar. Og það munur þar á. Og svo, sko, förum við bara og tökum alla söguna. Á Geirfinnur hverfur á þriðjudagskvöld.
formlega rannsóknin hefst á 50. morgun, en hún byrjaði á miðvikudag. Hún byrjaði á miðvikudag á því að það er sagt bíll Geirfinns finnst, þar sem hann stendur fyrir utan Vesturinn kaupfélagsins, Járn og skip og Bíkó þarna núna. Það er svona rúma 100 metra frá hafnabúðinni, smá sveigjur á veginu, þannig að raunmjöla strandtekið þeim getur maður sagt að sjáist ekki á milli. En þar finnst bíllinn og þá er kallaður út sporhundur frá Hafnarfirði til þess að rekja slóðina frá bílnum og hvert fór maður frá bílnum, því að konan segir að hann hafi farið á bíl út kvöldið. Og svo ég ræði við mannin sem var með sporhundin og hann náttúrulega segir, eins og við varum búast, að hann byrjaði að fara heim til mannsins og fá þar óþvegin föt til þess að láta hundin rekja rétta lykt, ekki af einhverjum farþega eða ökumanni eða vegfærandi sem labba fram hjá. Og hundurinn rekur slóðina frá bílnum að hafnabúðinni og síðan rekur hann slóðina áfram eftir Bryggjuvegi út á Vatnsnesveg. Og þar bara gufar slóðin upp. Puff. Og hann fer með hann 3 sinnum fram og tilbaka og hundurinn fer enga út úr það. Það er bara þetta, Vatnsnesvegur, Bryggjuvegur, hafnabúðin og síðan að það sem að bílinn stóð. Svo ég spyr hann, en sko Geirfinnur fór í hafnabúðina og kom heim kortur áður en hann hvarf. Og það hefur alltaf verið gengið út frá því að hann hefur gengið alla leið heim til sín. Gengið heim til sín? Já, að það hann bjóði ekki langt frá sko, það tekið hann svona 5-6 mínútur að labba heim. Þegar þess að vinur hann skuttlaði honum og hann keypti sígaretturnar og labbaði heim. Já. Því vinur hann spyði ekkert eftir honum sko, hann var bara skuttlaði honum og enda bara stutt. En svo fór hann aftur á bílnum, líklega í hafnabúðir eða hvað? Nei, bílinn fannst fyrir utan Járn og skip. Og þá sagði, hefðu þá ekki hundurinn þegar þú kemur aftur að bílnum átt að sko, þú gefur honum færi á að finna eitthvað aðra slóð og hvar var slóð Geirfinns heim til sín fyrir kvöldið? Nei, hann fann enga slíka slóð. Hefði hann ekki átt að finna hana ef Geirfinnur hefði gengið, að því að þetta bíllinn stóð á því sem hefði verið sko gönguleið Geirfinns á leiðinni heim til sín. Bíllinn er staðsettur þar í bara eðlilegri gönguleið milli hafnabúðar og heimilis Geirfinns. Og ég sagði sko, ef hann gekk þarna kortir áður en að bílnum lagt þarna, hefur hann þá gott að funda þá leið? Jú. Þó að þetta sé daginn eftir og margir svona lappum og eru hundarnir svona klárir að þeir geta bara fundið hvað sem er? Ástæðan fyrir því að hundurinn slóðum gufaði upp puff á Vatnsnesvegi er að þar setti vinnufélagi hans Þórður setur Geirfinn út þar. Þannig hann lappar þaðan. Þannig hann lappar þaðan eftir Bryggjuveginum í hafnabúðina og svo lappar hann heim á leið. En hann lappar ekki alla leiðina heim. Hann kom heim en hann gekk ekki alla leiðina heim. Einhverju skuldað hann. Einhver tók hann upp í. En hann kom heim. Einhver tók hann upp í. Já, og hann kom heim. Já, og þá vaknar spurningi hjá okkur. Hver tekur hann upp í og segir ekki frá því? Og sá sem tók hann upp í, kom hann með honum heim? Hver er þetta? Og þá getur maður líka spurt, kom hann heim? Já, við teljum hann hafi komið heim, ekki bara vegna þess að því sé haldi fram hann hafi komið heim, heldur sé því haldi fram vegna þess að ykkur vissu af því að hann kom heim. Og svona sem segi sko, þetta svona bæta smám saman í myndina eitthvað sem að segir, ok, við þurfum að skoða þetta. Og við erum búin að skoða líka þetta með hringingun úr hafnabúðinni. Og meðal annars að þá fórum við og grófum upp hvaða símstöð var í Keflavík á þessum tíma, gat hún skráð símtöl eftir á að flettaðum upp. Og við erum búin að komast að því hvaða símstöð var og við spurjum svona gamla símverkja sem þekktu þetta til og þessi símstöð skráði ekki símtöl. Hún skráði lengd en ekki hvert og hvaðan.
hvert var hringt úr þínu númer og hver hringdi í þitt númer. Þannig að það var ekki hægt að fletta því upp eftir á. En fyrst og fremst það að maðurinn sem kom inn í hafnabúðuna og fekk að hringja, hann spurði ekki eftir Geirfinni. Hann svipaði leit ekki í kringum sig, hann bara hingraði sem eða hann var verið að afgera eitthvað sem voru undan honum, svo spurði hann hvort hann mætti hringja, hún bent á síman, svo hann fer að símanum og hringir, setur 20 krónur á borðið og lappar út. Og svo afgreiðslukona sagði, það stóð nú ekkert á bakinu á honum, hann væri að hringja Geirfinn. Þegar Geirfinnur kom inn var svona svipuhegðun, hann kemur hérna bara inn og svo náttúrulega svona, maður lítið svona til hliðara því hann náttúrulega svo sem þekktu fólk á þessu svæði, hvort það væri eitthvað sem að þekkti en ekkert að annað heldur bara svona, maður bara hérna horfir inn í matsalinn og spjallar aðeins við afgreiðslukonuna og kaupir sigarettunar og ferskeiður. Það var ekkert í farið þeirra hvorugs sem að benti til að þeir væru að spá í eitthvað að hitta eitthvað. En það ekki endilega þannig að maður sjáu það utan á fólki? Nei. En samt sem áður, það sem ekki til staðar, ekki til staðar. Og skilur sko, ef eitthvað hefði verið svo til dæmis ef að Geirfinnur hefði spurt, kom hér eitthvað að spyrja, hefur eitthvað spurt eftir mér hérna, eða hinn, eða eitthvað hefur eitthvað sko. Það ekkert svoleiðis í þessu. En svo kemur annað og það þessi blessaði maður sem hét Jón Grímsson og nýlátin eða nýlega, þá held ég 21, 2 og hann vann upp í Sigöldu, þekkti ekki Geirfinn, hafði aldrei unni með honum en hann þekkti aftur á móti, þarna var frændi hans sem var gammal vinnufélagi og lengi herbyggsfélagi Geirfinns, Búrfell og Sigöldu. Og sá maður var svona túradrykkjumaður og var þarna búinn að vera á nokkra vegna drykkjutrúr og áttu nú að vera búinn að klára hann og koma sér upp eftir en bólaði ekki á hann, svo verkstjórinn sendir Jón Grímsson að sækja þennan, þetta var frændi Jóns Grímssonar, sækja þennan frænda sinn, koma með hann fara með hann upp á fjöll að láta renna, vorum að fara að vinna. Þetta var svolítið gert líka með tóranist, tókuberð, túradrykkjumann og svo var bara siglt út og þegar var látið renna þeim á stíminu. Og Jón gerir þetta, kemur þarna, þetta voru á Sogavíni með Reykjavík, kemur þangað og þá hann sagt að hann þurfi að fara til Keflavíkur að sækja bíl félaga síns því að fjölskyldans hafði komið bílnum undan til frænkans í Keflavík svo hann væri nú ekki að keyra fullur í ofan á við allt annað og svo Jón, það settir skotið leigubíl út Jón Grímsson og hann fer til Keflavíkur þessum leigubíl, hann hafði aldrei áður komið til Keflavíkur, var Ísfirðingur og títur og bílstjórinn var lít kunnugur í Keflavík heldur þannig að þeir stoppa þarna við stað þar sem hann fer inn og fær að hringja til þess að láta segja sér til vegar svo fer hann bara aftur upp í leigubílinn og hann keyrir hann á réttan stað og hann fær bílinn hjá frænkunni og keyrir á honum til Reykjavíkur nú þannig til ein skýrsla af þessum Jóni Grímssyni í gögnum Keflavíkurlögreglunnar og þar segir að hann hafi lagt af stað að segja fyrst tala við Jón Símon sem átti bílinn og hann segir frá þessari ferð þarna og þá tala við náttúrulega manni sem var til Keflavíkur þetta kritiska kvöld og hann segir sína sögu og það skrifir skýrsla og skýrslan óstaðsett, ódagsett og ótímasett og segir bara mættur Jón Grímsson og hvernig hann var fættur og hvar og síðan þetta hann hafi farið að sækja þennan bíl og þar segir að hann hafi farið á aðalstöðuna og fengið að hringja
og leigubíllinn farið, en hann labbaði þaðan til konar sem var með bílinn. Það vonast alveg svolítið spölur þar á milli og skrítið að láta leigubílinn farið þegar hann láta hann bara keyra sig alla leið. En það þótti lögreglunni ekkert skrítið og ekki heldur það að hann leggur á stað frá sofin klukkan 8 kvöldið og hann búinn að öllu saman og kominn aftur á sofin klukkan 9 kvöldið. Og þetta náttúrulega passar ekki. Bara tímalínan passar ekki. En hvað með atburðarásina? Og þá gerist það að þarna löngu seinna Reynir Traustason blaðamaður að skrifa bók svona Íslendinga sem hefur meikað það út í Ameríku og hérna ameríski draumurinn. Og hann þekkti, þetta lýsfyrringu líka, þekkti Jón Grímsson og talar við hann og Jón segir honum að sem á daga hans hafi drifið og hann hafi gert. Hann fór á samirkibú í Ísrael og svona eitt og annað sem ungir og ævintýragerðnir menn gera. Og svo hann þarna í einhverjum business þarna úti, krabbaveiðar og eitthvað fleira og segir fyrir hann frá því að þarna hafi hann næstuði verið lentur í Geirfinnsmálinu. Og svo að Reynir fer að segja frá þessu og það verið til þess að það kallað á Jón Grímsson að koma því að þá stóð yfir Leirfinnsrannsókn 2 sem að Lára Vaffi Júlíusdóttir stýrði sem að var svona mun ítalegri en Leirfinnsrannsókn 1 en ekki betri en það koma mörg ný gögn fram í hennar rannsókn sem að eru mikilvæg. Og hún hérna meðan Jón á leiðinni og koma til landsins á hana fyrir skýrslutöku á Láru að þá eru alveg hérna bara greina dag eftir dag í DFF það sem hefur verið að hafa eftir Jóni Grímsson hvernig málinn gengur fyrir sig. Og síðan fer hann til hérna, Láru í skýrslutöku og kemur út og segir það að þá ættum að hún að hafa skýrst og svo hann bara fljótlega farin út aftur. Hann fær aldrei sjá loka niðurstöðuna. Svo þessari skýrslu lokið og þá gefin hún áttalega afhent dómsmálaráðuneytinu sem hafði beðið þessa skýrslu og þegar það búið þá birt fréttatilkynning það sem sagt hvað hafi komið fram í skýrslunni og þar á meðal þetta þrennt sem hún átti að rannsaka af hverju hérna var hann bendlaði við þetta mál í Keflavík á sínum tíma og niðurstaðan af því að það komi ábendingar, það streymdi ábendingar til lögreglunar og meðal annars hann. Af hverju var hann handtekinn? Já, það streymdi ábendingar til lögreglunar og þess vegna var hann handtekinn. Ábendingar hvað? Já, að hann tengdist einhverjum smíklmálum sem að hefðu leitt til þess að menn fóru og drápi Geirfinn. Og af hverju var hann svona lengi í gæsluvarðhaldi? Jú, það voru endalaust að koma sögur til þeirra. Þegar við fyrir að skoða máli betur, þá var þetta ekki alveg svona. Í fyrsta lagi, þá svolítið valkvætt í, eitt fréttatilkynningin. Hún bara segir stutt og lag og svona. Það ekki það. Hún kallaði sér 3 atriði, af hverju var hann bendlað við Keflavíkurrannsókninni, af hverju var hann handtekinn, af hverju sat hann svo lengi í gæsluvarðhaldi. Það átti sér allt saman eðlilega skýringar sem fyrst og fremst það hann satt lengi þarna inni var út af legalöpunum sem að voru að ljúga upp á hann og sátu hann í gæsluvarðhaldi líka. Það sem að við sjáum það hvernig það var markvisst verið að bendla Magnús Leópoldsson við það að vera þessi Leirfinnur sem átti að hafa hringt samkvæmt kenningu lögreglunar í Geirfinn og síðan var og ég aðeins spyrja einu Jón Grímsson hann fer að til Keflavíkur í þessari skýrslu hvernig tengist það Geirfinni eða klúbbnum? Vegna þess að hann segir ég hafi verið þessi maður sem kom hann inn að hringja. En svo þegar hann að farið á aðalstöðin að hringja en ekki? Já, það nefnilega málið. Þegar það verið að ræða þetta við Jón Grímsson og eftir, þá segir Jón Grímsson, ég vissi ekki hvað þessi staðu hét. Þannig að þú heldur að hann hafi verið maður sem að koma að hringja?
Og hann var að leita í húsinu meðal þess sem var í lýsingun á þessum símríkjandi það að hann var í brúnum leðurjakka eða leðurlíkisjakka, svona millisíðum, fráhneftum, tvínheftum með beltilust. Og Jón Grímsson segist hafa farið í svona jakka þarna inn. Okay. Sko, svo förum við að skoða þetta. En af því að lögreglan, Haukur og Kitty, hafa engan áhuga á að rekja slóð sem að frá þeirra hugmyndum, þá gleymar þessu bara. Nei, það var ekki bara Haukur og Kitty, sko. Við vorum löngu búin að sjá að og það var svo sem Kitty búin að sjá vinnubrögð Kristjáns Péturssonar, sko. Og við vorum líka búin að sjá vinnubrögð Hauks Guðmundssonar meðal annars í gegnum mál sem var kallað Batta-Rauðamálið og fleiri. Það sem kom okkur mest á óvart þegar við fórum í Keflavíkurrannsókninni var þáttur Valtýs Sigurðssonar. Ég segi að það sem einkenndi Keflavíkurrannsóknina var þrennt. Það var fúsk, afvegaleiðing og yfirhylming. Og það má koma þessu þrenni fyrir í sögunum hundin sem að geltir að röngu tré. Hann leipur alveg óður í kringum tré því að hann heldar sig köttur í bjössi tré sem hann verði að rekja þarna niður. Afvegaleiðing að þú sígar hundinum að þessu tré. Stadi, sarti kissi, röldan bítan og snættir heipur að ringi kringum tré alveg snarvillis, geltandi. Og engin köttur rinnu niður úr þessu tré. Þessi afvegaleiðing getur stafað því að sá sem að sígar hundinu stöðugt á þetta tré hann bara heldur það sjálfur. Það er samferður með þessi köttur í kringum. Já. En það getur svo sem líka verið partur af yfirhylmingu. Hann er líka að hundurinn farið í næsta tré. Yfirhylmingin að vita það að það situr köttur upp í öðru tré og að hann er gulur en ekki svartur en segi ekki frá því. Það er yfirhylming. Og þeim sem að vil hylma yfir henta mjög vel að ykkur sé að afvegaleiða málið í aðra átt. Fúskið að halda áfram að gelta þessu tré gá hvorki í öðrum trjám í öðrum ketti. Og í mörg ár og að setja fólki í gæsluvarð fram og tilbaka. Það fólk var ekki sett í gæsluvarð í minna en 20 daga, sko, helst mánuð bara. Ja, þetta mál kallaði náttúrulega gríðalegar hörmungar yfir stóran hópa fólki. Já. Sem var byggt á fúski og byggt á sandi. Já. En hver var yfirhylmingin? Hver var yfirhylmingin? Er það yfirhylming yfir það hvað varð Geirfinn eða yfirhylming eitthvað önnur mál eða hvað? Nei, ekki önnur mál. Það er raunverulega að vera hylma yfir það hvað hendi Geirfinn. Þannig það vissi það þá einhver sem tók þátt í rannsókninni. Akkurat. Og þú kemur með þessa frásögn núna þegar það er minnst á Valtý. Já. Þannig að þú ert með kenningar það að hann hafi verið að hylma yfir. Já. Hann hafi vitað. Já. Hann er ekki viljað að rannsóknin beindist að okkur tilteknum brautum. Akkurat. Og það búin að þvælast mikið fyrir okkur. Nei, af hverju? Maður fara að sjá þræði sem liggja til Valtý hér og þar. Og segja hvað Valtý að flækja sér hérna? Hann var bara lögfræðingur sem fór í lagadeildina til þess að fara á framabrauti í réttarkerfinu og hann var bara rétt að byrja. Hann hann fógetafulltrúi. Síðan verður hann héraðsdómari á Reykjanesinu. Hann verður seinna borgardómari í Reykjavík og héraðsdómari heldur með það líka og hann verður fangelsismálastjóri og hann endar sinn feril sem ríkis saksóknari. Svo hvað var hann að láta flækja sér í eitthvað verkamaður hverfir í Keflavík? Var það ekki á hans... Svo sjáum við bara... Var það ekki á hans starfsviði að taka þátt í þessari rannsókn? Hann stýrði rannsókninni og hann hefur stundan þetta halda því fram að hann hafi bara verið svona formlegu stjórnandi rannsóknina því að lögreglan heyrði undir hann. En það var ekki svo. Hann var virkur stjórnandi í rannsókninni. Og sko þarna á þessum tíma háttaði þannig til að Alfred Gíslason sem var bæjarfógeti í Keflavík, hann var á sínum lokametrum í starfsferlinum að fara á eftirlaun og hann var í veikindafríi
alveg síðustu 2 árin. Og meðan skiptu aðalfulltrúar hans, störfum hans á milli sín, sem að voru annars vegar Jón Eysteinsson, sem síðan var bæjarfógeti og síðan sýslumaður, og Valtýr Sigurðsson. Og Valtýr var með lögregluna á sinni könnu. Og síðan var yfir lögregluþjónninn, hann var í veikindaleyfi líka. Þannig að Valtýr hafði þarna alveg frítt spil, það var engin fógeti yfir honum og það var engin yfirlögregluþjónn undir honum. Haukur Guðmundsson heyrði undir yfirlögregluþjónninn. Þannig að nú heyrði hann bara beint undir Valtýr. Og Valtýr hafði hvorki eitthvað stjórnendur í lögreglunni sem að nifti eitthvað í hann eða yfirmann sem að nifti eitthvað í hann. Svo fyrir við að skoða máli betur. Og eitt af því sem var gert, það er bara að snúa ýmsum spilum við þarna, er að greina hverjir að skrifa þessar skýrslur sem eru til. Og við sjáum á hvaða ritvél Haukur að skrifa. Pikk, svona, bróðis ritvél með örmum. Og letrað henni þekkist frá öðrum ritvélum með örmum. En upp á fógetakontunum var rafmagnsritvél með kúlu. Man snýri svona kúlinu, ABCD, og IBM rafmagnsritvél. Og á hana ritaði einkaritari á fógetakontunum. Og hún vélritar eftir því sem að hún fær, þetta er eins og einkaritari að gera, það eru forstjórar og lögfræðingar og bara hinn og þessi sem að tala inn í diktafón. Og svo bara talar í diktafónin og svo heldur áfram að tala í diktafónin og svo fær ritarinn þetta og þá voru svona litla kassettur, ekki svona þessar sem við vorum með í kassettutækjunum, heldur þessar litlu. Og hún bara tekur þetta, læknarritarar og aðrir engarritarar og bara skrifar eftir þessum kassettum. En hver las hérna kassettunar? Sækja þessu, það hefur verið Valtýr. Já. Og hvað var hver munur á skýrslunum sem eru á IBM-vélinni eða skýrslunum sem voru á bróðurs ritvélinni? Ritvélin, það voru nú ekki margar á bróðis, það var nú bara skýrslan af vinnufélaginu sem að heimsóttu Geirfinnum kvöldið. Meira skrifaði nú Haukur ekki, því hann fekk líka diktafón. Fekk hann? Já. Og svo gætt hann bara hann fekk bara sér kassettutæki sem diktafónu voru með lausum mikrofóni sem að gætt svo við erum með og það var milli manna og hann getur bæði lesið sín minnispunkta inn á þennan diktafón og síðan fer hann og tala við einhverja og þá fer það inn á þetta kassettutæki líka. Og svo segir hann mér, já, þessi afskaplega duglegi ritari og svo satt hún bara og svo skrifaði upp eftir þessu öllu saman og ég sagði já, og skrifa hún það alls saman bara orðrétt eftir því sem þetta var. Já, það átti hún að gera. Þið fóru nú og tóku skýrslu af eiginkonunni og hún verið í 12 tölusettum liðum og þegar fólk að segja frá, eins og þú þekkir sjálfur, þú höfum alveg setið með ritvélinn fyrir fram að þig og einhvern hinum með borði sem að reyna að segja frá ykkur og þú lætur hann segja frá og síðan ákveður þú hvað þú skrifar. Þú ert ekki að hraður þetta beint upp eftir allt sem hann segir. Heldur reynir að fá þetta í svona einhverja eðlilega frásögn. Einhverja heildarmynd. Já, og koma svona kjarnan sem að máli skipti niður á þetta blað sem að þú ert að velrita á. Já, hann þekkir þetta. Já. Og hver tók viðtal sem stóð í langan tíma og breytti því í skýrslu í 12 liðum sem allir eru skipulega framsettir. Og við því hefur hann náttúrulega ekkert svar. Þú heldur að það hafi verið einkaritari Valtýrs undir hans forskrift? Enkaritan gerði það ekki. Það pikkaði kannski. Já, hún vélritaði. Hún vélritar í góðri trú það sem að heiðarlegur yfirmaður hennar lætur hann að hafa. Má ég spyrja, Sofía, því að afleiðingarnar voru svo svakalegar í þessu máli og það einhver svona mistök sem eru gerð, viljandi og óviljandi þarna alveg upphafi.
svona hugmyndin það að sé í gangi bara yfirhylming frá upphafi. Já. Tengist það því að sko afleiðingarnir eru svo svakalegar að það er erfitt að spyrja sko hvernig stóð á því að þetta mál fór svona langt og það var aldrei á leiðinni var einhver sem að stoppaði að því að við erum að tala að Geirfinnur að fara að hitta einhvern í hafnabúðinni og búðum og síðan bara stuttu síðar komin einhver sviðsetning í Dráttarbrautinni þar sem hefur verið að taka á móti einhverju smygli og fjöldi manns þarna, tvær ferðir frá Reykjavík, einhvern stórkostleg saga það hver sótti hvern og sem að þú lítur á þessi allt saman bara hreinn tilbúningur. Já, alveg. Algjör tilbúningur. Algjörlega. Það að máli fari svona langt og á þess að neitt stoppið það. Getur það verið ástæðan fyrir því að þú telur að það hlýtur að vera eitthvað svona sterk hvöt í upphafinu til þess að afvegalega? Nei, þetta er sitt hvort. Okay. Þetta er raunverulega sitt hvort málið. Það sem hendi í Keflavík er sára einfalt. Ekkert flókið á bakveða. Það eina sem var flókið var það þegar menn fóru að spinna legaveg til að breiða yfir það. Það er það eina sem var flókið. Þeir sem að stóða þeim legaveg, ætlun þeirra var aldrei að hengja neitt fyrir þetta mál. Hvorki klúbbmenn neitt annan. Það mátti, sko, þeim var alveg sama þó að það var gelt á klúbbnu vegna þess að sko Geirfinnur hann átti bara einfallega að hverfa inn í hljóðan hóp horfinna manna. Og það myndi aldrei verða upplýst hvað gerðist og engin saklis verða dæmdur. Átti að vera. Þannig átti það að vera, þannig átti þessu að ljúka í Keflavík. Þeirra sem að þá líklega myrtan og letu hverfa? Já, eða þess að sko þeir sem voru að hilma yfir ætluðu bara einfallega að ákveðnum ástæðum að láta ekki komast bærist ekki að sér og aðferðina við það leiddu óvart til þess að alls konar fólk blandast inn í þetta, alls konar fólk var sakað um þetta, alls konar fólk var dæmt fyrir þetta. En sko, raunverulega ef að ekki hefði komið upp þetta mál í Reykjavík seinna, þá hefði aldrei verið neitt að hafa upp á klúbbin. Kitty P. og Haukur fóru að leita smyglarunum. Því smyglarunir átt að geta sagt þeim frá því hvað þeir hefði gert við Geirfinn. En smyglarunir vissi bara ekkert um hana Geirfinn. Men það komst upp smygl með einhverjum 6 af fossum innskipafélagsins og einhverju sem voru dæmdir fyrir það en bara Geirfinnu hver? En samt saga sem er það bara að það er inn í sögun er að menn sögðust að fara með Geirfinni út á bát. Það er nefnilega það sem að gerist í Reykjavík. Menn sögðust að það voruð vitni að því að vera myrtur. Já. Menn sögðust að það var myrtan. Já. Það sem að gerist í Reykjavík er það að í október 1975, það sé hérna ári eftir að Geirfinnur hvarf, þá hérna er maður sem að fer að segja fjölskyldu sinni frá því og að hann hafi farið ásamt með Sigurbirni Einarssyni, fórstjóra klúbbsins, eigandanum, og eldan hann strax upp að líka verið Magnús Leópoldsson með honum til Keflavíkur að sækja smiklað áfengi og þeir þurfti að fara á bát út til að sækja þetta því að það var ennþá úti við Bauju og Sigurbjörn fékk þennan mann til þess að gera þetta því að sá að hafi verið vélstjóri á bátum og þau vantaði einhvern sem að kynna nú að láta vélina ganga í þessum bát. Svo þeir fara hann til Keflavíkur og þar kemur þessi Geirfinnur og fer með þeim þarna út að sækja smiklið og svo bara datt hann í sjóin og dó. Og hann segir þeim þetta og svo sannfærandi hátt að þau segja sko, þú verður að fara til lögreglunar og segja frá þessu.
Hann vill það nú ekki. Jú, hann lofar að gera það, svo gera hann það ekki. Og endanum að þá fara þau til lögreglu og segja það, vistu, að hann pabbi hérna sagði. Og Njörður Snæhólm, hann fær þetta mál, hann var Njörður Snæhólm, aðal varstjórið lögreglunar og sá sem að kannski kunni manna best til rannsóknaraðferða. Og hann frægur fyrir að mynda fólki í mótmælagöngum og Nei, það var annar sem að myndaði fólki í mótmælagöngu. Það var Greta Norðfjörð. Ég ætla ekki að vega þetta. Greta Norðfjörð, fyrir ekki. Já, en og Njörður sækir kappan og sem var enn á fyllir í og stingur hann inn í súðmul og láta lenna af hann svo hægt sé að spyrja hann. Og morgunin eftir að segir við, þetta var bara tótt fyllir í strössi í mér, það er ekkert satt í þessu, ég var bara að reyna að gera mig breiðan. Og Njörður lætur ekki þar við sitja, heldur fer hann og skoðar þetta, hann gengur á með það á hvaða bátir fóru og það var eitthvað frændan sem átti hennar bát og hann eiginlega nappaði bátnum af frændanum í þetta verkefni og frændin vissi þetta ekkert og eitthvað og svona. Svo var ég bara að fækja smíkl frá Goðafossi og Njörður náttúrulega lætur bara hafnarstjórinn í Keflavík gefa þessar upplýsingum með hvernig fossarnir voru þarna í Keflavík og þetta passaði ekki og vinnufélagi hans það sem að mann sagði þannig geta skroppið heim á nætuvaktinni og fengið sér kríu en hann hefði aldrei skroppið burt og farið til Keflavíkur og siglt út á báti og komið aftur tilbaka nei. Og Njörður réttilega álítar að þessi maður sé að fara með fleipur en það er náttúrulega búið að gera fleirum viðvart þessa sögu þennan þrá sem verið að skoða þarna og það vaknar strax hjá einhverjum greinilega, bara sér það á því sem gerist í framhaldinu, grunur það að þarna hafi þessi maður heyrt af sögunum það hvað gerðist en sé þarna eins og hann segir sjálfur að gera sér breiðan og skrifa sig ómaklega inn í söguna. En þessi saga samt grunnurinn eiginlega að kenningunni hvað varðum Geirfinn í dómnum? Þetta grunnurinn að því sem að var þegar í þessu Geirfinnsmáli í Reykjavík. Þetta stofnun sem að öll sagan hengd á sem að þú ert að segja hafi verið fyllirísraus í einhverju manni. Já, þarna maður sem að kemur með fyllirísraus og segir söguna, ég var á gangi og hann var á gangi á Laugaveginum þegar Sigurbjörn ber þarna og Magnús ber þarna að á bíl og hann þekkti Sigurbjörn það var vísu Sigurbjörn fráskilinn og þessi maður var fyllir í með fyrirvendu konunnas hann að eitthvað var hann eitthvað svektur út í Sigurbjörn. En þessi saga, hún heldur áfram hún heldur áfram allt Geirfinnsmáli. Það bara skiptist út hverjir hvar og hvaða personur eru en sagan, stofnin, hún fer alveg upp í Hæstarétt. Já. Og þú segir að þetta sé eiginlega hún líka að sagða frá upphafi til enda. Þannig þú með eitthvað rannsókn sem bara á sandi og svo bara hlaði ofan á hana hverri vitleysunum fætur annari. Já. Og svo þegar þeir eru, þegar það í 31. desember og það var Kitty búin að segja áður hún var lagt fyrir hann að breyta sögunni þá ringir Hallvarður Invarsson var ríkissaksóknari í Valtí og biður að fá gögn Keflavíkur-rannsóknar af því að þeir séu með eitthvað ungmenni í Síðumónafangisi sem hefur grunum að hafa drepið Geirfinn. Og Valtí var ekki kátur. Arskotas vittlis að þetta væri og það var ekkert fólk í Síðumólafangisinu sem hefði drepið Geirfinn. Hann segir Hauki að smala saman sem gögnum, þeim eru skellt í ferðartösku og Valtí fer síðan 5. janúar til ríkissaksóknara og skellir þessari tösku þangað inn og fær kvittum fyrir móttökun og henni. Og ríkissaksóknara var eitthvað hissa, hvað ég að gera með þessu gögn og Valtí sendur honum bréf og það í gögnunum í þessari bók, þetta bréf, það sem hann segir tilkynnist yfir hér með að samkvæmt samtálu okkar hefur tekið saman þessu gögn og afhentu þið þennan dag á þessum stað.
Og þú veit nú bókin opna núna á ákveðinni mynd. Já. Á þessari mynd eru hérna svartar og gráar doppur sem táknar allar blaðsíðurnar sem að komu upp úr þessari tösku í Reykjavík. Það sem en gerði í Reykjavík það með tóku þarna bara hrúið þarna upp úr töskunni og fór og röðið því svona eitthvað sem virtist vera einhver tímaröð. Og þetta byrjar á 3001 og endar á 3407. 407, já. Þannig að þarna eru 400 skjöl, rétt rúmlega 400 skjöl. Og svörtu síðurnar eru síður sem voru fjarlæðar og hafa ekki fundist. Aha. Þannig að það eru mjög fáar síður sem eru undir hinn, sem eru síður sem voru lagðar fyrir þá. Reykjavíkurlögreglan hreinsar Keflavíkurmöppuna, ekki Keflavíkurlögreglan. Og af hverju? Það var vegna þess að á þeim tíma, þarna svona miðjan febrúar, þá rennur það upp fyrir þeim að þeir eru komnir með þessa fjórmenninga, Sigurbjörn Eiríksson, eiganda klúbbsins, Magnús Leópoldsson, framkvæmdastjóra, Magnús Valdimar Olsen, framkvæmdastjóra Þorskaffis og Einar Bollason, bróður Erlu. Þeir eru með þá þarna í fangelsi og það komin mikil hít í pólitíkina. Alþýðuflokksmenn hömuðust á Framsóknarflokknum fyrir öll þeirra glæpaverk, bæði Kitty P og Haukur voru alþýðuflokksmenn og allt í rétt á móti sjálfstæðismaður. En það var annar mál, hann var ekki til þess að var ekki pólitískt agenda hjá honum í þessu. Og þarna verið að hella sér yfir, rifja upp gamla klúbbmáli frá 72 og hella sér yfir það að Framsóknarflokkurinn væri enn við að Heykashornir að hilma yfir með glæpamönnum. Og Sighvatur Björgvinsson hélt mikla tölu á Alþingi og sagði þar meðal annars að sé þætti það athyglisvert að sömu menn og hefði verið skellt á ekki verið dæmdir í þessu máli sem fór á stað 72 að þeir varu núna komnir inn aftur og þar væri með í tengslu við rannsókn á mannsláti. Menn sem að formaður Framsóknarflokksins hefur bjargað út úr rannsókninni frá rannsókninni 72. Já. Og Ólafur Jóhannesson, hann svarar náttúrulega fyrir sig og eftir og hefur ræðin á því að segja að háttvirtur Vesalíksþingmaður Sighvatur Björgvinsson og síðan tekur hann í kennslustund í lögfræði og svo fer hann og segir það að eina mafía í þessu máli sé þessi vísis mafía og mafía hún og mafía skal hún heita. Svo það var mikil pólitískur hiti í þessu máli. Og þarna standa menn kannski bara frammi fyrir því þarna í þessari að þeir hafa ekkert á þessa fjórmenninga. Ekki neitt. Þeir eru allir að reyna að rifja upp hvað var ég og hvað var ég að gera og það verið að finna eitthvað út úr því og eitthvað sem já, var þetta ekki þegar við vorum með eitthvað samkomi hjá KR það sem að eina var og já, byrju, það var eitthvað í gangi í klúbbnum þetta kvöld og svona og bara finna hvar menn voru annars staðar heldur en að drepa Geirfinn og þeir finna ekki á þá þeir var alltaf töluðu við og eftir að stunguðum í steinin vegna þess að þeir höfðu eiginlega vissi ekki hvað ég ætti að spyrja þá og þeir búin að sjá það að þessar handtökur eru algjörlega byggðar á sandi og sandurinn að fjara undan þeim En ábendingin á paramenn og geru tvennt. Annars vegar tókstu einhvern veginn að taka Erlu Bolladóttur sem að þeir voru náttúrulega búin að svíða ansi lengi og þannig að hún mætir hann í byrjun maí algjörlega í geðrofi og viðurkenni það að hún hafi skotið Geirfinn með haglabyssu. Og þar með var komið tækifæri til að segja út með fjórmenningana núna og við ekki sjá það inn aftur. Það voru ekki allir rannsækjörnur sáttir við það og þeir voru settir í farbann í langan tíma og eftir. En til þess að nú þurfti menn að koma sér út úr þessu máli og þá var gert tvennt. Það þurfti að fá utanaðkomandi aðila og það var þessi Karl Schütz sem kom frá Þýskalandi.
koma með utanaðkomandi aðila sem að geti pakka þessi málið hann inn að það væri hægt að dæma einhverja. Svo þurfti að gera annað. Það þurfti að taka allt út, öll gögn burt sem höfðu einhvern tíman vísað á Spíra eða klubbin. Og það stærstur hlutin af öllum þessum svörtu doppum í þessari opnu það. Það sem ávantar að svörtu doppunum eru þau mál sem að hefðu geta vísað á það að það væri eitthvað öðruvísi í pottin búin í Keflavík. Því að ef að það hefði komið upp, þá hefði allt Geirfinnsmálið runið undan Reykjavíkurlögreglunni og þar með líka trúverðinleikin undan Guðmundarmálið og þar með var lögreglan í verulega vondum málum, ekki bara ykkur óbreytti lögreglumenn, heldur yfirmenn og hjá bæði rannsóknardómarar og saksóknarar. Já, hann kom svo bara setna og blessaði yfir þessa vitleysu alla saman. Bara fjall þarna. Bara varandi þetta út frá ykkur svona tengslum við klubbin og fleira, þá eru fjórmenningarnir settir inn. Já. En það var meðal annars byggt á ábendingum Erlu, þú nefnir hana og ég meina aðri voru sýknaðir en það var hún situr ennþá dæmd fyrir rangar sakagiftir. Og þeir reynda líka vegna þess að fjórmenningarna, þeir segja það að hafa verið þessi Sævar, Erla og félagar sem komu sér í fangilsi. En þú til að halda fram að sagan hafi verið til áður en að lögreglan hitti nokkuð tíman Erlu eða Sævar eða Erla, málið það að það var náungi sem að Íslendingur sem var búin að vera að gera garðin frægan út á Spáni svona að standi einhver krimeríi þar og var stungið í fangilsi í Malaga og það var voðalega vont að vera í fangilsi í Malaga og það var að fara illa með menn í fangilsi í Malaga, hann var nú betra líf á Litlahrauni svo honum var greinu bjargað heim til Íslands Stefán Almarsson kallast þetta glæpur og sendir inn á Litlahraun og hún náttúrulega leiddist helling á þessu Litlahrauni og hvað er besta leiðin að komast út af Litlahrauni? Það að segja löggunni eitthvað sem hún vill fá og þú kemst fyrir út. Svo hann ákveður að selja þeim söguna því að Kristján Viðar hafi sagt honum frá því að Sævar Síselski hafi veifað framan í hann peningabúnti eftir að hann seg peninga út úr Post og Síma. Og það var alveg rétt. Hann gerði það. Og þarna var þetta postsvikamál sem að á sér stað þarna 1974, þetta sama haust og Geirfinnu hvarf, en alveg ótengt hvarfi Geirfinns en þar sem að vita hvernig þú getur þarna var þetta þannig að þú kemur inn á pósthús og leggur inn pening þar og síðan fyrir einhver annar pósthús og tekur út peningin og þá eru þessi samskipti þarna milli þeir eru gegnum síma og Erla vissi hvernig þetta var gert að því hún hafði unnið við þetta og þau svíkja út einu ávísun upp á 475.000 krónur og þetta gekk svo ljómandi vel að þeir sviku svo nokkuð dögum seinna út aðra ávísun upp á 475.000 krónur og 950.000 krónur haustið 74 voru bara hellispenningur svo að þau eru náttúrulega bara hann eitthvað 19-20 ára og fannst þetta bara ægilega sniðugt og hvað gerum við þegar við erum svona rík? Jú, þeir fóru í kjötbúð Tómasar og keyptu nautastegg svo fóru þau á Hótel Holt og borðuðu nautastegg og þetta var nú ekki dagstæli á borðum fólks, menn hvað gerði ríkt fólk annars? Og svo Ég sló þessu inn, þetta er 8,4 milljónir nú verið. Já, svo þeir fara til þeir fara og Stefán, hann segir lögreglunni þetta og lögreglan segir við hann heyrðu, Kallinn, segir eitthvað sem við vissum ekki og þá vandast nú málið þú þetta toppa eitthvað sem er meiri 950.000 króna fjársvik á ríkissjóði svo hann fer að segja þeim að það gæti nú eitthvað hafa eitthvað hefur þeim nú þetta þekkt til Guðmundar
En lögreglan getur ekkert handtökið þau út af Guðmundarmálinu sem að var samt nærtækara mál heldur en Geirfinnur. Geirfinn hefur leiðir þeirra hefur aldrei legið saman. En Guðmundur var þó ungu maður á þeirra reki á þeirra búsvæði. Þannig að eitthvað hafi verið með honum í barnaskóla og eitthvað tíman sést kannski eitthvað staðar eitthvað Eitthvað þeirra, ekkert allir. Og svo að þau eru handtekin fyrir póstsvikamálið. Erla og Sævar. Og síðan farið að undirbúa þetta Guðmundarmál sem að Stefán búin að koma með til lögreglunar. Og þegar þau eru handtekin í miðjan desember, þá eru hann sett bara í 30 daga gæsluvarðhaldsskiluru. Það tók þínum alltaf kveð upp gæsluvarðhaldsúrskurði fyrir minna. Og Erla átti þarna 11 vikna gamalt barn. Og þeir fengu bara eitthvað vottorð frá mæðra eftirliti frá heilsugæslunni í Reykjavík það að 11 vikna gamalt barn þurfi strangt tekið ekki á móðurmjólk að halda. Hún vill náttúrulega komast út og hún þekkir það fyrir reynslu að besta leiðin nú bara einfallega. Þeir eru búin að komast að því þeir eru búin að króa hann af og hvað ætlar hann að sitja lengi og þræta þarna svo hún bara viðurkennir póstsvikamálið. Og með það á að láta hann að lausa. Og henni náttúrulega svona heldur létt, þá kipti hérna, heyrðu góða mín, komdu hérna aðeins. Við þurfum að ræða þetta eitthvað meira við þig. Og hún bara segir sjálf, ég bara brotnaði niður. Ég var á leiðinni heim til litla bassins. Þá bara kemur eitthvað nýtt þarna inn. Svo hún endar á því að samþykkja það að eitthvað gæti hafa mögulega séð eða heyrt eitthvað mögulega eitthvað tíman eitthvað á Hamarsbrautinni það sem bjuggu þá og Hafnarfirði. Og með það fær hún að fara út. En Sævar satt áfram inni. Og svo farið að, svo eru þeir alltaf að koma til hennar og tala við hana. Og hún segir það að þeir báru í hana sögur og hræddu hana með því að það væri einhverjir að múldi meina eftir á, þetta hefði verið lögreglan, að ringja í hann og mása í síman og ringja og leggja á og eitt og annað. Svo farið henni að segja henni að það séu þarna einhverjir hættulegi menn þarna á bakvið sem að þeir telji hafa staðið á bakvið hvarf Geirfinns. Og hún verður hrædd og þeir koma að segja það sama við Sævar. Svo nota þessa aðferð á þau sem eru þarna það að varðandi drápið á Guðmundi að þá var það þannig að þeir eru þarna einhverjir 3 á Hamarsbrautinu og Guðmundur líka. Og einn að viðurkennir að hann hafi séð þegar hinni voru eitthvað tuskast við Guðmund. Og hann gæti nú mögulega eitthvað. Og svo kemur annar og segja það sama og svo þriðji og segja það sama og svo fjórði og þá sagt það, heyrðu, hinnir segja að þú hafi ekki og allt í henni sitja þér allir í súpunni. Þú getur ekki að koma að sagt, já, nei, hann var aldrei þarna, eða ég var ekki þarna. Mér þú búin að koma hann fram sem vitni. En við teljum að þú sitt sekur. En sagan varðandi Geirfinn, hún var eiginlega löngu tilbúin áður en það fólk fór inn í. Svo Geirfinnsmálið í Reykjavík skrifað raunverulega, handritið þessi frásögn þessa drykkjumanns. Og það verður grunnurinn. Nú það Sævar sem að gangi eftir Laugaveginum þegar það kemur hann bíl og það Magnús Leópoldsson í þessum bíl og einhver annar maður sem að vissi ekki hver var og eitthvað svona. Og svo fara þeir til Keflavíkur og einhverjir hínir fara og svo hann komið með eina bolla hann líka og aðrir fara út á bátnum en Sævar og eina rúnta Svo þegar fer svona þetta smámsaman eitthvað að breytast en alltaf þessi bátsferð. Svo að spyrja hvaða bátu var þarna. Já, það voru þarna á þessu stað, það voru nú einhverjir bátar þarna, það voru stálbátar og það voru trébátar og það voru bátar með lúkar og það voru opna trillur og eitthvað svona. Og það stendur ekki steinn við steini. Já, og á endanum, í dómnum, þá búið að sleppa bátsferðinni.
Þannig að þau fóru til Keflavíkur og ætlaði eiga spýra viðskipti sem að reyndist eitthvað miskilningur og menn urðu eitthvað reiður og fóru eitthvað að slást og einn maður dó. Og það var Geirfinnur. En sko það nefnilega eitt að finna ekki líkin en að finna ekki bátinn, það var nú kannski svona full mikið, svo báturinn bara skrifaður út úr sögunni eftir á. En þú og bróðinn eru samfærðir og margir fleiri að þetta mál sé allt saman byggt á algjörum sandi og villessu og eftir stendur að Geirfinnur hvarf og það hefur aldrei verið beint neinni athygli á hvað þar gerðist. Það er búið að fjalla svo mikið Geirfinnsmálið og þessi ósanngjörnu dóma yfir fólki sem var saklaust dæmt fyrir að hafa drepið hann, að það hefur einhvern veginn aldrei verið skoðað hvað varð Geirfinn sjálfan. Nú kannski vilja hann fengi svolítið svona ykkur upprist. Já, við hefðum allavega forvitna að vita hvað varð hann. Ég segi það að ástæðan fyrir því að ég fór og blandaði mér í þetta og sökti mér rónið þetta er það að ég einfallega segi Geirfinnur á það skilið. Þetta er maður af hold og blóði með fjölskyldu, sískinni, faðir hans enn og lífið þegar hann hvarf og börn og það er bara látið, hann er bara algjörlega að tilefnislausu flæktur inn í eitthvað sóðalegasta réttafars neyksli Íslandssögunar. Sem þetta er mál. Já. Þetta hefur ekki verið gert upp. Ég hef talað við þig og fleiri Geirfinnsmálið og svona minnið í þessu máli er eiginlega geymt hjá, hvað við að segja, alþýðu fræðafólki eins og þér. Það er ekkert, við getum nefnt bara háskólan sem að afbrotafræðin eða lögfræðin eða stjórnmálafræðin hefur ekki reynt að gera þetta mál upp. Nei. Það hefur eiginlega ekki verið gerðin tilraun til þess að svara spurningunni hvað gerðist, hvernig stóð þetta mál fór út í svona stórkostlega afvegaleiðingu. Sko, við erum náttúrulega búin að tala hér mikið þetta Geirfinnsmál úr Reykjavík en eins og ég segi sko við förum að sjá þessa hluti þegar við erum að leita þar að er eitthvað að koma fram þarna sem að raunverulega skiptir máli og þess vegna erum við búin að sjá hvernig og svo sem ekki fyrst til þess að sjá það en búin að setja það í skýrara samhengi og líka þetta og segir, af hverju fóru að týndu þessu skjöl út úr Keflavíkurmálinu? Nú var engin svona mappa sem að við sjáum eins greinilega hvernig var týnt út úr Reykjavíkurmöppunum en það var eitthvað gert í því líka sjáum við. En það sem að gerist þarna er það að til þess að hægt sé að láta þessi ungmenni setja uppi með Svarta Pétur sem lygarlaupurna og gerindur í málunni fyrir rest, þá þurfti að afmá eins mikið og hægt var sem að vísaði á það að þetta mál hefur löngu komið upp. Eina sem að var umverulega alveg eftir hann er það að skýrslan af þessum manni, hún var í Reykjavíkurgögnunum. Þess vegna er vitað hann, hafði ekki verið hent út. En sko hún kom aftur á móti aldrei neitt, sko hún var talin óviðkomandi varðandi það sko hvers rétturinn tekur skoðar, þess að sakadómur og hæstiréttur skoðu aldrei þetta bullur þessu manni af því að það var búið að afgreiða það bara sem það var ekki og hann var ekki inn í. Það var samt stofnin að málinu. Já, það var stofnin að málinu. Byggt á Fitterísrausi. Já, og það er svo sko það er nefnilega þetta sko hvernig er hægt að taka mál sem byggði á nákvæmlega engu og dæma fjölda fólks fyrir morð. Kannski svarið í bókinni sem var að koma út eftir bróðinn Sigurð Björgvin. Þetta er leitin að Geirfinni. Sko, en það vantar síðasta kaflan í bókina, þú varst til að segja það að ykkur langar til að skrifa aðeins meira og þá kemur kannski í ljós hvernig Geirfinnur dó. Við teljum okkur vita hvernig það dó. En það er ekki í bókinni? Nei. Þannig að fólk ætti að lesa þessa bók og hingra þá til að framaldi kemur. Annarkot kemur það á bók eða þá að það
verður opnuð formleg sakamálarannsókn á málinu. Og ef að menn heikjast á því, þá bara klárum við bókinu. Herðu Sofía, takk fyrir að koma hingað og ræða þessa bók og þetta stórkostlega mál sem enn óafgreitt svona hálfgert mein í íslensku samfélagi, sem hneykslismál sem skildi réttarkerfið okkar eftir helsjúkt. Já. Kærar þakkir. Það gerir það. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Nú fíkn sjúkdómar og gríðarlegu fjöldi andláta ungra Íslendinga var til umræðu. Við fengum Sigtrygg Ara Jóhannsson, Sigrúnu Sigurðardóttur, Önnu Hildi Guðmundsdóttur og Daði Albertsdóttur til að fara yfir þau alvarlegu mál. Kíkjum á það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð og velkomin að málefnaborði dagsins í dag. Eins og þið hefur tekið eftir þá setjum við reglulega á dagskrá mál sem við teljum að eigi erindi fyrir kosningar sem sérstakt umræðu efni. Nú jú tækifærið til þess að tala til stjórnmálamanna, þeir sem eru í framboði. Það má kalla það lýðræðisveislu að við hér á Samstöðinni höfum verið boðið fulltrúum almennings daglega, alltaf í beinar útsendingar á kvöldin til þess að ræða það sem þeim finnst skipta mestu máli fyrir kosningar. Og svo veljum við stundum tiltekin mál eins og í dag. Nú ætlum við að tala fíkn sem mál sem við teljum að þurfa að ræða fyrir kosningar, afleiðingar fíknar, ekki síst gríðarlegan fjölda andláta, ungs fólks undir 60 sem hefur verið í fréttum undanfarið. Og svo maður skyggnist aðeins þar, þá sem sagt talað tvöföldun á milli ára í fólki sem deyr úr lyfjaeitrun eða kannski mögulega að einhverju leyti tengt sjálfsvígum. Það ekki alltaf auðvelt að greina á milli slysa og sjálfsvíga og kannski skiptir ekki öllu máli hvort við erum að tala sjálfsvíg eða slys, þetta sami málaflokkur. Ópíóðar skýra þessar hamfarir að hluta. Við tókum eftir því svona frá með 2015 að þá fór eitthvað að breytast í þessum efnum. En stóra fréttin sem sagt sú að tæplega 100 fyrrverandi skjólstæðingar Vox undir 60, ég endurtek undir 60, létust í fyrra samkvæmt nýjum tölum. Og ef þetta ekki mál sem við þyrftum að ræða rétt fyrir kosningar þá veit ekki hvað við ættum að vera að ræða. Ég heiti Björn Þorláksson, gestir mínir hér í kvöld eru Sigtryggur Ari Arason, blaðamaður og ljósmyndari og óvirkur alkoholisti, verður velkomin. Takk fyrir það. Anna Hildur Guðmundsdóttir, formaður SA, velkomin. Takk fyrir. Daði Albertsdóttir, sálfræðingur á Geðheilsumiðstöð barna, verður velkomin. Takk fyrir. Og Sigrún Sigurðardóttir, doktor í hjúkrunarfræði og prófessor við HA og stjórnarmanneskja í Geðhjálp. Takk fyrir. Ef við byrjum á þér, Sigrún, hvað fer hugan hjá þér þegar þú hlustar á fréttir og þegar þú fær tölur það að bara 100 mannslífa, ungs fólks, fara hér í súginn vegna andlegara erfiðleika, vegna einhvers ástand sem að þið kannski eftir að segja okkur betur hvað snýst hér í þættinum. En sko, hvað fer hugaðinn og erum við að tækla þetta gríðarlega heilbrigðisvandamál sem skildi? Já, bara það sem fer yfirleitt í gegnum huga minn þegar ég heyr fólk sem að ýmist hefur farið í neyslu eða farið út af veginum hvað kom fyrir þennan einstakling? Hvað gerðist? Ekki endilega, við horfum svo mikið á hvað að þessu barni eða hvað að þessum einstaklingi og horfum á hvað kom fyrir, hvað gerðist? Hver áfallasagan? Og mér finnst bara alltaf, við gleymum þessu svolítið og við gleymum forvörnunum. Við erum alltaf að slökkva elda og setja plástra og reyna að gera við fólk í staðinn fyrir að byrja fyrr á börnunum okkar, unglingunum okkar og hjálpa þeim snemma þau sem verður fyrir áföllum. Þannig að stór hluti þeirra, ég held allir sem samla, stór hluti þeirra sem fara í neyslu
áfallasögu og hvers vegna hefur kerfi brugðist þessu fólki og ég hlustaði á jarða fyrir síðustu viku á netinu þar sem ungur maður var jarðaður sem að lést á Stuðlum og áfallasaga þessa manns rosaleg og það var vitað í skólakerfinu að hann var með áfallasögu. Hvað var gert í því? Hann fær bara stimpill fyrir að vera ómögulegu drengur sem að passar ekki inn í kerfi okkar af því að við búum til kerfi sem allir að passa inn í. Við erum ekki að búa til kerfi fyrir börn sem eru aðeins öðruvísi eða erfitt. Þau eru alltaf vandamálið. Við þurfum að bregðast til þessu fyrr inn í skólakerfinu. Og það enn þannig að við erum ekki að því hafa ekki orðin einar bætur með í rauninni fjölda félagslega úrræða sem eru til í dag sem ekki voru til dæmis þegar ég var krakki? Til dæmis það hefur fækkað úrræðum fyrir fólk sem börn og unglingar sem í vanda. Það eru færri úrræði í dag heldur fyrir mörgum árum síðan. Það eru mjög fá úrræði í boði en það sem kannski mér finnst mikilvægast að við erum ekki ennþá komið með til dæmis áfella með nálgun inn í kerfi okkar. Þar sem við spyrjum bara hvað kom fyrir þig en ekki hvað að þér. Við erum ekki komið þangað. Þangað þurfum við að fara. Ég myndi vilja sjá áfella með nálgun í stefnuskrá stjórnmálamanna. Og finnst þér við ekki beina athyglinni eða sjónum okkar að þessu vandamáli sem skildi? Nei, vegna þess að við erum alltaf að horfa hvað að þessa mannsku. Hvað að þessu barni? Það eitthvað að þessu barni. Við erum í staðan fyrir að spyrja hvað kom fyrir þetta barn? Hvað gerðist? Myndi allt breytast ef við myndum nálgast þetta svona eins og þú segir? Það myndi margt breytast. Já. Einmitt. Daðey, þú ert nýbúin að skrifa grein með vinkonuðinni eða félaga, starfsfélaga. Þið voruð að fjalla snjallsímafíkn. Já, ekki snjallsímafíkn, bara áhrif snjallsíma og samfélagsmiðla á geðheilsu barna og ungmenna. Já. Og nú höfum við haft COVID og við höfum haft þessa stafrænu byltingu sem að ítir undir einmannaleika og Evrópusambandið talar sem eitt stærsta heilbrigðisvandamál samtímans. Getur aðeins sagt frá okkur efni þinnar greinar í örfáum orðum? Já. Niðurstöður og svona tengta kannski að einhverju leyti þessu umfjöllunarefni? Já, bara kannski mitt. Minn bakgrunn er náttúrulega bara ég vinn með börnum og ungmennum og á geðheilsumiðstöð barna. Og við skrifum þessa grein, ég og Silja, kollegi minn sem er líka sálfræðingur og erum bara báðar mjög uppteknar og áhugasamar þessi mál og erum svolítið að setja í samhengi við það mitt bara síðastlegin 2 ár sérstaklega, bara ítrekka verið að tala þessa hrakandi geðheilsu ungmennin okkar og barnan okkar og hvað er í gangi og auðvitað ótrúlega margt sem kemur þannig inn í og eins og þú talar áföllin náttúrulega skipta rosa miklu máli og það eru þau sem eru svona, hvað hefur helst markerandi áhrif í lífi fólks er áföll sem að verði fyrir í æsku. Og þannig en við erum svolítið að skoða þetta bara út frá þessu breytta umhverfi kannski sem börnin okkar búa við í dag og eins og þú segir, COVID kom fyrir nokkrum árum auðvitað var svo einhverja afleiðingar af því líka en við vitum að það sem skiptir mestu máli varandi það hversu hamingjusamur þú er tengslin sem átt við fólki í kringu þig. Það er besta forspárbreytan fyrir hamingju. Það er ekki laun eða peningar eða hversu mörgur hlutir það átt. Það er bara samskipti og tengsli fólki í kringu þig. Og það sem við höfum líka að sjá að við höfum raunin aldrei viljað tengt bókstaflega en við höfum aldrei upplifað mikið einmannaleika að þannig að fólk er svolítið að setja þetta í samhengi og við erum að tala svolítið bara og leggja til í rauninni og hvetja til breytts umhverfi barna hvað varðar skjánotkun og sérstaklega með tillit til snjallsíma og samfélagsmiðla og við vísum þarna í bók sem heitir The Anxious Generation og hann heitir Jonathan Haidt sem er félagssálfræðingur og er bara svolítið að taka saman litteratúrin, bara hvað vitum við úr rannsóknum og allt þetta, þú veist, af hverju þetta búið að breyta svo mikið og hann er að leggja til þarna 4 tillögur að breyttu umhverfi sem við erum svolítið að taka og bara leggja svona okkar mat og frá okkar faglega mat út frá okkar reynslu, okkar vinnu í bæði meðferð og greiningu og það er þá einmitt, þú veist, engin snjallsímar fyrir 16 ára engin snjallsímar fyrir 14 ára fyrir ekki, engin samfélagsmiðlar fyrir 16 ára símalausi skólar og meiri áhersla á bara leik og ábyrgð í raunheimum að að það skiptir mestu máli fyrir börn og miklu máli fyrir börn er að þau hafi tíma til að leika sér og það skiptir bara svo miklu máli hvernig þau skilja heiminn og hvernig þau læra á heiminn og læra þrautsegju og læra samskipti og bara allt leikurinn er uppistaðan og þannig að það er búið að minnka og frítíminn barna hefur minnkað líka, hann er í sögulegu lágmarki núna þannig að það sem skiptir bara máli er að
hlúa betur að þessum efnum og við erum kannski sjá líka, ég meina það ekki svo langt síðan að samfélagsmiðlar urðu daglegur partur af lífi, partur af okkar daglega lífi, þú veist, ég meina kringu 2011 verður allt svona að poppa inn á sjónarsviðið og svo erum við bara að sjá bara eftir því sem að þeir aukast og þetta eykst, þá erum við líka að sjá aukningu í bara einkennum þunglyndis, kvíða, svefnvanda og alls konar hjá börnum og oft verið talað við getum ekki tala orsakasamhengi, við sjáum bara einhver tengslun á milli en svo eru rannsóknir líka að koma fram núna sem bara sýna fram á orsakasamhengi þannig að þetta það sem við þurfum að huga að bara svolítið hvert við komin, okkur komin ánga og hvernig getum við farið tilbaka og án sérstakra viðbragða, nú erum við að tala hóp sem kannski þínir umbjóðendur eru alltaf 18 ára ekki, 17 ára yngri en við vorum að tala sennilega hóp sem 18 til 59 ára gamall ég veit ekki til þess að það sé einhver börn þarna inn í þessari tölu en sem sagt nógu slæmt ástandið og þú ert að segja okkur hvernig það birtist þér hjá börnum ertu með tölur sem sýna marktækt aukna vanlíðan frá ári til árs fleiri þjónustu þegar fleiri þjónustu þegar ég náttúrulega vinn hjá geðheilsumiðstöð barna og þá náttúrulega fáum við til okkar við erum það sem kallast annars stigs heilbrigðisþjónusta þar sem að börnum vísa til okkar í greiningar og alls konar vandamálum eins og ADHD, einhverfu eða bara ýmislegt sem sem þau eru að díla við þannig ótengt snjallsímónum með þannig bara við tölur varandi það frá þegar ég byrjaði 2020 að vinna þarna þá vorum 780 cirka börn í bið í dag biðlistin 1630 cirka þannig að þarna erum við að sjá gífurlega aukningu í tilvísunum til okkar auðvitað ekki að segja að það sé eitthvað eitt eða annað sem að orsakar það getur verið að við sem finna fleiri börn sem þurfa á okkar þjónustu að halda en umfram það myndi ég halda samt sem áður og svona mín tilfinning að það eitthvað líka breytt í umhverfin okkar sem ekki að styðja nógu vel og hlúa nægilega vel að börnum. Þannig að mín persónulega og mín faglega tilfinning svo að það eitthvað í samfélaginu okkar sem ekki að ganga nógu nægilega vel upp og við erum að sjá það í vanlíðan hjá börnunum okkar. Þú varst að segja að biðlistin hefði meir en tvöfaldast á 4 mánuðum. Já, þannig við gert og það sjáum við bara á mörgum stöðum í kerfinu. Úr 730 sagður í cirka 1600 og eitthvað 1630 eða slíkt. Þannig að ef ég á barn sem að glímir við alvarlega vanda þá erum við í raunverulega vanda. Já, sko, ef þú ætlar að koma inn í þjónustuna hjá okkur og auðvitað eru fleiri staðir úti sem að þjónusta börn en þetta náttúrulega bara oft eru foreldrar með börnin sín í vanda og veit ekki hvert þeir að leita og svo koma þær að byrja til okkar og það biðtíminn því miður einhver ár. Anna Hildur, þú ert hjá S.A.A. Hvernig hvað fer þinn huga núna í þessari umræðu? Já, bara maður hefur þetta áhyggjur af stöðunni og ég held að við séum akkurat ég held að við séum að átta okkur á í rauninu hvað samfélag okkar búið að breytast alveg gífurlega og ég er náttúrulega bara að vinna í þessum bransa eins og maður segir mjög lengi þannig að maður búin að vera vafinn þessu lengi maður alltaf vita að það nóg að gera hjá okkur og ég held, og það ljótt að segja það þú veist, það verður áfram nóg að gera hjá okkur það náttúrulega ekki gott að segja það en þannig bara staðan. Þeir sem leita til S.A.A. hafa einhverju leiti önnur vandamál núna en fyrir tíma þessara breytinga sem við höfum verið að ræða núna? Já, sko, vandin bara orðin, sko, í raun og veru þyngri. Þetta orðin svona meiri fjölvandi, þú veist, það mikinn félagslegu vandi, það geðvandi og svo náttúrulega fíknivandinn samtvinnast þetta allt saman. Hérna áður fyrir var svolítið mikið bara alkoholistar, þú varst með áfengisvanda, svo varstu með fíknivanda, en núna bara orðið óbúslega mikið samkurl. Þetta var meira svona svart og hvítt, eins og maður segir, en núna náttúrulega við vitum miklu meira í dag, þú veist, við vitum miklu meira áföllin, við vitum miklu meira í raun og veru stöðu fólks. Það búið að rannsaka helling, við eigum líka alveg rosalega mikið inni í að raun og veru að ná betur tökum utanum hlutina og veist, eins og þær voru að segja að við vitum alveg, við sem höfum unnið með börnum, við vitum alveg hvert stefnir
með ákveðin hóp, það alveg, maður veit það alveg, en svo maður svolítið úrræðalaus, hvað hefur maður, þeir sem að vinna á gólfinu alltaf að vinna eftir bestu getu með það sem þeir hafa, en við höfum að fá úrræði og þeim hefur fækkað, ég alveg sammála ykkur því að þeim hefur fækkað úrræðunum sem við höfum fyrir börn með vanda. Er það bara til að spara pening eða? Já og nei og já. Þetta rosalega flókin spurning. Já, auðvitað. Einhvers staðar verið að spara, en ég held að við höfum ekki greint vandan nógu vel til þess að átta okkur betur á hvaða úrræði þarf, af því að það svo mikið einhvern veginn svolítið verið að setja alla inn í sömu síuna, en ekki að reyna í raun og veru að greina betur og finna einstaklingsmiðuð úrræði. Sem skiptir alveg óbúslega miklu máli því að við erum að vinna með fólk. Við erum ekki að vinna með bara einhvern pakka, Við erum að vinna með einstaklinga og til þess þarf þetta fagfólk, sérhæft fagfólk til þess að ná tengslum og vinna með og finna út og svo erum við með náttúrulega ríki og sveitafélög og það kerfin tala oft ekki saman. Það þurfa að vera breytingar á kerfinu til þess að geta átt betra samtal. Þannig að þetta en ég finnst samt, mér finnst vera hugur í fólki að reyna að breyta. Það óbúslega margir að tala saman til þess að finna út hvar getum við gert betur. Þannig að ég þessar tölur sem við erum að vitna í eru líka bara þvílíku náttúruhamfarirnar að hvað þarf til þess að vekja þjóð ef ekki þessar tölur? Og þú spurði hvort að við höldum að spara. Það er mikið miskilningur að við höldum að spara, af því að kannski vandamálið að við erum með stjórnmálamenn sem að hugsa til 4 ára og þú planar 4 ár og þú kannski ætlar að spara á 4 árum, en þú ert ekki að spara fyrir þessi 20 árum, fyrir þessa sem að fara í frambúið til 20 ár, þá ertu ekki að spara fyrir þá. Þannig að við erum alltaf með þennan stutta glugga, 4 ár, ætla að gera eitthvað, en við erum ekki að gera eitthvað til framtíðar. Nei, og svo líka fyrir þá sem að skilja bara efnahagslega stærðir að samfélagslegur skaði kostnaðurinn af því að fólk sé óvirt er náttúrulega svo gríðarlega. En við höfum náttúrulega verið að benda svolítið á það. Við náttúrulega höfum gögn og ég meina, ég veit þetta er svolítið leiðileg umræða, en opinberu fjármagni, ef maður er með opinbert fé, þá fylgir því ákveðin ábyrgð. Við þurfum það þarf að vera gögn á bakvið í hvað er verið að eyða þessum peningum. Stýrt til dæmis bilistina sem hún er að segja sér sjálfstæðan. Já, ég er alveg sammála og þetta snúa kerfinu, við höfum alltaf að takast á við afleiðingarnar og snúa þessu stóra kerfi, velferðarkerfinu tekur bara smá tíma og það við erum ekki að tala um olíu, við erum að tala um risastórt tankskip sem að við þurfum og það gengur hægt, en við þurfum að íta á það, Og talandum mitt fjármagni bæta inn í, þetta besta fjárfestingi sem við gerum nokkuð tíman er að fjárfesta í börnunum. Það er bara búið að sína sig fram á það, talandum peninga, það er búið að sína fram á það bara, því meiri pening sem leggur í velferðarkerfið hjá yngri börnum, það mun margfald skila sér. Það segir líka við erum alltaf að hugsa kannski bara svo stutt fram í tíman, en þarna eigum við að vera fjárfesta. Þarna, börn eiga ekki bíða. Börn eiga ekki bíða eftir nauðsynlegri þjónustu. Það bara algjörlega þannig við þurfum að fjölga sérhæfðu fagfólki í þessum málum. Þannig að það eru siðferðislega skyldur, uppeldislega skyldur, en líka efnahagslegar ástæður fyrir því að það líka, það kostar alveg gífurlega mikla peninga að fólk verði óvinnufært. Það kostar samfélagið alveg gífurlega peninga. Akkurat. Sigtryggur Ari, svona umræða, við horfum ofta á svona sjónvarpsþætti eins og þennan, þar sem að sérfræðingarnir segja frá sínu umhverfi og það vantar svolítið holdið og blóðið. Við tölum sjálfsvíg en það samt, við reynum samt að við tölum andlát vegna fíknar en það samt ákveðin fjarlæga við það. Ég fékk þig í þáttinn til þess að koma hér sem leikmaður en líka bara sem alkoholisti í bata, þú er mjög langa edrúsögu bak við þig, þú þekkir svolítið þennan heim og fólk sem þú þekkir, það hefur mist sitt líf langt fyrir aldur fram. Getur þú aðeins bara
sagt frá því hvenar mistir þú, eða hvenar veist, hvert síðasta tilvik þar sem að einhver þér kunnugur fellur annarkot fyrir eigin hendi eða vegna lyfja óvart eða hvernig það er? Bara þessu ári sko, í sumar, manneskja sem að ég þekkti vel, sem að dó úr fíknisjúkdómi, held ég verðum að segja. Já. Og það maður þá einu gilda sko nákvæmlega hvað varðinni að dauða en það nú svona sko ég held líka að og mér heyrist nú á umræðinu hérna hjá sérfræðingunum og almennt svona því sem að ég reyni að vinna í mínum bata að fólk orðið sammála þetta sem við höfum verið að tala hér með trámasöguna, áföllin sko. Það sko, ég fór í áfengismeðferð fyrir að verða 22 árum og þetta var mjög svartkvítt eins og þú segir, Þórarinn var minn læknir og svona og fólk fór aldrei vasklega í þetta, maður labbar inn og ægilega brotinn, alkoholisti og eitthvað svona og svo fyrir maður bara meðferð og svo og svo maður kemur á daginn að maður þunglindur og með sjálfsvíkshugsanir og það er þessi litla pilla hérna og tekur hann einu svona dag og þá lagast það og kannski ekkit engin sérstök eftirfylgni á því eða neitt svona og En þá voru þessar hugmyndir áföllin alls ekki jafn mótaðar, ekki komna jafn mikið inn í meðferðar hugsunina sko. En ég held þessar hugmyndir áföll, það eru náttúrulega æfa gamlar sko. Og í sjálfu sér, ég held bara að Freud hafi verið byrjað að pæla í þessu sko. Þannig að og svo heyrist mér á því sem við erum að tala hér að þetta eiginlega tvennt sem við erum að tala við erum annars að vera að tala börnin og hvað getum við gert fyrir börnin til þess að skilja líðan þeirra og þarfir og það sem verða fyrir í uppvextinu svo við getum brugðist við fljótt og örugglega og það er forvarnarhliðin á þessu síðan erum við að tala líka út úr þessum tölum 18-60 ára það sem að næstu 100 hafa fargað sér eða dáið með einu öðru móti af fíkn sko. Og ég er þar sko, ég er 18-60 ára einhvers staðar og og ég held fyrir fólk í þessum hópi þá er ekki sko áráttuhegðun í samfélagsmiðla eða eitthvað slúðis, það er ekki svona dominandi faktor hjá okkur, það er eitthvað annað sem gerðist hjá okkur sko. Og mörg okkar ná ágætistökum á hversdagslífinu en þurfa að glíma við sjálfsvíkshugsanir ævinlega það sem eftir er sko, þurfa bara að venjast því og þurfa auðvitað að nálgast sín eigin áföll einhvern veginn því að fólk þetta oft algjörlega hulið sko, hvaða var sem gerðist og þá er eftir þetta, hvað á þetta fólk að gera sem er 18-60 ára og labbar með sjálfsvíkshugsanir alla daga á það farið til geðlæknis ég held á Íslandi sé bara engin fær vegur að því að komast að hjá geðlækni ég segi það þetta er náttúrulega ekki kvalitatíft, þetta er eigindilegt hjá mér sko ég held að það sé eiginlega bara ekki geðlæknar á Íslandi það fáir að það fólk sem að þarf á geðlæknisþjónustu að halda og gengur svo langt að fá sér lagt inn á geðdeild til þess að komast að geðlækni þannig er jafnvel ekki heita geðlækni þar og þetta segi ég að því ég veit það og ég er ekki áfellist ekki fólki sem starfar í þessum geira ég veit að það hlýtur að vera einhver önnur ástæða fyrir því að þú finnur ekki geðlækni heldur en að fólkið vilji þetta ekki sko þetta væri frábært fyrir þetta fólk að komast að hjá sálfræðingi það kostar 26.000 kall tíminn og það er vandamál fólk sem að gengur með sjálfsvíkshugsanir lónadóan og er kannski í virkri fíkn þyrfti helst að geta verið á sálfræðingi vikulega, myndi ég segja, ekki mikið sjaldan en það og þá er nú kannski bara ódýrar að vera í virkri fíkn sko eða, ég veit ekki þetta er svona, maður að segja þetta alltaf beint út og þetta hljómar eins og ég sé að mála þetta upp svolítið dramatist en ég held að þetta sé veruleikin okkar og ég held að sé veruleikin okkar að það voru samþykkt lög sem áttu að tryggja gjaldfría sálfræðiþjónustu fyrir nokkrum árum fyrir bara mörgum árum það fylgdi ekkert fjármagn en hefur ekki fylgt fjármagn og svo líka þannig að mannslífin eru okkur einskis virði þegar kemur að þessu
og svo ofan á það líka einmitt að það eru náttúrulega ákveðnir, það hópur sálfræðingar sem eru á samningi hjá SÍ sem getur fengið niður greitt sálfræðiþjónustuna en bara samningarnir sem SÍ gerði við sálfræðinga eru svo slæmir að það vil ekki sálfræðinga vera á þeim og því að við erum líka bara hópur fólk sem þarf að borga húsaleigu og borga húsnæðið okkar og lifa af þannig að og það er náttúrulega hræðilegt að þurfa að rukka fólk í neyð fyrir og kannski líka benda á og þá eru eins og hjá Píeta samtökunum talandi fólk með sjálfsvíkshugsanir þá er hægt að leita þangað og hægt að leita á bráðmóttökuna að fá aðstoð en þetta veit maður að aðstoðin stundum erfitt að fá. En hvað það hjá Bjarna Ben vegna þess að hann hefur staðið helst gegn þessu að var ekki Þorgerður Katrín sem kom þessu frumvarpi í gegn með Viðreisn. Já, með sem sagt sálfræðingana. Bjarni sagður alla tíð að hafa bara staðið gegn því að fjárhirslur ríkisins væru opnar fyrir þessu. Erum við enn að kljást við þessa gömlu stórhættulegu skaðlegu karlmennsku í ríkjandi stjórnarfari að þú átt ekki að bogna, þú átt ekki að vera aumingi, þú átt að ná þér einhvern veginn sjálfur á strik og ef þú getur það ekki þá áttu bara ekkert gott skilið. Eða hvað, Diddi? Ég held að ég veist ekki það sem ég held með þessar hugmyndir áföll þannig að fíknihegðunin hún symptomatísk á einhverju sem við vitum ekki alveg hvað hjá hver og einni mannesku og fíknihegðunin getur verið bara í allar áttir og ég ætla að leyfa mér að giska á að fólk sem með sjálfsvíkshugsanir eða fast í einhverjum sjálfvirkum hugsunum sem eðilegja lífið þess að það symptomatist líka og þetta fólk sem þarf að komast í meðferð og það ekkert að svo okkur gagnast eiginlega ekki að þegar að kemur að því að ákveða hvað við ætlum að eyða peningum í þetta þá gagnast okkur ekkert að brytja þetta niður og segja fyllibittir og svo miklu auðmingjar og fólk sem með brotna sjálfsmynd og það nú kannski hægt að hjálpa því og ég held að það gagnast okkur ekki Ég held að við verðum að sætta okkur við það að fíknihegðunin hún skaðleg og fólk einangrast og það missir tengsli við nærumhverfið sitt og svo missir það oft efnahagslegan grundvöll og þetta svona spírall og ég ekkert að segja náttúrulega fréttir hérna. Ég held að það þurfum að sætta okkur við það að þetta að svo við myndum telja saman dauðsföll sem raunverulega verða af alkohólisma. Við telja saman fólk sem deyr af því að einhver var fullur. Fólk sem deyr af því að einhver var að keyra fullur, fólk sem deyr af því að tekur sitt eigið líf eða dettur hann í einhverja hólu eða bara, guð veit. Þetta allt saman meira og minna af völdum einhverjar fíknihegðunar. Afleiðingar af fíknisjúkdómum eru gífurlegar. Það eru æðislega kostnaðarsamar. Miklu meira en við áttum okkur á kannski. Já. Og í raun og veru þetta og tengist líka, þú veist, ofta þessari skráningu, þú veist, ég meina hlustiði á morgunútvarpið á Bylgjunni eða Rás 2 á mánudagsmorgnum. Þú veist, hvað verið að tala um? Það verið að tala um afleiðingar af fíknisjúkdómum, slysinn, á ofbeldið, allt þetta sem gerist helgina, allt sem gerist niður í miðbæ, allt sem gerist inn á heimilunum sem við vitum ekki af. Afleiðingar af sjúkdómum eru gífurlegar og þetta þú veist, hluti af þessu upp á yfirborðinu, restin undir yfirborðinu. Og erum við ekki útsett fyrir þessu sem þjóð? Við búum í myrkri, við erum einangruð og ég veit ekki hvort það eitthvað í genamenginu. Eru einhverjar rannsóknir sem sýna það að fíkn sé erfist meira hér á landi en hjá öðrum þjóðum? Nei, held ég ekki. Nei, var gerð einhver erfðarannsókn, ég bara ekki alveg með á hreinu, með Díkot og S.A. á sín tíma. En það sem í raun og veru, við erum búin að
þetta byrjar alltaf í áfengi, við erum búin að normalisera áfengisneyslu og það eru miklu fleiri sem deyja af völdum áfengis heldur en af völdum lyfja eða ópíóða. Það eru margfalt fleiri sem deyja af völdum áfengisneyslu og afleiðingum áfengisneyslu, þannig að þetta byrjar allt þar. Já, og sama tíma eru að glamúrvæða neyslu. Algjörlega. Ef maður horfir á þetta svona flatt, sko, þá er áfengi langhættulegast. Gjörsamlega, ég er algjörlega samlegar. En þið vitið kannski ef við myndum normalisera eitthvað annað fíkniefni svona mikið, þá myndi það taka yfir, það ekki? Jú. Það er búið að gera eitthvað svona áfengi að einhverju svona golden boy, þetta er svo næs og þetta er svo fallegt og þetta er svo skemmtilegt. Það er ekki hægt að gera neitt nema bara því að maður þarf að hafa búblurnar eða bjórin eða þú getur ekki einu sinni labbað á 1000 metra hátt fjall. Nei, öðru svona Instagramma myndaðir á toppnum þar sem þetta poppa hérna einnig kampæni. En þetta eru raun og veru skert lífsgæði. Algjörlega, og þeir sem að búa, börnin okkar sem búa við það að sé áfengisneysla inn á heimilinu, börnin búa við skert lífsgæði. Þau fá færri möguleika heldur en þau börn sem búa ekki við áfengisneyslu. Það líkurnar á að lenda í áföllum og vera vanrækt og ýmislegt sem fylgir því og talandi líka að komst aðeins inn á samfélagsmiðluna áðan líka með að vera glamurvæða þetta en líka bara við sjáum að hvaða auglýsingum er haldið að börnunum okkar og til við tölum um algoritma sem er bara ástæðan fyrir Instagrami mitt er ekkert nema uppeldisráð og fengslu og eitthvað, bara því ég hefur svo mikið áhuga á því og Instagrami veit það og því að þau eru svo ótrúlega flinki að spotta bara millisekúndur sem horfir aðeins lengur á þetta vídeo heldur en eitthvað annað, meira svona og hvað er sem haldið að drengjunum okkar að veðmál spilfíkn, og það er að sjá rosa og líka bara að sjá þessi áhrifavalda sem eru að auglýsa þessi fyrirtæki, Coolbet og þetta sem eru bara markvist að auglýsta á samfélagsmiðlum og svo eru við börnin okkar að inni og enginn er að pæla í ástæðan fyrir að 13 og aldurstakmark er á samfélagsmiðlum, það er ekki út af því að það var farið og skoða bara, heyrðu hérna rannsóknir á heilastarfsemi barna og umhverfi og þetta er aldurinn sem börn eru treystum börnum fararnin. Eina ástæðan fyrir 13 og aldurstakmarkinu er út í að það má ekki safna persónuupplýsingum yngri börn og það er bara eitthvað fyrirtæki í Bandaríkjunum, einhverjum bandarískar sem að ákveður það. En aftur á móti ef við myndum við sem þekkjum hana bransa og við sem vinnum með börnum og við ættum að ákveða þetta þá væri aldurstakmarkið að sjálfsögðu 18 ára. Og því að það nertu bara með í símanuðinu með samfélagsmiðlum með ógreina efni, það er ekki ritskoðað. Og svo getum við líka fara að tala bara fara alveg á flug er svo gervigreindin og AI og deepfake og allt þetta sem gefum svo ofn á við erum rétt svo sjá byrjunum af því ég var nú á málþingi í gær varðandi máltækni og það er talað fyrir 3 árum síðan þá voru þegnir alveg helstu sérfræðingar á þessu svið á Íslandi og búin til skýrsla fyrir 3 árum síðan og skýrslan er úrelt út af því að þetta er búið að fara svo rosalega hratt út úr höndunum okkur, við veitum ekkert hvað erum stödd til 3 mánuði eða ár og þetta er svo rosalega hratt í gangi þannig að við þurfum að stiga svo mikið tilbaka. Vörnin er tengsl og hlýja og samtal inn á heimilunum og bara umhverju barnana sé bara einfaldara þessi minna, við séum meira í samskiptum við nágrannan okkar og fjölskyldu og bara minni streita og bara streitan í lífi foreldra í dag er rosalega mikil. Og þegar 2 fullorðnir einstaklingar knúsast þá eru þeir raunverulega að auka líkunar á að þeim líði betur. Það er bara og við sjáum það líka bara það tala minna við börn daginn áður og það er með tilkomu snjallsímana og því það er miklu auðveldar að vera. Ég nefnilega held að það sé mjög gott að þú sért hérna með börnin þín að sko við þurfum að hafa þetta í samhengi við getum ekki bara hort á hérna fullorðnu börnin þín verða fullorðin eftir andartak og við verðum að hafa eitthvað heildarplan og við verðum að hafa hugmyndafræði og við getum einmitt ekki nálgast þetta bara til 4 ára í senn eins og vorum að ræða en mig langar núna Sigrún að spyrja þig sko, í ljósi þess sem að Sigtryggur Ari var að nefna hérna með sálfræðingarna, maður veit náttúrulega alveg hvernig þetta er ég er millistéttar maður ég þekki mjög fátækt fólk
og er fæddur í fátækt. Ég þekki líka mjög ríkt fólk. Vinir mínir eru bæði illastæðir og mjög velstæðir. Ég átta mig alveg á því að það er bara frá betri heimilum sem að fólk hefur efni á því að leita sálfræðings. Og ég átta mig alveg á því að það er löngu tilkomin hér mikil stéttaskipting eftir í heilbrigðisþjónustunni, eftir því til dæmis bara hvort heimilin hafa efni á því að einhver fari til sálfræðings eða ekki. Að hve miklu leyti er þetta að verða svona meira vandamál heldur en við höfum vilja að tala því að við náttúrulega þurfum að telja okkur trúum það að allt sé alveg frábært. Það er ekki eins og við getum bara hoppað yfir til næsta lands. Við erum óbúslega lengi að synda burt ef við ætlum að synda burt frá Íslandi til næsta lands. Þið kunna að segja, við getum flogið, en það er samt mjög stór ákvörðun að hoppa yfir til næsta lands og oft erum við að reyna að tala upp okkar eigin veruleika. Við erum að segja okkur að jöfnuðurinn sé meiri og allt það. Gjör svo vel fyrir ekki þetta var eins og þú segir, þú ert alveg upp í fátækt. Ég er náttúrulega alveg upp út á landi í mesta myrkrunni fyrir vestan og af fólki sem er verkafólk og svona, þannig ég þekki alls konar fólk. Og ég held að, og þess vegna hef ég líka unnið mikið með þolendum ofbeldis og hérna í gegnum tíðina og mínum rannsóknum, og þetta fólk hefur enga veginn efni á því að fara til sálfræðings. Og við þekki bara ungt fólk. Ég náttúrulega líka koma að stofnun Bergsins Headspace og er í stjórn þar líka. Þannig ég veit alveg hvað það er vel nýtt úrræði sem fyrir ungt fólk, að það kostar ekki neitt. En ungt fólk í dag, það hefur bara ekki efni á sálfræðingi og sérstaklega fólk sem er í námi, bara þú veist, háskólanámi eða nemi í dag og reyna að vera á leigumarkanum, það gengur nú fyrir að hafa þak yfir höfuðið og þessi þjónusta er eitthvað, þetta er bara lúksus að fara til sálfræðings. Það er lúksus, þú hefur, fólk á bara ekki pening fyrir þessu, svona almennt, en svo náttúrulega... Og hinum megin við Atlantshafið þetta bara talin sjálfsagður hlutur og hluti kemur. Já. En ég meina, okkur var þetta bara ekki niðurgreitt eins og var lagt til og nú veit ég allavega að Þorgerður Katrín er að tala fyrir því í dag allavega að nú eigi að niðurgreiða þetta og en ég veit ekki, þú spyrir okkur var þetta ekki gert og það er kannski, ef við erum með stjórnmálamenn eða stjórnmálafólk sem hefur ekkert áttaroslega erfitt í lífinu, hefur kannski bara alltaf haft nóga peningum milli handana og kannski ekki lent í einhverjum áföllum eða ekki upplifað erfiðleika, að þá kannski er þetta ekki forgangsatriði á listanum yfir mál sem þú vilt berjast fyrir. Ef þú þekkir þetta ekki, ég þekki það alveg að ég hafi ekki átt peninga eða ég þekki alveg að það er ekki fólk sem hefur ekki átt peninga, ég þekki þetta alveg. En fólk sem hefur alltaf haft nóga peningum, aldrei skort neitt, aldrei kannski orðið fyrir stórum áföllum og ekki, það þekkir þetta ekki, það fattar ekki að þetta þurfi að vera forgangsatriði. Þetta er bara forgangsmál í fyrir frambjóðendur núna að tryggja þessa þjónustu. En sína rannsóknir að efnahagsleg stéttaskipting, hvað var þar heilsufar, að þar sé, að hún sé aukast, þessi efnahagslega stéttaskipting? Þekki það ekki með rannsóknum, en það kemur ekki á orð, að þetta sé... Þinn hópur, börnin, er eitthvað hægt að segja þau út frá bakgrunnsbreytum? Alveg pottþétt, en einmitt, eins og segir, ekki með neinar einhverjar tölulegar upplýsingar hér og nú, en alveg pottþétt hægt að skoða bara literatúrin varðandi það, en einmitt varðandi aðgengi að sálfræðingunum líka, þetta nú eru komnir sálfræðingar á flestar heilsugæslustöðvar, en og það er náttúrulega niðurgreitt af ríkinu og borgar, ég man ekki mikið penning fyrir það, en það eru líka bara leið og kom og bara fylltist á þetta bílastandir. Þannig að það er bara líka, þú veist að Er ekki bara einn megin vandi íslenska heilbrigðiskerfisins að bara hluti og lítill hluti okkar er með heimilislækni? Bara svo stöldur nú aðeins við það. Já, þannig, jú. Ég las það það er mjög erfitt að einhvern veginn, það er einhver kerfisvilla einhver staðar. Maður áttar sig ekki stundum á því hvar villan er. Þú veist, hvort það sé ekki nú skýrir verkferlar inn á stofnununum, þú veist, að því að ég held alveg að málaflokkurinn hafi töluvert fjármagn, þú veist, en það er einhver staðar kerfisvilla að því að það er einhvern veginn, þetta er allt rosalega erfitt. Og svo líka talandi hvað kom fyrir barnið og þetta auðvitað erum við með þessa biðlista, þeir eru ótrúlega mikið vandamál, við þurfum fleira fagfólk, við þurfum fleiri sálfræðinga, við þurfum að fá meira aðstöð inn í þetta kerfi, en svo má líka alveg spyrja sig af hverju eru öll þessi börn að bíða? Hvað er það í þeirra umhverfi? Hvað er það breyttu umhverfið okkar sem gera það verkum öll þessi börn að bíða? Af hverju er þetta aukast? Hvað er þar? Og þar held ég líka komið rosalega mikið inn í
þetta foreldra og bara hversu mikið að gera hjá okkur og þar komum við aftur inn með tæknina og snjallsímana og allt þetta að þetta einhver svona lúpa að við vitum hvað skiptir máli fyrir börn við vitum hvernig við eigum að hlúa vel að börnum en erum við að gera það og hafa bara heimilin færi á því þú veist, af hverju þurfa báðir foreldrar ef þeir eru tveir að vera báðir útvinnandi þú veist, af hverju ekki eðlilega eins og ég veit bara bæði reynslu og þekki margt fólk sem hefur búið á Norðurlöndunum þar bara rosa mikið norm að ef það eru tveir foreldrar þá eru báðir kannski að vinna 70% og þar ég alls ekki að segja að konur eiga aftur að fara í það að sinna bara börnum bara langt í frá, en bara við þurfum að taka þetta þú veist, það ætti ekki að vera eðlilegt að báðir foreldrar séu 100% vinnu og svo ertu með fyrsta, aðra og þriðju vaktina og það líka og reyna að sinna þetta sem þú ert að sinna, þú veist, það bara ekki hægt þannig það svo eðlilegt að fólk upplifir streyti í þessum aðstæðum. Og það sem hefur bæst við vinnu okkar, og þar get ég talað að tölveri reynslu því ég 60 ára gamall, þegar ég hef störf sem blaðamaður, ég var 19 ára þá líkur vinnudeginum þegar fer út á vinnustæðanum. Ég ekki bara á kvöldin og allar helgar heldur ég líka stundum á nóttunni að bregðast við upplýsingum sem blaðamaður. Og ég heldur séum öll meir og minna að bregðast við upplýsingum og við erum þá ekki að laða fram það besta í okkur. Börnin verða aftengdar en ella og svo framvegis. En mér langar líka að pæla í því, sko, hvenar það hlutverk stjórnmálanna og stjórnmálamanna að setja stefnu, að grípa inn í, að ávarpa þjóðina, að halda utan þjóðina. Þetta sem reglurnar sem þú varst að nefna áðan með símana langflestum íslendingum finnst þetta algjörlega steikt við horfum á hana lista þú ert að tala að krakkarnir ekki fá snjall sem er fyrir 14 það ekki? Í fyrsta lagi við þurfum að spóla alveg rosalega róttækt tilbaka og það sem, Nei, ég bara veltaði fyrir mér sko, það stundu sagt að það sé pínulítið erfitt að glíma við Íslendinga, við séum svo mikið einstaklingshyggju fólk og við bara tökum ekki samræmdum leiðbeiningum en þetta bara Sigtryggur Ari, þetta hlutverk stjórnmálamanna, til dæmis forræðishyggja, hefur þetta orð verið notað sem skammarirði einhverju svona brjálaðri, sturlaðri nýfrjálshyggju, þurfum við bara aftur að taka upp bara forræðishyggju sem gott og gilt tæki. Því náttúrulega, þetta bara þarf maður að umgangast svona lagað bara af hugsun og mildi sko, og skilningi þú getur ekkert þú verður náttúrulega þetta kannski heilsufarslega best að banna allt áfengi strax skiljið eitthvað svona raugl sko. En við getum ekkert gert það, þetta er byggt inn í menningun okkar hinn fíknin er líka og þá ekkert endilega bara þessi sem við sjáum sem fíknefni heldur bara símarnir og peningarnir og bara allt mögulegt þetta er allt saman, þú veist, hægt að breyta þessi einhverja fíknivaka þannig að það er ekkert sko ég persónulega verandi edrú og eitthvað svona ég verð bara alltaf meira og meira hlindur af glæpavæðingu til dæmis á sjálfum fíkniefnunum það sé mjög mikilvægt Já, en ég held líka að það sé allt í lagi og við híkum ekkert við það að passa að börnin okkar sé ekki expóserið fyrir öllu mögulegu fyrir þau eru tilfinningarlega og þróskarlega tilbúin til þess og það er bara allt í lagi að þú stundum hljómar þessi andspyrna gegn Símonu svolítið eins og Heimir Vestnandi fer að ég með eitthvað samviskuviti yfir að ég skulle hafa verið einhverjum tölvuleik sem var fyrsta kynslóð 1980 eitthvað og breyttur örugglega engu fyrir mig sko. Nei, tölvuleikendir þeir eru það eru snattsímanir og samfélagsmiðlarnir ég mæðurnar höfðu áhyggjur á krökkunum sínum þegar útvarpið kom sko. Þetta er svo pínulítið þannig en einhvers þar verðum við samt bara að horfa á þetta skynsemi og reyna að sjá hvað er best fyrir krakkan okkar sko. og sjálf ef við þurfum að banna síma í skólan, þá bannaði í síma skóla eldri dóttur minnar. Já, eins og 45% skóla. Það var bara allt í lagi, þau svindla og svo svona, ég veit allt um það. En þetta er í það heila tekið jákvæð breyting og það kemur á daginn að þeim skiptir þau engum máli, sko, hvort þau eru í símanum eða ekki. Og þau kalla líka eftir þessu. Nei, akkurat. Þau er hvort sem er ekkert að vera í símanum. Nei, en þau börnuleg, þau vilja fá reglur um þetta. Það sjáum við líka á rannsóknum, að bara þau kalla eftir, þau vilja fá að einhvers, og þau segja stundum í nú er félagi minn sem fyrir mjög mikið í bara fræðslu í skólum, að þau eru oft bara, við viljum nenni að segja okkur að hætta, nenni að gefa okkur eitthvað aðeins utanum þetta og þetta er svo, við ráðum illa við þetta. Hvernig getum við ætlast þess að þau með sinna óþroskaða heila sem er í stöðri mótun geti ráðið við þetta. Þannig auðvitað þurfum við
og núna sjáum við líka og svo ég held áfram að þess að nú elsti strákurinn minn 7 ára og hann sem jafnaldrar hans eiga eldri systkini og þeir foreldrar eru með þau börn sem ákveð þeir eru komið með síma og þeir eru komið með þetta erfitt að bakka þar út en ég ætla ekki að láta þetta aftur koma fyrir yngra barnið mitt þannig að mér finnst oft við erum svo 2 hópa það eru þessi foreldrar sem eru komin inn með samfélagsmiðla og símana og svo eru það við hinir sem hefum yngri börni sem að ég sé bara ég get alveg stoppað þetta ég get passað upp á mitt umhverfi og lagt að því að þú veist að reyna að fresta því eins lengi að hann getur að fara inn En ég hef einmitt séð börn á kafi í símanum í kvöl og minnir á sko alka að drekka í kvöl og kemst ekki út úr því og maður sér þetta bara niður í að manni finnst 8, 9, 6 ára gömul börn og stjórnleysið er náttúrulega algjört en auðvitað er þetta búið að vera snúið við vorum aðeins impra á COVID áðan og það er margt sem er búið að ganga og mildin, ég er á samanlega með það við þurfum að náttúrulega nálgast þetta með mildi og það vantar líka í raun og veru sko við höfum svolítið týnt bara þessari samhygð og þess að búa í svona samfélagi og passa upp á hvort annað af því að í raun og veru þetta það er hægt að treysta stærsta hlutanum skilurðu, en við þurfum að passa þá sem að minna meiga sín og hafa kannski ekki varnirnar og hafa ekki utanumhaldið, við megum ekki gleyma mennskunni og þetta að búa í samfélagi, það þýðir að mér er andum þig skilurðu og ef ég sé að þú ert að fara að voða þá vildi ég svo gjarnan geta aðstoða en við erum alltaf í þessu kapplöpi við erum svo rosalega mikið að hlaupa einhvern veginn upptekin rosalega upptekin þannig að þarna held ég að stjórnmálamenn beri ábyrgð ég held að þeir eigi að halda utan okkur sem þjóð þeir eigi að hvetja til samhæðarinnar þeir eigi að átta sig á því að þegar vextir eru 9,1% vextir þá blæðir heimilunum fullorðna fólkið grætur það á valla fyrir mat það er helmingi meiri streita á heimilunum ella en við látum eins og þetta kom okkur ekki við og þú varst að tala á hann heimilislækna okkur fólk fari ekki til mig á heimilislæknum það er talað núna allavega ég er búin að vara á ráðstöfunum í Bandaríkjunum áfallaráðstöfunu núna fyrir nokkur síðan og það er talað bara raunni að 80% af ástæðan fyrir 80% af langvinnum sjúkdómum er streita og hvað er fólk að gera á heimilislæknum oftast, það er með ykkur líkamlegar kvartanir, það er eitthvað að líkamlega, það er eitthvað að og það kannski fyllir alla tíma að því þú ert með eitthvað líkamlegt, það er eitthvað að þér að þið líður illa og þú ferð yfirleitt ekki til læknis að þið líður illa andlega þú ferð oftast til læknis að þið líður illa líkamlega og líkamlegar afleiðingar sem getur verið afleiðingar af streitu en erum við að takast á þessa streitu við erum ekki að takast á við rót vandans þegar fólk er alltaf hjá læknum út af alls konar heilsufarslegum vandamálum út af streitu og við erum ekki að vinna með þessast grunnstreitu og eins með fíknivandan og ég hugsa alltaf hvað er það sem verður til þess að einstaklingum líður svona illa að það sé svo mikil sársauki innan með honum að hann þarf að nota efni til að deyfa sig eða fylla upp í tómarúmið hver er ástæðan? Það er rót vandans það er líka oft sko að í þessari streithallir þá er fólk líka að nota áfengi til þess að róa sig niður skilurðu og þá verður þessi hringrás skilurðu og þá þetta er bara streitan og tala ekki líka um úr kvíðalyf og svefnlyf og allt þetta til að minnka eitthvað líka sem í grunnurinn eru kannski andleg en og ég man nú ekki töluna hversum hátt hlutfall það er sem leitar á bráðamóttöku sem er vegna andlegra veikinda sem að hefði geta verið að díla við á öðrum staðum ef það hefði betra aðgengi að heimilislækni auðvitað fellur það sjálfsega að heimilislækni að þú ferð ekki eins og ég get ekki eins og bóka tíma hjá mér með heimilislækni það er bara nokkuð fyrir það ég er saman heimilislækni ég er ekki með þannig að þetta er svo og ég las að mitt líka frétt í síðustu viku hvort það var með varandi verkfall lækna og einhver formar, ég man ekki hver var það að tala um það þarna þurfum við bara 50% landsmanna eða eitthvað er með heimilislækni og við getum komið veg fyrir svo mikinn vanda ef bara allir hefðu þessa eina mannsku bara þetta er vandamáli, hvað get ég gert og var leiðbuna með áfram og ég gerði einu sinni frétt lækni sem að ákvaða að ráðleggja sjúklingu sínum það þegar þeir komið til hans og sögast vera með einhverja verki að í staðis að ávísa á verkjalyfin þá svona aktíft bara fór hann að segja
já, viltu prófa að fara í göngutúr viltu prófa að fara í göngutúr og svo bara skrifaði hann aftur inn eftir 2, 3 eða 4 vikur og svo kom kannski fólk aftur og þurfti aldrei verkjalega af því að það hafði bara farið í göngutúr fólki leiðist nú svolítið svona læknar en þetta rétt ráðið fólk svona, þú vilt fá skyndilaust þú vilt það á að laga þig núna við sjáum það líka með svefnvandan við erum alltaf, þú veist, við erum heimsmet í mörgu og meðal annars er ávísun svefnlyfja per íbúa við erum með ótrúlega flotta gaggreinda meðferð sem virkar í svefnvanda og virkar í 80% tilfelli, þetta er bara besta árangursríkasta sálfræðimeðferðin sem bara hugrun atlætismeðferð í svefnvanda en það er bara aðgengið sem er erfitt og þú veist það er auðveldara að skrifa upp á svefnlyf heldur en að skrifa upp á meðferð en vonandi það er mikla breytingar þar vonandi það að verða aðgengilegar fyrir fólk En getur ekki bara sagt okkur á 30 sekúndur hvað getur gert til þess svo betur? Númer 1, 2 og 3, takkið síman út á svefnherberginu ykkar það er bara fyrsta regla En símanni vekja okkur á mótnana Veistu það, vekjara klukka kostar kannski 500 kall hún er rosalega effektív í að vekja fólk þannig að það er ekki og þetta er líka og sérstaklega með börnin Númer 1, 2 og 3, aldrei leyfa barninu þínu að hafa snartæki inn í herberginu sínu ég bara veit ekki hversu mörgu viðtöl ég tala við krakkana og það er bara ég er svo þreytt, ég var vakandi í nótt og svo kíkti ég á Snapchat og kíkti á TikTok og foreldrar hann hafi ekki hugmynd það þannig að þetta er bara Ég man þegar ég var alltaf persónulegur en ég man þegar hjónarúmið misti ákveðna helgi og þegar maður fór að segja á rafmagnsnúrur upp í hjónarúmið það var ekki góðu dagur það var ekki góð breyting og þá var ég að tala um þessar tölvur símana, þú veist, þessi snjalltæki þú átti ekki að gera neitt í svefnherberginu nema að sofa á stundakynlíf henda út öllum rafmagnsnúrum úr svefnherberginu fyrir þennan pening þá er ég mjög þakklátur fyrir þessar ágjöf ég rukkaði eftir en það var aðeins komið inn á afglæpavæðingu og er til dæmis S.A.A. með skoðun á henni Sko við erum meðferðarstofnun og það er ekki okkar hlutverk að reyna að hafa einhverja skoðun á því við erum að meðhöndla fólk sem á við fíknivanda að stríða svo er náttúrulega bara hefur fólk leyfi til þess að hafa sína persónulega skoðanir en við höfum ekki farið inn á það að mynda okkur skoðanir á ákveðnum málefnum því við erum bara meðferðarstofnun Býr einhver yfir upplýsingum fjölda andláta og afslýsförum eða sjálfsvíg í skaðaminkandi umhverfi versus umhverfi sem að ekki eru skaðaminkandi úrræði veitum við eitthvað hvenar þau eru til góðs og hvenar ekki Skaðaminnkun er svo margvísleg það er það að drekka minna er skaðaminnkun að drekka bara helgar er skaðaminnkun skaðaminnkun er ekki bara eitthvað eitt þetta er svo risastórt málefni hvernig við horfum á hlutina það að fara úr dagdrykkju og daglegri neyslu og minnka neysluna er skaðaminnkun þannig að við verum að horfa líka aðeins á hlutina á annan hátt En er einhver með skoðun inni á því hvernig við getum fækkað þessum mannslífum sem fara í súginn með einhverju svona kerfisbreytingu eða viðhorfsbreytingu eða er til eitthvað? Sko ég held að kerfin okkar þurfa að tala betur saman bæði heilbrigðiskerfið og velferðarkerfið það er þannig og það er alveg rosalega mikið til að góðum úrræðum við erum ekki að tala um risastóran hóp við en það þarf auðvitað, ég held til dæmis að farsældarhugsunin sem er gagnvart málefni barna, hana þurfi inn í málefni fyrir fólk með fíknisjúkdóminn og fíknivanda. Og hvað er það svona í örfáum orðum? Það er einhver að vinna meira saman. Bara að gera kerfunum kleift að tala saman. Já. Af því að þú ert með heilbrigðisvanda, það að vera með fíknisjúkdóm er heilbrigðisvandi. Við getum svo sannarlega meðhöndlað fíknisjúkdóminn og komið fólki meðferð og fundið úrræðu, svo tekur við félagsleg endurhæfing sem síðan tekur bara töluvert langa tíma. Við erum alltaf einhvern veginn
þetta á alltaf að taka svo stuttan tíma en það að fá bata er langt ferli. Þú ert kannski búin að vera mjög lengi í neyslu, þú þarft að fá tíma til þess að endurhafa þig, til þess að byrja að taka þátt í samfélagin aftur og fá heilan til þess að byrja að starfa upp og nýtt. Það er ekkert bara gert á 10 dögum á Vogi eða 4 vikna meðferð, þú veist, þetta er 2-3 ára ferli. En við erum alltaf einhvern veginn verður að komast í lag, þú veist, og byrja að vinna, þú veist, þannig að drífa sig, þú veist, í staðan fyrir að gefa okkur tíma og leyfa fólki að taka lítil skref og þá að finna út á hvaða tíma, hvaða aðstoð þarfan, hvenar er einstaklingurinn klár í að takast á við áföllin sín, hvenar er hann til í að takast á við fjárhagsvandan sinn, hvenar er hann komið trygga búsetu, þú veist, þetta er svo flókið, þannig að við þurfum einhvern veginn að tala betur saman og þegar að vantar eitthvað úrræði, að þá náttúrulega bara fellur keðjan. Þannig að við þurfum að horfa heildrænt á þetta. Og það er ekki bara einhver einn aðili sem á að sér þetta. Þetta er kerfið saman. Og ég vil taka undir þetta nefnilega. Það skiptir svo miklu máli að því að það er ekki það er engin ein meðferð sem er best fyrir, það er ekkert eitt sem hendar öllum og þú þurft að finna fyrir suma hendar að fara til sálfræðings. Aðrir vilja hitta félagsráðgjafa eða geðhugnarfræðing eða við verum að hafa heildræna nálgun og horfa á þetta heildrænt þannig að við virðum allar fagstéttir og það geta allir komið með sitt. Nú við kent að það virkar náttúrumeðferð, náttúrutengt endurhæfing, það sem meina endurhæfing út í náttúrunni. Ég fekk mig vinnu nefnilega á heilsustofnunni í Hveragerði í sumar sem hjúkrunarfræðingur með samtalsmeðferð og það er náttúrulega að vinna með hreyfinguna, þú ert að vinna með vatni, þú ert að vinna með náttúruna, þú ert að vinna bara heildrænt með einstaklingin, þannig að allar fagstéttir, hvað sem þú ert hjúkrunarfræðingur, sálfræðingur, iðjuþjálfi eða hvað það þurfa allir að koma að þessu, af því að það geta allir gert eitthvað og það er ekki þannig að það sem að þú ert sendur til einhver sálfræðings og það kannski bara hendar þér ekki, annars vegar þessi meðferð hendar ekki eða þessi sálfræðingur hendar ekki og við þurfum að opna fyrir því líka að það meðferðarsamband og ég þarf að hafa val sem einstaklingur það hvaða meðferð hendar mér og ég þarf að geta valið það í samfélaginu, en það er bara ekki hægt í dag, við höfum ekkert val. En jafningja líka nálgunin eins og er inn í nafnlausu samtökunum sem ég veit ekki einu sinni hvort ég má ræða, ég skil aldrei þessi þetta dæmi. En hérna höfum við verið að draga fólk sem að deilir vanda meira saman, er það hluta einhverju lausn að við séum ekki alltaf maður og mann, sérfræðingur og sjúklingur heldur? Ég held að þarna þurfum við, bara eins og Sigrún að tala þetta er svo mismunandi hver einstaklingur þarf og á hvaða stigum. Á ákveðnu tímapunkti, þá virkar jafningjastuðningur mjög mikið. Það þarf líka faglegan stuðning og faglegan nálgun. Allt þetta getur síðan virt unnið saman. Þannig að ég held að þetta samtal, þú veist, ég reynir við notandan er rosalega mikilvægt, hvað er hann klár í hverju sinni? Þannig að kannski, ef maður bæta líka eins með bara frábært með hvað er búið að aukast í þverfaglegu teimunum og bara að það sem ég vinn hefur núna aðgengi að félagsráðgjafa og hjúkrunarfræðingum en líka bara mikilvæg þess að hver stétt sinni því sem hún á að vera sinna og sér hefði í eins og til dæmis áföllin að það er ekki ráðlegt að hver sem er vinni með áföll nema að hafa fengið þar mjög sértæka og góða reynslu og þekkingu í að vinna akkurat með áföll og þú getur gert meiri skaða heldur en bata ef að þú gerir það ekki rétt. Þannig að það er svo gott að bara aðeins að koma því líka inn. Og meinar þau að það opnist kannski eitthvað sár? Já, og þú kannt ekki loka þig rétt aftur. Og það hefur maður alveg heyrt að það eru ýmsir meðferðar aðilar sem að hafa kannski tekið helganámskeið í áfallatengdri eitthvað þú veist, en ekki kannski eins og sálfræðingar eða félagsráðgjafar sem eru 5 ára háskólamentun í gagnreyndum úrræðum, þetta þurfum við líka alltaf að skoða það en þó að þetta líka rétt eins og þið segið, ég fæ stundu til með skjólstæðinga og það bara hendar ekki, það er ekki bara rétt væp á milli, það er svo gott að bara stundu þarf að fara einhvert annað. Þannig en svo ef við maður bæta líka við það er líka svo mikilvægt að
auðvitað þurfum við að vera þetta, við erum búin að mennta okkur í að fá að vinna þessu starfi og sinna þessu, en við megum líka bara ekki vera hrætt við að tala við hvort annað. Nákvæmlega. Tala við börnin okkar, líður illa, þú veist, ég þarf ekki að vera menntaður klíniskur sálfræðingur til að geta að tala við einhvern sem að líður illa. Á foreldri að viðurkenna það fyrir börnunum sínum þegar líður ekki nógu vel? Absolutt. Það þannig? Já, og bara leyfðu börnunum að sjá þau gráta. Já. Þú veist að annars læra þau eitthvað tilfinningar sem ef ég alltaf sterka mamman sem bara ekkert býtur á mig og ég alltaf þá læra þau það. Ef þau sjá mig ekki gráta, börnin minn sjá mig gráta og ég tala áföll og ég tala líðan og þau sjá mig leiða, annars læra þau það ekki. Annars eru þau bara ekki einhverjir naglar alltaf. Já, auðvitað alltaf á stíi barsins, þú veist að maður getur fara á djúpt í eitthvað, en bara einmitt að þú veist að þau sjáu bara að einhver nákvæmlega deyr, auðvitað grætur og þú veist, og svo gott að tala þau og bara valdir að þeirra tilfinningar, auðvitað líður illa ef einhver verður að stríða þér, ég skilja bara ótrúlega vel, bara það svo vont þegar mann líður svo leiðis. Og líka þetta, þú veist, í raun og ekki að sjúkdómavæða tilfinningarnar, þú veist, það einhver degi í kringum hann, það er bara, það er í raun og norm, þú veist, að amma mann svo afi degi, þú veist, þú veist, í raun og bara lífið sjálft, þú veist, hvernig tæklum við það? Og lífið er ekki beinn og breiður vegur og bara dansa á rósum alla ævi, sko, það er bara, það er stöðugt eitthvað að gerast hjá okkur. Og þetta byrjar líka í barnæsku, að bara í staðan fyrir að við gerum alltaf, nei, ussus, hætt að gráta, þetta er búið, þú veist, við erum oft þarna, þú veist, í staðan bara, já, ég sé það, þið fannst þetta leiðilegt, já, þú ert nú, þú ert mjög reiður núna, þú veist, að bara strax byrja orða tilfinningar og leyfa þeim að koma og það er bara, þær koma að fara. Margar rannsóknir sýna að börn sem eru talað bara kerfisbundið við dauðan, þau óttast dauðan minna heldur en börn sem ekki rætt við dauðan, bara svona sem dæmi. En ég skrifa nefnilega bók dauðan, þannig ég veit þetta. En Sigtryggur Ari, vilt þú eiga loka orðin í þessum þætti? Hvernig, ef þú værir bara þingmaður, hvaða leið segirðu út úr þessum ógöngum? Ég var nú svolítið upptíkin að áðan þegar þú varst að tala forræðishyggju, og hvort það ætti að banna krökkum eitthvað og svona þetta. Það við getum alveg reynt eitthvað svo leiðis og ættum kannski að skoða það, en hitt sem að þið eru nú búnar að orða hérna núna er eiginlega kannski merkilegast í þessu að þetta byrjar allt hjá manni sjálfum, þetta byrjar allt inn í manns eigin sálarlífi og það er þar sem maður getur breytt einhverju, sko. Og ef að ég get umgengist börnin mín þannig að þau skilji til dæmis að sársauki er eðlilegur hluti af lífinu, sko. Og það þurfi ekki að festast í því að hafna honum eða óttast hann á einhvern hátt, þá er nú ýmislegt unnið vegna þess að ég þekki það bæði á sjálfum mér og öðrum að og ætla ekki að gera, hvarlar ekki að mér að gera lítið úr því þegar fólk reynir að losa sig við fíknir, sko, að það er oft mikill þröskuldur fyrir fólk, þessi óbúðslegi ótti við sársaukan, við að kveðja fíknina sína og það getur verið líkamlega fíknin og það er nú fyrst og fremst hitt, sko. Og svo allt í einu þegar fólk er tilbúið, þegar það er búið að ákveða sig og þorir að stökkva, sko, þá er þetta svo auðvelt. Ég vil ekki gera lítið úr, sko, því hversu erfitt þetta er, en þegar fólk er tilbúið þá kemur þetta. Þín reynsla er svo, annars kosti ekki. Já, ég held bara að sko, en þú veist, það er ekki þar með sagt að sko tráma það sem að olli þessu viðbragði, þessum varnarmekanism, það er ekkit endilega farið. Þú getur bara farið og bara týndir í flugu eða bara einhverju rugli, fólk gerir alls konar. Og en ef að sko og þetta tekur marga kynslóðu kannski og þetta er bara, svona er bara lífið. En þetta byrjar hjá mér, sko. Þetta byrjar ekki, minn vandi byrjar ekki hjá Bjarna Ben, en ég vildi samt hafa betri tækifæri að koma að stað hjá sálfræðingum og geðlæknum, fyrir sjálfa mig og krakkana mína og vini mína og alla, sko. Einmitt. Eitthvað sem þið vilja segja að lókum? Eitthvað sem að þið ætluðu að segja en komist ekki að með?
Já, ég bara tek undir þetta að byrja hjá okkur sjálfum sko og ég þarf að næra mig áður en ég næri aðra og ég þarf að næra mig áður en næri börnin mín og ég þarf að vinna svolítið í mér til þess að verða heilstettur einstaklingur og taka ábyrgð á eigin heilsu og eigin tilfinningum af því að það eitthvað sem ég þarf bara að gera og þú nefnir eins með fíknina, það getur erfitt að missa hana eða sleppinni en það eins með sorgina að maður hefur verið áfalli og haldi sorginni inn í líkamannum lengi þá er líka erfitt að missa hana eða sleppa tökum á henni einhver sem er stjórna lífiðinu þannig þetta er alveg vinna og langtíma vinna það er bara ævistarfi að vinna úr áföllum sko. Já, heldur betur. Bara til að bæta við þetta líka það besta sem við getum gefið börnunum okkar okkar eigin hamingja þú veist að það er bara borga sig, bara tek undir þessu bæði segja bara fjárfesta okkur, þetta byrjar okkur líka varandi snjallsímana við þurfum að skoða okkar hegðun hvernig eru við, hversu fyrirmyndir eru við En fjölmiðlarnir eru alltaf að fjalla dauðahluti efnahagsmál, stjórnmálamennir eru alltaf að fjalla dauðahluti efnahagsmál, einhverju hugtök við erum óbúslega lítið í þessu að ræða það sem við vorum að gera núna sem samfélag. Við erum svo upptekin af í raun og veru harmi annara og í raun og veru svona allt þetta slæma sem er að gerast það er miklu meira að vera að ræðum allt sem að má sem er að í staðan fyrir að reyna að fókusa á allt þetta sem við erum að gera rosalega gott, þú veist, og horfa á í raun og veru lífið er alveg frábært sko og ég segi nokkuð að því maður er sjálfur í bata, þú veist, að hafa fengið þetta tækifæri að horfa á lífi með þessu jákvæðu augum þú veist, eins og segja það verkefnin kom svo sannarlega, þú veist, að maður er bara manneskja og maður á í samskiptum alla daga, þannig að maður þarf að vanda sig og mér finnst það rosa mikið, maður þarf að vanda sig á öllum mýkstöðum. Við þurfum eitthvað að gera til þess að snúa við þessari óheilla þróun sem að við hófum þáttuna og höfum verið að ræða Ég held að samfélagið er svolítið á tímamótum, þú veist. Við erum svolítið svona, þú veist, það er allir einhvern veginn að samfélagið eins og það gengur ekki. Heldur þessi von? Já, ég trölla trú á okkur öllum hérna. Annars verður ekki að vinna í það sem við erum að gera. Ég segi þetta stundum að þegar ég ólst upp á Ísafirði þá var það bara árlega sem að sjóslys voru og feður dóu í hafinu og það var bara endalaus börn að missa feður sína og við gátum breytt þessu við gátum breytt því áður fyrir var pabbi minn út á sjó að leita af týndum sjómönnum nú er Guðmundur Fylkesson að leita af týndum börnum við getum alveg breytt þessu þetta er alveg, þetta er svipað við gátum fækka sjóslysum, við getum þetta alveg og líka bara einmitt, þú veist, þetta er náttúrulega eitthvað í stjórnvöldum en líka, þú veist, það má líka bara valdefla okkur sjálf, að þú veist, bara sem dæmi algjör tilvílun, bara, þú veist, áður en ég kom þá stofnaði ég Facebook-hóp sem bara fyrir fólk sem býr í Mosfellsbæ bara áhuga fólk snjallsíma notkun og samfélagsmiðlanotkun barna og það bara svoleiðis hrönnaðist inn fólk og því ég hef verið síðustu 3 árin alltaf í, þú veist, bara árgangi sonar míns bara eigum við ekki setjast niður og tala saman við höfum gert það og svona hópur ábyrgra foreldrar svona mjög mikið að pæla í þessu svo væri bara, ég get alveg farið víðar með þetta þú veist, það er fullt af fólki þarna úti sem langar að gera breytingar og sem er tilbúið í það en er svona, þú veist, hvað get ég gert þú veist, og þá er svo miklu auðveldara bara að ég segi bara já við snjallsímanum, ég segi bara já við þessu forritu út í að allir hinni krakkarnir eiga það en ef þú veist bara, nei, það eru hérna þú veist, 300 manns í þessum hóp foreldrar í Mosfellsbæ, allir eru sammála því að þetta er verið svona, þá er auðveldar fyrir mig að segja, nei, ég er búin að ákveða að við ætlum ekki að gera þetta núna. Frábært framtak. Þannig að það er svo bara, þú veist, við getum gert svo margt og við bara kunnum þetta, en stundum erum við svolítið bara höfum ekki trú á því kannski. En þar getum við mitt, sko, fjölmiðlar komið betur inn í að tala meira í raun og veru það sem er jákvætt og það sem að í raun og veru við þurfum að breyta að því að við erum svolítið held ég svolítið í þessari hörmungar hyggjustundu. Það er meira að vera að fókusa það heldur en að Mér sýnist nú full ástæða til þess að ræða meinsemdirnar af bara því sem við höfum verið að fara. En passa sér einmitt að líka detta ekki inn í þetta dilhýpi, eða hildýpi segi að vera alltaf að skrolla og skoða, þú veist, og þá stundum allar fréttirnar og festa svolítið í því, hérna í gamla daga, talandi um það, ég er nú ekki það gömul, en þú veist, þá voru bara fréttir klukkan 12, 4 og 7 eða eitthvað skilji. Nú er þetta allan sólarhringinn, ég get endalaust. En ég er alveg sekur um það að þegar maður hefur upplifað
íslenska bjartsýnis vorið og við vorum bara eins og eldflaug við stigum hærra og hærra þannig til síðustu ár. Nú eru lífsgæðið okkar að fara niður. Við veitum að börnin okkar, þeirra framtíð er ekki að björt eins og okkar framtíð var. Og þá er náttúrulega stöndu við á tímamótum. Það er svolítið dimma yfir samtímanum, ekki bara á Íslandi heldur yfir öllum heiminum. En það er mjög góð brýning hjá ykkur að við leysum ekki áskorannar vandamálin með depurð og með því að okkur vaxi hlutirnir í augum alls ekki. Einmitt, og til að bæta einmitt inn í það var að skrifa bók, hann er sænskur læknir held ég og lýðheilsufræðingur sem heitir Factfulness, sem fjallar í megindráttum það að heimurinn hefur aldrei verið á betri stað. Hann reyndi að skrifa hann fyrir 4 mánuðum síðan, ég veit ekki hvort eitthvað svo að breytast, en þú veist, það hefur aldrei færri dáið af slysförum eða af í hernaði eða í þessu og hinu, að bara en því menntari sem þú ert og því upplýstari sem þú ert, því verri lítur heimsmyndin út, sem er ótrúlega áhugavert. Ignorance is bliss. Það það, algjörlega. Þannig að einmitt, þannig að þetta bara, ef mann vill lesa eitthvað til að fá smá von, þá getur maður kíkt í þessa bók. Didi, eitthvað í lokin? Nei, ég er góður bara. Eru kæra þakkir, Sigrún Sigurðardóttir, doktor í hjúkrunarfræði, prófessor í HA og stjórnarmanneskja í Geðhjálp. Daðey Albertsdóttir, sálfræðingur á Geðheilsumiðstöð barna, svo nokkuð sem nefnt, Anna Hildur Guðmundsdóttir, formaður SÁ og Sigtryggur Ari Jóhannsson, blaðamaður og ljósmyndari og óvirkur alkoholisti eins og ég, stjórnandi þessa þáttar. Kæra þakkir fyrir komuna og við munum halda áfram með þessi málefnaborð á næstu dögum en förum yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. En þetta var vika skandalana í ýmsu tilliti. Aðalsteinn Kjartansson blaðamaður, Elva Dögg Hafberg Gunnarsdóttir uppstandari, Halla B. Þorkelsson hjá Heyrnarhjálp og Teitur Atlason settust niður og spurðu sig þeirra spurninga hvað þeim fyndist að við ættum helst að vera að ræða fyrir kosningar og skandalar voru nokkuð til umræðu. En við hefjum leik hér í beinni útsendingu með 4 góðum gestum. Sumir þeirra kunna vera ykkur kunnir en aðrir ekki. Við erum að standa fyrir einhverju sem ætti kalla lýðræðisveislu. Við hleypum almenningi hér að hljóðnum og myndavölum og spyrjum fólk hvað finnst ykkur að við ættum að vera að ræða fyrir kosningarnar og Aðalsteinn Kjartansson, blaðamaður, velkomin. Takk fyrir. Elva Dögg Hafberg Gunnarsdóttir, velkomin. Takk. Halla B. Þorkelsson, velkomin. Takk fyrir. Og Teitur Atlason. Takk fyrir. Velkomin líka. Svo við sleppum því nú ekki. En áður en við förum í þessa umræðu með það sem okkur finnst að kosningarnar ætti að snúast þá mun það vera rétt að 5 ár Aðalsteinn eru liðin síðan þú og þín áhöfn í Kveiki sögðu frá Namibíu máli Samherja. Já, það er í dag 5 ár, já, það passar. Kveikur og Stundin og fleiri miðlar í samstarfi við Wikileaks eftir þessa umfyllun eða afhjúpun við með heimildaþætti eða heimildamynd á RÚV og Stundin svo í kjölfarið með heilmikilli umfyllun á forsíðu hjá sér. Já, ég bjó norður á Akureyri og man vel hvernig hrikti í öllum hústöfnum þarna þetta kvöld. Já, viðbröðin voru eðlilega talsverð. Já. Þó ég reynda viðurkenni að rétt áður en þátturinn fyrir loftið og þá erum við aðeins að ræða það okkar á milli hvort að hvernig viðbröðin skildu vera og við vorum eiginlega alveg samferður það að það yrði ekki neitt, það myndi ekki bregðast við. En sem betur fer þá vakti þetta athygli og það er náttúrulega þessi 5 ára rannsókn sem hefur staðið á Íslandi og töluvert lengri rannsókn sem hefur staðið í Namibíu þar sem að bara fjöldi manns situr í varðhaldi og bíður dóms, bíður þess að koma fyrir dómara þar sem að máli verður flutt. Já, heldur að það sittir marks hver málið er flókið að það gengur svona
rólega að rannsaka það hér eða er þetta eitthvað sem við ættum að áhyggjur af? Já og nei. Ég held að þetta mál sé gríðarlega flókið fyrir rannsakendur hérna heima að fara í saumar á og gera það með þeim hætti að hérna, það sé fullnægjandi fyrir dómi. Ég held líka að það þurfum við að bæta verulega í sko þær stofnanir eða þá stofnun sem að hefur þá hlutverk að rannsaka mál eins og þetta. Við sjáum að á sama tíma það tekur 5 ár og er ekki búið að rannsaka þetta mál til hlítar. Og þá eru fjölmörg önnur alvarleg mál sem að bíða bara á meðan. Það er ekki nema nokkrum mánuðum eftir að við fjölluðum Samherja og viðskipti þeirra í Namibíu sem að við fjölluðum annað mál þar sem að voru mjög augljósar vísbendingar að mútur hefur verið greiddar, svo kallar gammamál þar sem að fóru greiðslur til starfsmanns upphafs fasteignafélags frá verktakafyrirtæki sem að fengi óvenju hagstæða samninga við það fyrirtæki. Það liggur alveg fyrir að þessar greiðslur áttu sér stað og þær fóru fram með leynd fyrir eigundum og yfirmönnum þessa fasteignafélags sem að var síðan rekið í þrot og fjöldi allur af fjárfestum tapaði stórum fjárhæðum sem að eru bara raktar til þess hvernig fasteignafélagið fór með sín mál. Þetta hefur bara legið inn á borði í næstu 5 ár hjá embætti héraðssaksóknara af því að það hefur ekki verið mannskapur til þess að sinna þessari rannsókn og þetta er bara ein rannsókn á mjög mörgum sem að liggja og bíða af því að það er ekki mannskapur, það er ekki svigrúm eða fjármagn. Nei, það er eins með okkur blaðamenn og okkur er alltaf að fækka og við leitum í önnur störf. Sum okkar fara í frambóti þings jafnvel. Jafnvel, en sko í gær þá varst þú dálítið í eldlínunni og ert í dag og maður sá svo sem eina góða ástæðu fyrir því að hætta í blaðamennsku þegar maður heyrði þær umsagnir og las þær umsagnir sem að svona valdi í kringum Jón Gunnarsson, orðin sem að hérna voru notuð þig og Helga Seljan og í tengslum við þetta mál sem að þarf svo sem ekki rekja mikið frekar fyrir hvorki þér hlustendum né áhorfendum, ég held allir viti hvað ég er að tala um. Hvernig fannst þér síðast í gær, nú þegar þú ert í öðru fréttamáli, hvernig fannst þér að sko lesa umsagnir það að það þyrfti að loka heimildinni, leggja hana niður, þið Helgi væru best geymdir á Litla-Hrauni með vatn og brauð og svo framvegis? Þetta ertu að vísa í orð frambjóðanda Sjálfstæðisflokksins eða ekki? Meðal annars. Akkurat. Því miður þá eru við held ég bara sem störfum við að segja fréttir sem þessar orðin bara of vön því að þetta séu viðbrögð hjá stórum hluta fólks og það skal einhvern veginn aldrei vera stærri glæpur en sá að segja frá. Og umræðan sem að ég skil mjög vel að það sé mjög áhugavert að reyna að komast að því hver stendur á bakvið þetta og þannig að það sé sagt og bara ítrekað að ég hef ekki hugmynd hver framkvæmdi þessa tálbeitu aðgerð og ég og heimildin og Helgi áttum enga aðkomu þar að en það hefur eiginlega alveg verið skautað fram hjá efnisatriðunum og látið í það skína að þarna sé bara einhver drengur, einhver piltur, sonur þingmanns sem að talar eitthvað svona óvarlega, kannski í glasi? Já, ég veit ekkert það hvort hann hafi verið í glasi en ég veit hins vegar að þetta er maður komið vel á 50-aldur sem starfa sem fasteignasali og var þarna að reyna að heilla mann sem hann taldi vera að koma með margra milljarða fjárfestingu. Þetta er maður sem hefur verið í forsvari fyrir hrefnuveiðimenn. Þetta er maður sem hefur komið að sko 3 ólíkum útgerðum ef ég man þetta rétt sem að gerir út á hrefnuveiðar þannig að það er ekki eins og þetta sé einhver úlingur í menntaskóla sem er að tala ógætilega hádegislega sko. Nei. En það virðist bara vera erfiðar að ræða efnisatriðin heldur en formið. Já, mér er eiginlega óbuð hvað menn voru tilbúnir að stökkva á það að þið Helgi væruð með einhverja útsendar á ykkar vegum að þið væruð bara að ljúga og spilla og eyðileggja og koma að höggja á vegna þess að ég er alltaf að reyna að segja fólki að þessu er öfugt farið.
blaðamenn leitast við að róta í skítnum og snúa upp sannleiksliðinni og finna út úr málum í staðis að við séum í því hlutverki sem að þú reyndar varst líka í fyrir norðan hjá löggunni þar, en við getum nú haft bara heilt málþing bara þetta. En af því að við erum mörg áður en svona ég gef boltan til ykkar hinna, þá langar mér samt að vita, Aðalsteinn, þú þarft auðvitað ekki að svara, kannski getur ekki svarað, en borguðu þið mikið fé fyrir þessar upplýsingar? Ég borgaði ekki krónu eða hvaða gjaldmiðil sem átt velja. Ekki krónu. Þetta kom bara eins og við höfum upplýst og það stendur bara í þessari fyrstu og einu frétt sem ég skrifaði þetta mál. Að það berast bara upplýsingar úr 2 ólíkum áttum síðastliðin 50 sem að kalla á það að við sannreinum hvort að þetta sé bara raunverulegar upptökur, hvort að þetta sé sannarlega þetta fólk sem að virðist vera sem að þar talað og þar birtist. Liður í því að hafa samband við þá aðila sem nefndir eru í einhverju vafasömu samhengi, eitthvað sem á erindi við almenning. Það eru auðvitað ekki allt í þessum upptökum sem á eitthvað erindi við almenning. Nei. En það nákvæmlega hlutverk blaðamanna. Það að spurja þessara spurninga og vega og meta og það það sem við gerðum og áður en að við höfum tækifæri til að segja frétt af málinu að þá umræðan farin að snúast það að við séum landráðamenn, að við séum óheiðarlegir af því að við spurjum valdhafa í sama orði. Og Jón Gunnarsson lýsir sér sem einum æðsta valdhafa Íslenska ríkisins að þá lætur hann það samhengi fylgja að það sé eitthvað óeðlilegt við það að blaðamenn spurji út í þau efnisatriði sem lýst af nokkurri nákvæmni á þessari upptöku af bara talsverðir í yfirvögun. Já, það öllu snúið á haus. Já, en sem betur fer að þá þetta bara stormur. Fólk sér að sjálfsögðum leið og við birtum umfjöllunina að hún bara unnin á ábyrgan og heiðarlegan hátt. Við eigum enga aðild að einhverju tálbeitu aðgerð. Nei. Við eigum enga aðild að því að taka upp með leynd. Við vinnum bara þau störf sem að okkur skylt að gera samkvæmt öllum viðmiðum og siðareglum og lögum sem gilda störf blaðamanna. Og þetta eru svo sannarlega upplýsingar sem eiga erindi við almenning. Já. Geturðu útskýrt fyrir mér á hverju aðri fjölmiðlar fóru ekki í það að skoða þetta mál mögulega með sömu gögn og þið, ef ég skildi rétt? Já, ég veit ekkert það hvort að einhverjir aðrir kunna hafa þessar upptökur. Við fengum þetta á 2 ólíkum áttum eins og ég segi og hefur komið fram. Það einhverjir aðri fjölmiðlar svo sem eins og Vísir og svo fréttastofa sem þar á baki og Ríkisútvarpið sem virðast hafa einhverjar upplýsingar um eitthvað fyrirtæki sem á að hafa staðið fyrir þessum aðgerðum og virðist hafa fengið einhvers konar boð eða átt einhver samtölum að fá þessar upptökur afhendar. Ég veit ekki til þess að það hafi verið. Efnisatriði málsins, ég veit ekki hvort að þau séu svona flókin. Mér finnst það ekki að það kalli á einhverja meiri háttar vinnu á þeirra hálfu sem jafnvel stendur þá bara enn eða hvað það en hins vegar veit ég að síðastliðin ár hefur verið bara skipulega farið í það að fæla blaðamenn frá því að fjalla óþægileg mál. Já. Þetta þekki ég bara á eigin skinni og mitt samstarfsfólk, hvort sem var í Kveik eða á Stundinni eða Heimildinni sem nú heitir, við sjáum það að eitt stærsta og sterkasta fyrirtæki landsins gerir út fólk til þess að fylgjast með samfélagsmiðlunum okkar. Það var bara staðfest þegar lögmaður sem starfaði í einhverju almannatengsla hlutverki las allt sem að ég og samstarfsfólk mitt settum á samfélagsmiðla til að undirbúa einhverja siðanefnda kæru. Við höfum náttúrulega upplýsingar skærulega deildina eins og hún kallaði sig sjálf í fjölmörgum skilabóðum. Sín á milli hvernig í fjölmörgum skilabóðum þau lögðu á ráðin að beita sér gegn öllum þeim sem að tala Við sjáum síðan aðgerðir lögreglunar á Norðurlandi eystra sem að eigin frumkvæði gerir blaðamenn sem að aldrei hafa verið kærðir af nokkrum einasta manni að sakborningum í sakamálarannsókn fyrir það eitt og nú liggur það fyrir að því að lögreglan felldi það niður og við fengum afhentu öll gögn, eða flest gögn, við erum með þá að reyna að fá gögnin í heild.
að það eina sem var til rannsóknar þar voru vinnubröð blaðamanna og hvernig við metum hvað á erindi við almenning. Það ekkert skrítið að fólk í þessari stétt sem að upp til hópa á tiltölulega lélugum launum býr við það að leggja nafn og andlitjafnvel og rödd að veði í hvert sinn sem að við fjöllum eitthvað, að ég bara veit að því að ég átt þessi samtölu kollega mína og skil mjög vel að maður getur verið hikandi áður maður fer inn í eitthvað sem að maður veit að viðbröðin verða með þeim hætti sem að við sáum bara í gær. Já. En blaðamenn sem hrökklast í framboð, þeir skrifa líka stundum bækur. Já, þeir gera það líka. Sem getur verið gott að lesa. Já, það getur verið. Aðalsteinn, þakka þér fyrir þetta. Þetta er mjög stór mál og ef við bara vörpum boltanum yfir til þín, Elva Dögg Hafberg, þú ert nú búin að vera að skemmta, ég var að segja skrattanum, nei, bara skemmta skrattanum meðal annars. Þú hefur nú svolítið svona reynt að finna komíkina í þessu samfélagi okkar. Já, það er bara, hvað maður segja, þetta er svona sjálfsbarkar viðleitni. Við þróum sem tegund með okkur húmor til að komast yfir erfiða og traumatíska hluti og ég er alin upp á mjög kaldhæðinni móður. Þannig að ég heila nettist bara til þess að finnast fyndið. Já, hvað er fyndið núna við kosningarnar og var eitthvað fyndið við það sem Aðalsteinn var að lýsa? Sko, nei, í rauninni ekki. Það er alveg hægt að finna einhverja komiska hliðar á því, en það er alltaf bara mjög alvarlegt mál. Og það var náttúrulega bara við sko alla spillingu og það er gríðarleg spilling á Íslandi, við vitum það. Ég er búin að hlusta á bókina hennar sem hún varst að gefa út. Besti vinur Aðal og hún er að mínu áliti alveg gríðarlega góð. Ég þurfti að taka mér smá pásu á að hlusta á hana því að ég var svolítið reið. Þannig að út af því að, ég sé hlutina og var svipaðan hátt og þú og ég komíki, veit það ekki sko. Þessar kosningar, stjórnmálin og annað á Íslandi, þetta er rauninni búið að vera meira svona tragikomedía núna í dálítið tíma. Það var eitt sem ég hjó eftir daginn, það var minnir þetta hafi verið á Vísi sem ég las þess að kvót eftir Bjarna Ben sem að mér langar bara ofsalega að fá að lesa hérna fyrir ykkur. Já. Og hann segir þar, meðan ég er í þessu embætti ger ég allt sem ég tel vera best fyrir flokkinn og að sjálfsögðu trúi ég því að það sem er best fyrir flokkinn gagnist þjóðinni vel. Og mér finnst bara ofboðslega skrítið að það sé ekki meira fjaðrafok í samfélaginu yfir þessum ummælum. Vegna þess að þarna er hann beinlínis að segja, ég er fyrst og fremst að huga að sérhagsmunum minna flokksmanna og minnar elítu og þú veist, ég trúi alveg að það gagnist þjóðinni vel, en þjóðin er ekki fyrsta sæti og þetta segir maður sem er núna í forsætisráðherra og mér finnst þetta bara graf alvarlegt að lesa þetta og mér finnst mjög skrítið einhvern veginn að þetta hafi ekki flogið hærra einhvern veginn þessi en þá komum við náttúrulega að því að það er náttúrulega alltaf reynt að bæla allt niður sem getur komið illa við peningaöflin og samherjamáli er náttúrulega bara mjög gott dæmi það. Ég er alveg sammálaður, þetta er mjög áhugavert hvernig hann fær síendurtekið að ávarpa bara sína eigin flokksmenn og segja sem ráðherra, hann sé fyrst og fremst að gæta hagsmuna sinna samflokksmanna. Þetta voru akkurat rökin sem hann notaði þegar hann færði sig á milli ráðuneyta í fyrra eftir Íslandsbankamálið. Eftir ábyrgðina sem hann tók. Og hann gerir þetta ítrekkað. Núna er hann að tala við þá 12% eigin flokksmanna, Sjálfstæðisflokkurinn er með 12% sem stendur og það 1,88 eru þá, það er ekki markhópurinn hans Bjarna sem er forsætisráðherra. Þannig að þetta er mest áhugaverður punktur í þar. En Halla, ert þú pólitísk manneskja, myndir þú segja? Já, ég er það og búin að vera bara mjög lengi síðan 97 líklega, kom að stofnun Samfylkingarinnar. Já, komst að henni.
Ég sósíaldemókrati, norræna módelið heillar mig mjög mikið. Þannig að við fáum öll jöfn tækifæri. Það mikill misbrestur á því í þessu samfélagi. Ég vil meira frelsi, ég vil meira gagnsæi og ég vil meira réttindi til þeirra sem að núna eru undir höllum fæti ef svo má orðið komast. Það ein hugmynd sem ég hef lengi verið með sem að það varðar atvinnuþátttöku öryrkja. Ég vil að hún veri lögbundin vegna þess að rétt eins og með réttindi kvenna á sínu tíma það gerist ekki neitt nema þessi komið til lagar. En varðandi pólitíkina núna og kosningarnar að þá finnst mér ofboðslega mikið sem verð að það veri kosið grundvallar atriðin. Það veri kosið húsnæðismál fyrir eins og unga fólkið, atvinnumálin og lýðræðið og gagnsæðið. Lítur þú þá kosningarna núna sem einhvers konar ögur stund eða? Ég geri það, já. Mér finnst það hafa orðið svo mikið rof í samfélaginu. Mér finnst það svo mikið orðið stéttaskipt. Og forréttindahópar og minnihlutahópar og hópar sem eru jafnvel kallaðir hinni minnstu bræður eða minnstu systur og búa bara við félagslega einangrun og svo framvegis. Ég starfaði sem starfandi formaður heyrnarhjálpar síðustu 3 árin og það leið aldrei svo vika að maður fengi ekki símtöl frá fólki sem ekki hafði efni á heyrnartækjum, bæði öryrkjar, eldri borgara, fólk við atvinnuleysi og annað og þetta gengur ekki. Nei. Og við erum að koma núna á næstu árum kynslóðurnar frá 60 til 66, þessum stóru kynslóðum sem verða eldri borgarar. Og við þurfum að huga mikið betur að lýðheilsumálum og aðgengi að hjálpatækjum fyrir þá sem þurfa og að sé sjálfsátt og eðlilegt til dæmis að nota heyrnartæki. Teitur, eru við einhvern veginn núna þar stödd að við erum að fara aftur í tíman í leitað hugmyndum og við erum að ná í skjól sem að við minnumst að hafi verið einhverju veröld sem var. Erum við þar stödd að við sem að taka síðustu ár einhver lærdum sem hefur orðið eða einhverja þekkingu og hendinni og það er allir með þetta slagorð að fara í ræturnar. Já, sagan fer ekki beina átt, það eru til alveg vondar hugmyndir í fortíðinni og nútíðinni og framtíðinni og það eru til góðar hugmyndir í fortíðinni. Ég minnist þess til dæmis að félagslega kerfi, félagslega réttindi á 7., 7. og 8. áratugum voru bara miklu betri heldur en núna. Það voru til dæmis verkamannabústaðakerfi sem Sjálfstæðisflokkurinn seldi á einu bretti. Það var alls konar góðir hlutir sem voru í gangi þá en að samanskapi ekkert svo góðir hlutir. Réttindi, minnihluta, hópa og annað slíkt. Almenningssamgöngur hún miklu betri í gamla daga heldur en núna. Bara sem nokkur dæmi. Þannig að sagan ekki línuleg. Hún fer í hringi og hún fer í alls konar krúsidúlur. Þannig að þegar stjórnmálaflokkar segjast vera að fara aftur í ræturnar þá má alveg segja að þeir hafi mist svolítið tökin á stefnunum sinni. Hvað annað? Það er mikið talað að þessi hugmyndafræði, nýfrjálshyggjan hafi verið skaðleg, hún hafi gengið sér til húðar. Erum við svolítið að grafa hana í þessum kosningum? Finnst ykkur svona umræðulega? Mér finnst það, já. Ég held að við erum að horfa svolítið upp á fjörbrot þessarar stefnu þó að þau hefði átt að gerast miklu fyrr. Ég held í alvörunni að fólk átti sig loksins á því að brauðmálakenning Sjálfstæðisflokksins gengur ekki upp. Þess vegna Sjálfstæðisflokkurinn að mælast með 12% fylgi. Meginþorri landsmanna þeir segja að þetta ekkert fyrir mig. Stefna Sjálfstæðisflokksins, hún fín fyrir svona 5% þjóðarinnar. 4-5% þjóðarinnar. Fín. En hugsið ykkur ítök þessa flokks og hann mælist 12% en samt önnur hver málskrein sem við erum hér að láta falla, hún fjallar þessi 12% og ef það verða þessi
gríðalegu vatnaskil að Sjálfstæðisflokkurinn verður bara á pari við flokk fólksins eða eitthvað sluðis, þá erum við náttúrulega að tala bara allt annað samfélag en verið hefur. Er það ekki bara augljóst, Aðalsteinn? Nei, ég held ekki, sko. Er það ekki? Nei, kalt mat. Ég held reyndar að Sjálfstæðisflokkurinn aldrei eftir að enda svona neðarlega. Nei. Það eru bara langt síðan í spáðunum 17-18% í þessum kosningum og ég stend bara við það. Ja. En ég er kannski ekki alveg svona, hvernig ég orða það. Ég held að fólk sé núna eins og í flestum öðrum þingkosningum að kjósa út frá sinni stöðu eins og hún er í dag. Ég held að fólk almennt sé ekki að fara að taka mjög hugmyndafræðilega afstöðu. Það er ekki að fara að kjósa einhverja flokka sem eru að lofa einhverju öðru heldur en að bæta þeirra stöðu í dag og ég held að það sé bara eðlilegt og bara mannlegt eðli. Ég held að þessi kosningar eigi fyrst og fremst eftir að snúast einmitt húsnæðismálin. Ég heldur endur að það sé ekkit endilega húsnæðismáli einhverja annara heldur en okkar sem að greiðum atkvæði. Ég er að hugsa hvernig þetta snerti mig. Ég held að fólk sé að fara að greiða atkvæði hverjum það treystir best til að hafa heimil á hækkun matvöruverðs. Ég held að fólk sé að fara að kjósa þannig að það trúir á að nái ríkisrekstrinum í þannig jafnvægi að Seðlabankinn ákveða að lækka vexti. Ég er ekkert vissum og raunar efast að fólk sé að fara að kjósa gegn nýfrjálshyggju eða með sósíalisma eða eitthvað staðar þar á milli. Ég held að fólk horfi bara á sína stöðu og hverjum það treystir til að bæta hana og ég held að það sé bara mjög mannlegt og eðlilegt að gera. Ég horfði það þannig þegar ég hugsa aftur að það hafi verið erfiðar að vera einstaklingur í gamla daga, sérstaklega ef maður var með röskun eða einhvers konar frávik heldur niður í dag. En auðveldur að vera hópur í gamla daga heldur en það í dag. Ég veit ekki hvort ég skilji hvað ég á við. En ég held að þessi félagslega hugsun, hún sé aftur að breytast. Ég held að hún sé að koma. Þess vegna held ég að þessar kosningar muna einhverju leyti snúast hugmyndafræði sem sé að snúa aftur. Ég held að sé ekki tilviljun að sósíalistarnir eru sennilega á leið á þing. Ég held að sé vegna þess að hugmyndir nógu margra hafa einhvern veginn snúið. Sósíalistar eru bara þið trúverðu, hvað maður að segja, það vinstri sem að fólk virðist trúa að komi sjónarmiðum vinstrisins betur á framfæri. Við sjáum á sama tíma og fylgi sósíalista ríkur upp að þá er hinn sögulegi vinstriflokkur, vinstrihreyfingin grænt framboð bara einmitt í sögulegri lægð. Ef við greinum fylgi út frá hvar flokkar standa hugmyndafræðilega fyrir hvað standa að þá eru fólk er ekkert mikið auðvitað er eitthvað hreyfanleiki á milli þessara hópa en þeir sem að hafa kosið íhaldsflokka þeir sem að hafa kosið frjálslyndari flokka þeir sem að hafa kosið flokka sem að berjast fyrir tilteknum málum, þeir eru ekkert mikið að fara út úr því mengi. Flokkarnir hins vegar hreyfast alltaf þarna á milli og það er verið að tala núna að samfylkingin sé að fara nær hægrinu inn á miðjuna. Viðreist sem að nú sprettur út úr Sjálfstæðisflokknum er að reyna að segja fólki að það sé miðjuflokkur, er að færa sig að vinstrinu. Framsókn hefur bara sögulega farið í það átt sem að vindar blása á, það er ekkert ég meina það ekki sem gagnrýni það er bara þeir myndu viðurkenna það sjálfur þeir reyna bara að vera þarna á miðjunni og hlusta hvað fólk er að kalla eftir og reyna að bregðast við því þannig að já, þetta er fólk að taka þá hugmyndafræðilegu afstöðu sem það tekur held ég mjög snemma að kjósa með einhverjum grunngildum sínum en fyrst og fremst hver er trúverðugur og hver er trúverðugastur til þess að ná þeim málum fram. Varandi Sjálfstæðisflokkin að þú nefndu þaðan að við séum alltaf að tala í öðru hverju orði og að tala Sjálfstæðisflokkin. Það er auðvitað ekki tilviljun að Sjálfstæðisflokkurinn er mikið til umræðu af því að það er hinn sögulegi íslenski valdaflokkur. Ef við erum að tala skattbreytingar þá horfum við bara það frá hruni eða eftir vinstri stjórn þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn meira og minna farið með fjármálaráðuneytið. Ef við erum að tala hvernig dómskerfið er uppbyggt að þá getum við farið miklu lengur aftur og séð að Sjálfstæðisflokkurinn hefur farið með dómsmálaráðuneytið eða dóms- og kirkjumálaráðuneytið. Þannig að það er, ég held að það sé mjög eðlilegt að
sko, sjónur okkar beinist að þessum sögulega valdaflóki. 100%, ekki sem minnst á eignatengslinn á milli fyrirtækja lífsins og sjálfstæðisflokksins. En ég kannski barnalegur ef mér finnst það eins og við séum að meira núna að kjósa hið kollektíva eða sem sagt hið sameiginlega. Mér finnst að við séum að taka einstaklingshyggjuna svolítið og kannski ekki hendina á haugana en setja hana aðeins til hliðar af því að við höfum einhvern veginn áttað okkur á því að hún eigi bara við ákveðnum sviðum. En sko, hvað finnst þér að við ættum helst að vera svona að setja oddinn fyrir þessar kosningar? Hvert væri þitt drauma pólitíska landslag? Þess að þá, hvað málefni var þar eða? Já, ég meina þú ert öryrki, ekki satt? Ég öryrkur lífeyrisþegi. Já, viltu frekar að vera kallið það? Sko, öryrki, þetta orð svolítið þýðir, svolítið svona sveita ómagi dagsins í dag. Ég skil. Og notað þannig, ég sá nú smá við talum daginn hjá honum hvað heitir hann, Stefán Einarsson, Einar Stefánsson, spursmálum að mann að tala hann Ingu Sæland og svona þarna opinberar bara sína svona fáfræði og fordóma gagnvart fólki með fallanir og króníska veiki og fer þarna að reyna að ráðast á þennan hóp eins og þetta sé nú hópurinn sem við þurfum aldrei að hafa áhyggjur af í samfélaginu. Er það þannig Guðmund Inga? Nei, hann að spursmál. Stefán Einar? Já, og var hann ekki að ræða Guðmund Inga? Var hann ekki að segja að varaformaðurinn væri mögulega að hafa rangt við? Já, og Inga Sæland og öryrkja sem geta svo bara verið á þingi og allt þetta og klárt mál að hann náttúrulega veit ekkert fólk sem á örorkulífeyri. Við erum mörg og mismunandi getu og annað og mér finnst mjög mikilvægt að við kannski förum að reyna að ræða það svolítið. Ég held að örorkulífeyris þegar ég aldrei eftir að hafa það mannsæmandi hér á landi fyrir við fáum bara svona hinn almenna borgara með okkur í lið. Þegar hinn almenni borgari er hættur að horfa á okkur sem einhverja afætu á samfélaginu sem er ekki með neina verðmætasköpun að því að það er náttúrulega bara rangt. Það er rosalega margar starfsstéttir á Íslandi sem að myndu sennilega ekkert geta starfa hérna ef ekki væri fyrir örorkulífeyrisþega. Við þurfum að fara til lækna og sjúkraþjálfara og hjúkrunarfræðinga og tannlækna og við þurfum að díla við Tryggingastofnun og sjúkratrygging, það eru bílstjórar, ferðaþjónusta, fatlaðra, það er svo margt. Og ef þetta er ekki verðmæta skapandi þá veit ég ekki alveg hvað það er, skilurðu. Mér finnst að við ættum að vera að krefja svara það hvenær eigi að fara að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks vegna þess að við séum búin að gangast við þessum samningi og segja við ætlum að vera aðilar að honum, þá nýtist hann fötluðu fólki og veiku fólki ekkert fyrir það búið lögfestan vegna þess að áður en lögfestur þá höfum við ekkert til þess að fara í mál til dæmis ef okkur finnst á okkur brotið, okkar mannréttindum og annað og ég held í miður að náttúrulega ef Sjálfstæðisflokkurinn verður áfram þá er nú ekkert verið að fara að hlaupa eitthvað í það en ég held í miður að það sé ekkert ofsalega ofalega á dagskrá af því að ég held að leið og það búið lögfesta samningin þá þýðir það að við getum farið að kvarta fyrir dómstólum undan þjónustu leysi til dæmis við erum ennþá að leggja fatlaða og langveika einstaklinga inn á hjúkrunarheimili til dæmis og þeir eigi ekki að vera þar. Þetta snýst mikið sjálfstæða búsetu og að geta bara haft sömu réttindi og allir aðrir og við getum ekki gert í þessu finna það búið lögfesta samningin og já, mér þætti gaman að sjá einhver stjórnvöldu vilja fara í þetta mál. Mér finnst það mjög mikilvægt.
Má ég aðeins byrja þig út í svona þitt viðhorf gagnvart Yazan. Það er stundum sagt að sá litli drengur hafi sprengt þessa ríkisstjórn. Hvernig fannst þér að fylgjast með því máli? Þegar stórt spurt. Ég allavega ekki á móti því að fá fólk hingað. Ég vil að við reynum að hjálpa veiku fólki sem hingað kemur. Það svona mín einlæga skoðun. Ég átta mig hins vegar á því að auðvitað alls konar hlutir sem að geta verið fordæmisgefandi og þú veist hvernig það kemur út, þú veist bara fólk að koma gaggar til þess að leita læknisþjónustu og annað. Ég bara ekkert nóg vel inn í þeim málum einhvern veginn en lítill drengur sem komin hingað með fjölskyldunni sinni frá erfiðum stað að já, mér finnst að við eigum að hjálpa í þannig tilfellum persónulega. Ef þú værir í þeirri stöðu Halla að bara ráða því hvert yrði málið núna fyrir kosningarnar, þú varst aðeins einbrá því sem að þér finnist skipta mestu máli en til dæmis hvað varðar menntakerfið okkar, heilbrigðiskerfið og þessu stóru kerfi sko, hver leiðin út úr þessu? Já, þetta mjög góð spurning. Ég held ég ætti gott svar við henni. Af því að manni sýnir stundum eins og það snúist ekki bara peninga. Við séum bara í einhverju öngstræti með þetta snýst líka umhverfið. Bara síðast í dag var ég að tala við manneskju sem er læknisfræðilega menntuð og er að minnka sífellt meira sitt starf og er að bara læra forritun. Af því álagið er allt of mikið. Og þetta er þróun sem við sjáum í fleiri starfsstéttum. En já, þessi bruni í samskiptum fólks, hann virðist vera mjög víða. Já. Mjög mikið. Já. Og bara hrun í rauninni. Mér finnst bara, já, það þarf að endurreisa heilbrigðiskerfið gjörsamlega. Og ég var í starfsnefnd á vegum heilbrigðisráðuneytisins fyrir hönd ÖBÍ meðal annars. Já. Fjölgun á heimilislækningum og námstöðu segi ég í þeim. Já. Og ég man að við lögðum til 17 stöðugildi en þau urðu 9 á ári. Þetta var svona, og þetta er 2006. Já. Og svo erum við bara búin að sjá þróunna á mannfjölda, hvað fólk hefur aukist hérna. Íbúðunum hefur fjölgað og það er bara fleiri sem vantar þessa þjónustu. Og við sjáum þetta í svo mörgu. En það sem ég var að tala um áðan svona aftur í grunngildin, þá er ég að tala um að fólk hafi raunverulega efni á að hafa þak yfir höfuð, hafi efni á að setja mat á diskinn, ekki bara núðlur. Og hafi efni á að kynda og kaupa sæmilega fatnað. Ég er ekki að tala um lúxusinn og það þarf að stýra ríkisfjármálunum þannig að fólk hafi þetta. Þá sko þegar að þetta er komið, þá verið að kjósa um eitthvað allt annað, meira hugmyndafræði. Það er rosaleg reiði og óþreyja í samfélaginu. Og við sjáum það á fylgissveiflunum. Já, maður sér það. Teitur, þú ert pabbi þinn var listamaður. Tónskáld. Hafði það ágætt var það ekki? Veraldlega? Ekki, hann hugsaði aldrei það. Nei. Það var bara yfir það hafinn held ég. Já, en núna sko spyr ég af því að mér finnst yngri börni mín, mér finnst að þau séu að segja mér að krakkar leggja ekki núna í það að verða listamenn. Því að ungt fólk hefur svo miklar áhyggjur, fjárhagslegar af framtíðinni, að það leggur ekki í annað en það sem myndi auka sem mest líkurnar á sæmilegu lifibrauði. Hugsið ykkur veröldina. Ef við hættum að leggja sjálf okkur undir sköpunina, listina og annað því að við þorum ekki að fara á móts við það efnahagslega. Hvað
þetta eitthvað til þess að pæla í? Sannarlega. Ég nokkurn veginn viss hvernig faðir minn heitin hefði svarað þessu. Já. Hann sagði að þetta ekki fyrir alla. Nei. Þetta köllun, frekar en jobb. Já, og peningarnir, þeir eru bara, ef við koma, þá koma þeir. Ef ekki, þá verða bara þannig. En auðvitað en listnám í slíku, að læra hljóðfæri eða eitthvað slíkt og listnám ótrúlega mikilvægt fyrir samfélagið. Ótrúlega mikilvægt að fólk læri þetta eða hafi kost á að læra það. En hvort að viðkomandi verði listamaður, það bara allt annars spurning. Já. Ég held að hjálpa alltaf til að listnám mun aldrei þvælast fyrir og það getur eiginlega alltaf bara verið til bóta. Fyrir auðvitað eftir skólum og kennurum og slíku. En mér finnst uggvænlegt þetta til dæmis með tónlistarnám, að það sé orðið eitthvað fyrir ríkt fólk. Já, eitthvað slíkt, það mjög mikil efnahagsleg stéttaskipting. Ekki sniðugt og ekki síst vegna þess að tónlistarnám svo frábær grunnur þótt að hljóma undarlega fyrir allt annan nám. Þetta hefur mikinn aga í för með sér og sérstakann hugsunarhátt. Og það oft það fólk sem það langt á ýmsum sviðum. Já. Hefur oft lært tónlist. En þetta ekki akkurat það sem við höfum verið að úthýsa úr skólakerfinu? Það eru skapandi greinar, áherslu og listir. Já, það er ekki beint mín upplifun að eiga 2 drengi í grunnskóla og 2 börn á leikskóla. En mér langaði samt að bara taka undir það sem þú ert að segja. Sjálfur var ég einu sinni listamaður, en ekki tónlistamæður, heldur danslistamaður og tilheyri þeim hópi sem að hafa fengið starfslaun listamanna og svo kvöldu listamannalaun greidd til þess að geta Skammast þau ekki? Nei, ég skammast mér ekki neitt við það. Veist að það eru sviput og örkubætur. Já, og ég bara lifði á því þannig skamma tíma sem að þau voru útlutuð til þess hóp sem að ég tilheyri þá. En það ekkert sem hefur kennt mér meira heldur en þetta dansnám sem að ég fór í, sem var nú bara að stofnunu til óformlegt samkvæmisdansnám áður en ég fyrir að læra örlítið ballett til að geta tekið þátt svona sýningum en bara öll mín vinnubröð hvort sem eru bara í námi áframhaldandi þegar ég fer í háskólanám og núna iðnnám sem að ég í akkurat núna eða hvort það sé bara í blaðamennskunni eða þegar ég að alveg börni mín og reka heimilið það ekkert sem hefur kennt mér meira heldur en þetta nám sem að ég fekk enga gráðu í og lauk ekki nefni BFA gráðu frá listaháskólanum til að sinna þannig að ég held að við séum líka að einhverju leyti búin að festa okkur ómikið í það að allir hér þurfum við að hljóta formlega menntun til þess að kunna eitthvað og hafa eitthvað fram að færa. Já, þannig ég svo sammálaður. Ég rosalega hrifin af titlum og að vera fræðingar og ef þú ert ekki með eitthvað þannig þá ekkert að marka þig. Það bara... Já. En nú erum við svolítið búin að uppgöta það að það ekki endilega alltaf samansammerki á milli menntunar og aukins vits og góðra þekkingar. Því að og bara mannúðar. Já, einmitt. Ég held að sé alveg eðlilegt að þegar þú þarft að sýna fram á tiltekna hæfni. Ég til dæmis mjög fegin að læknarnir sem að sinna mér í heilbrigðiskerfinu og ég hef nú þurft að leita til þeirra hafið formlega viðurkennda menntun á sinni hæfni. Við viljum það. En mér finnst tónlistafólkið eða danslistafólkið eða rithöfundarnir sem að opna á listrana heim fyrir mér og börnunum mínum og öllum ég sé ekki endilega þörfin á því að þau hafi hlotið eitthvað gráður eða geti kallað sig eitthvað tiltekið. Ef ég fer aftur í sveitina mína sem er Mývasveit og ég fer aftur til ársins 1975 þá ég 10 ára gamall. Ég man alveg stundatöfluna í Skútustaðaskóla. Það var 8 fræði minni mig, það var náttúrufræði, það var starffræði, það var saga, það var íslenska, lestur, svo var handavinna, það var söngur, við lærðum bridge á einhverju tímabili, handavinna, söngur,
það var allir fjandinn þarna sem ekki í dag. Já, þó það sé ekki á stundatöflunni, þá mikið sungið. Það verið að kenna í grunnskóla. Já, það eru söngstundir í grunnskóla, langkvöldsskóla. Ég svona óheppinn með mín 2 yngstu að ég held að sé allur söngur dáinn í þeirra lífi? Þetta ekki á kannski formlegri dagskrá en skólastarf, og mér finnst að stundum vera að tala þetta alltaf niður. Kennarar að gera alveg mér finnst bara kennarar sjálfir hafa talað mikið að skapandi greinum hafi rautt út úr þeirra eigin pensum. Það má alveg klárlega bæta og breyta og tökum umræðinu það. En mér finnst stundum alltaf leðilegt að hlusta það, af því að ég þekki það bara eigandi þarna 2 börn í grunnskóla og 2 í leikskóla, eins og ég segði á þann. Það alveg hellingur af ótrúlega innblásnu, góðu, vönduðu starfi. Má það vera meira, örugglega, en það ekki búið að útrýma söng eða dansi eða leiklist. En áhersla á raungreinar hefur samt eiginlega haldið sínu og meðan hitt hefur vikið. Ég búin að taka nógu mörg viðtölu við fólk úr þessari stétt til þess að vita það að til dæmis það engin umræð dygðir í grunnskólunum og það ákveðin kreppa eftir að trúarbragða fræði eða hvað þetta var áður en því var eða sem sagt hvernig ég orða það einhver trúarbragðafræði núna en það frekar lítil áhersla á hana og þetta allt miklu viðkvæmara núna eftir fjölmenninguna heldur en var áður þegar við vorum bara öll með kristinfræði, biblíusögur eða hvað það heit og þá minna tal í skólastofunni dygðir, gott og vont og svo framvegis. En kannski það tekið inn í einhverju lífsleikni kúrsum í staðinn. Já, mér finnst þetta að börnum mín vera með rétt og ránt á hreinu, kannski er það því að ég sem foreldri tek þá ábyrgð að ræða þetta og ég held að sé alltaf ódýrt að segja að þegar kristinfræði breytt í trúarbragðafræði að þá hverfi dygðir. Við getum líka bara að tala við börnum okkar og átt samtöl, hvort sem það eru við okkar eigin börn. Já, en þá ertu að tala forréttindaforeldra sem að hafa tíma. Kannski til að tala við börnin sín. Já, til að tala við börnin sín. Það mikilvæg partur af því að eiga börn, að tala við börnin sín. Og ég held að engin sama hversu slæmstað þú getur alltaf að tala við börnin. Ég held að einhleyp móðir í 3 vinnum hafi bara óbúslega lítinn tíma til þess að ræða við börnin sín. En möttu koma það alls konar nám gagnast á óvæntan hátt. Amma mín sem var í grunnskólanum á Flatey á Breiðafirði í byrjun síðustu aldar, hún lærði táknmál. Þannig að krakkarnir í Flatey kunnu táknmál. Þetta voru bara sniðugir kennarar að reyna að örva og tengja eitthvað. Og þær systurnar, þær tjáðu sér stundum með táknmáli, bara þegar það voru svona lág vel að þeim. Og þetta sniðugt og það má alveg blanda svona saman eins og þú segir, ég vissum að það sé gert þó að sé kannski ekki undir hefðbundinni kríteríu lestur eða skrift. Ég held að það sé miklu meira áhyggjuefni að skólarnir eru veikir og það vanti að bæta starfsumhverfi kennara og fjölga kennurum heldur en nákvæmlega hvernig stundataflan lítur út. Og líka bara hvernig einhvern veginn fólk margir einhvern veginn vilja bara að skólinn kenni börnum allt en skólinn getur aldrei verið aðal uppalandin í lífi barna. Þú veist að mér finnst þess að fólk sjótt, ég heyrði einu sinni, ég kemur mikið til kennarafjölskyldu og heyrði einu sinni mitt ára eitthvað sem sagði mér einn pappinn hefði verið alveg fellega fúll af því að akkur skólinn var ekki búin að kenna barninu hans að borða með hnífapörum. Þú veist, þú ert einn kennari í matsal með 20 börn eða eitthvað, áttu að geta sitt það og kenta allir börnum að borða með hnífapörum. Þú veist, þetta, mér við samfélag búin að svona ætlum að tróða alltaf miklu inn í skólana og kennararnir ráða ekkert við. Já, og fyrir ekki, ég get bara ekki sleppt í en ef við erum að tala það að foreldrar, og nú bara skal ég trúa því sem þú segir Björn, að það séu foreldrar hann úti sem hreinlega hafa ekki tíma og orku til að eiga samskipti við börnin sín. Þú veist að skólinn var ætlað sem jafnaðartæki. Þá það vandamálið, skólinn var ekki að það sé ekki kristinfræðikennsla eða dyggða umræða í skóla. Skólinn var jafnaðartæki heimilanna. Átt að vera bursið frá fjölskyldu aðstæðum sem skólinn átt að jafna heimili. Getið ekki átt samtölu börnin sín af því að viðkomandi þarf að vinna 3 vinnur. Það er vandamál. Ég held að geti verið hvortveggja. Já, en það er, þú hlýtur að átta á því Björn og allir sem að hugsa þetta bara af heiðarleika
að vandamálið í dæminu sem þú tekur að það sé einstætt foreldri sem þarf að vinna 3 vinnur og hefur ekki orku eða tíma til að tala við barnið sitt, sem ég held að sé alveg óumdeilanlega eitthvað sem að stendur þessu foreldri mjög nærri að eiga samskipti við börnin sín. Það vandamálið. Það var ýkt dæmi til að sína að heimilin eru með misgóðar bjargir. Lögum það fyrst áður en við förum að krukka í sko nákvæmlega hvernig stundatamlan samsett. Við hljótum að vera sammála það. Það sem ég að vísa til. Erum við ekki sammála það? Það sem ég að vísa til. En erum við ekki sammála að það stóra vandamál? Nú voru við orðin eins og 2 pólitíkusar. Nei, mér finnst það ótrúlegt að þetta dæmi sé tekið og hort fram hjá því að stóra vandamáli þarna það sé einstætt foreldri sem það svo lítið í þessari umræðu til þess að einhverjum finnist eitthvað alveg ótrúlegt og aldrei má minnast á kristinfræði á þess að einhver verði brjálaður sko, nálægt manni. Ég fór í kristinfræði, börnum ég fara í sunnudagsskóla, þetta ekki vandamál fyrir mér. En það sem ég að vísa til að Frakkar til dæmis, Guðfríður Lilja Gretarsdóttir, sem einu sinni var þingmaður fyrir VFG ef ég mann rétt. Hún vinnur í Strasbourg núna hjá ESB og hún hefur eftir frökkum og þetta finnst mér hluta því sem ég að reyna kannski með misgóðum árangur að setja borðið. Hún hefur eftir frökkum að þeir segi núna hættum að framleiða verkfræðinga. Við erum búin að búa til nóg af verkfræðingum, búum til skáld, búum til rithöfunda, búum til fólk sem getur kennt almenningi að ímyndunaraflið, það að ímynda sér eitthvað, það krafturinn sem við þurfum aftur, þessi sameigilegi kraftur til þess að komast áfram, hugsa betri stað, hugsa lausnir og mér finnst umræðan hér á landi ekki vera alveg í ætt við það sem að maður heyrir til dæmis hana tala að sé núna í tísku í Frakkland og jafnvel í öðrum löndum og mér finnst að fyrir kosningar þá nú skulum við gefa okkur að einhver slatti af pólitíku sem sé að fylgjast með þessum þætti því að vonandi ætti að vera einhvers konar innspýting í umræðuna þáttur eins og þessi að mér finnst að við verðum einhvern veginn að sko við getum ekki varpað allri ábyrgð yfir á stjórnmálamenn ef við ætlum að breyta heiminum okkar. Við þurfum líka einhvern veginn hægt og rólega bara að taka umræðu að breyta gildum okkar og mér finnst þessi áhersla á efnislega á dauða og kalda hluti og á raungreininnar. Ég hef upplifað það þannig að mín 2 yngstu börn, þau hafa verið svipt ákveðnum eiginleikum sem ég tel að við þurfum aftur að fá inn í skólana og mér hefur sýnst að margir viðmælendamenn í sérfræðingastétt hafi tekið undir að svo sé. Ég ekkert að efast að það megi bæta og efla skólastarf. Nei. Alls ekki. Nei. En mér finnst stundum og mér finnst að liggja í því sem þú lagðir upp að það væri búið að útrýma þessu af því að það sést ekki á stundatöflunni og það ekki mín reynsla. Nei, okay. En kannski ég og börnin mín bara svona ótrúlega heppin að eiga svona góða og duglega kennara sem að berjast í slæmu umhverfi fyrir því að halda þessu á lofti. Það kann að vera. Ég þekki náttúrulega ekki til skólastarfs annara. Ég hef flutt yngsta barnið mitt að það ákvað sjálft að flytja sig á milli skóla og það svolítið svart og hvítt. Það eru samt bara 2 kilometrar á milli skóla. Mér langar að fá að segja líka nokkur orð að við vorum að tala tónlistarnám. Já. Og svo leið sem Húsvíkinga fóru undir og tónlistskólan á Húsavík og ég man ekki betur en að það hefði verið Mývetningur sem var þar skólastjóri þá öll börn á Húsavík fá tónlistarkennslu fría frá leikskóla upp til 11 ára aldurs og frítt hljóðfæri líka og þetta er magnað. Og þá fá þau að velja hvernig þetta og tónlistskólinn þannig staðsettur innan grunnskólans að þau fara ekkert út á skólalóðinni. Þau eru bara sótt í tíma og þau byrja öll á einhverjum grunni. Svona bara leiðist þetta áfram. Sum vilja bara fá í einleikaran, önnur vilja spila í lúðrasveit eða bara til að heima með jazz eða eitthvað þau viti. Þetta hægt. Já, það var svona prógram þegar ég var í grunnskóla fyrir 2 árum að þá var það þannig að gammal maður skráði sig og var reyndar ekki í skólanum mínum. Ég fór í tónlistarnámi alltaf í Laugarnesskóla og ég var þar að læra á fyrst á klarinett og svo á þverflautu og þá fengum við hljóðfærin, Lárus líka og svo vorum við
fengur sérst einstaklingstíma og séðan lúðrasveit tvisar í viku. Mér fannst þetta æðislegt og þetta kostaði ekki neitt sko á þessum tíma. Hér var talað tónlistarlega stéttaskiptingu. Já. Það alveg staðreind að það eru bara beturstæði heimili sem hafa efnaði að vera með börn í engatímum í tónlistarskólum. Þetta bara farið að rífa verulegi. Ég þekki það sjálfa í skinni þegar við fluttum frá Húsavík með 4 börn og hún elsta komið í háskóla en samt sem áður að þá gáttum við haft 1 barn áfram í tónlistarnámi. Já. Og var það bara uppáhaldsbarnið? Já. Segir það. Mér finnst þú sæt. En þetta svipað með íþróttirnar. Maður sér það alveg þegar segjum að maður í krakka sem að byrja að æfa einhverja bolta íþrótt 4-5 ára gamall. 10 ára seinna keppnisferð. Allir í keppnisferðinni til Spánar eða eitthvað eru börn vel stæðra foreldra. Já, algjörlega. Þetta bara hluti sem þarf að breyta. Við þurfum að ná í þetta. Við þurfum að gefa fleiri tækifæri. Eiga barn eins og ég á sem bara hefur ekkert áhuga á einu en einu og bara kostar bara ekki neitt. Það bara fínt. Já. Verði að fara í þetta? Nei, ok. Þannig að, það mín lausn. En sko, svo líka bara svo þessi skýrt, það sem ég að gagnrýna að held ég mjög litlu leyti verk kennarana. Ég held alltaf að það voru ekki kennarar sem höfðu neitt það að segja þegar framhaldsskólinn var styttur 1 ár. Sem margir telja að hafi verið bara eitt svona blóðugasta hryðverk sem hefur verið framið hér á sér íslensku menntakerfi sem að var þetta ekki bara besti tíminn ykkar þegar þið voru í framhaldsskóla? Voru ekki framhaldsskóla? Ég var rétt tæp 3 ára klára framhaldsskóla og gæti ekki drifið mig meira. Ég hefði klárað fyrir ef ég reyndi að klára 2 árum. Ég kláraði þetta á 15 árum en það nú kannski önnur saga. Ég var í eitthvað svo svipað, ég var lengi þessu. Yes. Ég ekki ennþá búin sko. Ég var 39 ára og fór í framhaldsskóla fyrst skipti í skóla með heyrnartæki og það var mjög spes sko. Ég kendi mig bara sjálf sem krakki að lesa og svo bara las ég allt og mér stóð mér rosalega vel í því sem ég gæti lesið. En allt sem kennari var að kenna og snýri baki, þá heyrði ég ekki neitt og þá fór ég bara að gera eitthvað annað og stundum óþæg. En það var gaman að fara í skóla með heyrnartæki og heyra hvað var að færi fram. Og það sem þú varst að minnast með keppnisferðirnar svona í daglugu lífi foreldra, þá held ég, þú veist, það allir að tala þetta. Þetta er allt og dýrt og þetta allt og oft. Nú eru konar keppnisferðir á veturna. Þannig að krakkarnir eru að fara í keppnisferðir á sumrin og svo að vennar. Þetta eru nokkrir 100 áskallar sem þetta kostar barnafólk og svo eru fjölskyldi kannski með 2-3 börn. Þá þetta fljótt að slaga upp í stóru fjárhæðir. Þetta kostar verulega peninga, en bara langar að nefna með framhaldsskólanum. Ég komin aftur í framhaldsskólan núna og búin að vera í framhaldsskólan núna í 2 ár að læra það sem ég langaði að læra og hefði átt að gera fyrst. Hvað er það? Ég að læra húsasmíði, læra iðn sem að ég held að ég hefði átt að gera bara strax í upphafi. Þessi áhersla á að klára eitthvað bóknám sem að sem við lendum í og höfum verið svolítið fyrst í samfélagsleg pressa á að fara í svo sem alveg lukkulegur með stúdentsprófum mitt úr Flensborg en já, skemmtilegu tími. Ég var að drífa mig þá, núna finnst mér þetta alveg geggja gaman og það ekkert að drífa mig sko. Nei, einmitt mjög pínu synd með þetta barn mitt sem að núna í Mentó og það MR. Mjög pínu synd að þetta séu 3 ár sko. Ég hefði viljað sjá hann bara njóta lífsins, hugsa, lifa heimspekilega, taka félagslífið í botn, bara slaka aðeins á áður en fullorðins árin drekkja manni. Já, en eigum við af því að Aðalsteinn og ég, við ræddum spillinguna í upphæfi þessa samtals og við ræddum fréttirnar sem hann hefur verið að segja okkur. Aðalsteinn í hópi þeirra sem ég myndi kalla ofurhetjur í mínu fæi. Ég veit að honum finnst mjög óþægilegt að hlusta á þetta en það eiga síður þannig en ég hef eins og áhyggjur af því eins og ég sagði áðan að það séu allir að hætta sem að mestur vegur í og Helgi félagi okkar, hann hefur nú sjálfur sagt að hann sé á síðustu metrunum, ekki satt?
Já, hann allavega að hætta á heimildinni og taka sér smá pásu og prófa að gera eitthvað annað í lífinu í smá stund. Ég ánum bara vonaði að hann komi aftur á einhverjum tímabúti. Það þarf á heimildina eða eitthvað annað fjölmiðil. Ok, við vonum það. En bara svona svo við lokum þessar umræðu með svona pælingum siðferði og svona hvernig okkur gengur að kljást við þessa tilraun Ísland að vera sjálfstæð með okkar eigin gjaldmiðil, með okkar eigin sér íslensku menningu eins og við erum utan ESB með alla okkar siði. Ef við bara byrjum á þér, Teitur. Ertu bara komin í bakmann? Tilraunin Ísland, segir þú? Bara svona, já. Bara, þú veist, á hvaða vegferð erum við? Þegar ég segi tilraunin Ísland, þá ég að vísa til ummæla sem að fjallu eftir hrun. Einhver hnittinn sagði tilraunin Ísland gekk ekki upp. Já, mér finnst það nú svolítið djúpt í árinu tekið. Já. En mér held að tilraunin Ísland sé núna á ákveðnum tímamótum. Þetta sé óumdeilt að þessar kosningar sem að koma í hönd eru mjög stefnumarkandi. Já. Og við erum að sjá stóra valdaflokkin rifna í tvennt eða þrennt og það einstakt. Ég alveg upp í samfélagi þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn bara algjörlega alltumlykjandi og yfirþyrmandi og þau réðu bara öllu sem þau vildu ráða og mjög hægfara, íhaldsamur og með alls konar passaði ekki þarna inn, lengi vel voru þeim bara frekar illa við konur og svo framvegis og við erum að sjá þetta breytast og ég horfi á þetta bara stundum eins og fall Berlínarmúrsins sem átti sér stað fyrir 35 árum síðan. Ég bara trúi ekki mínum eigin augum og ég held að tilraun Ísland sé bara tilraunar virði. Þetta sé, við getum alveg haldið áfram og ég alveg vissum að við getum skapað gott samfélag. Það ég alveg vissum. Og alveg auður í samfélaginu sem hættir að dreifa meðal íbúana. En meðan að auðnum dreift svona eða misskipting, þá tilraunin ónýt. Þá niðurstaðan léleg. Þá getum við bara sleppt þessu einhvern veginn. Þú veist hvað virðist vera að þú sért að fá í staðinn núna fyrir Sjálfstæðisflokkin í hans styrk, Já, en það nú bara einhvern veginn samt sem áður, það verið að stokka upp og nýtt. Það augljóst. Fylgið hans að fara yfir í miðflokkin og yfir í Viðreisn. Hvað finnst þér það að klausturmenn séu allir mögulega að verða þingmenn aftur fyrir mig? Mér finnst þið bara svolítið drjúgur með sig. Mér finnst svolítið skrítið að skuldu bara vaða í þetta. En allir eiga skilið annað tækifæri í lífinu. Mér er svolítið þar. En þar gleymist, þegar þú segir þetta, þá gleymist svolítið þessi millileikur sem þekktur út í heimi. Þú færð annað tækifæri ef þú beðst afsökunar og ef þú stígur til hliðar. Og ef þú sýnir einhverja yðrun. Gerði þessi hópur það? Já, anskotin aðeins. Það voru þarna menn sem fór í pontu Alþingi sem fyrst á dotti í það og vaknaði í einhver fötum og eitthvað svona. Það var ræðilegt. Sigmundur Davíð tók nákvæmlega sama kúp og Jón Gunnarsson reyndi í gær. Já, Sigmundur Davíð hefur náttúrulega alltaf rétt fyrir sér. En ekki málið. En ég held að hinir, þetta var óbúslega pínlegt mál og ræðilegt fyrir alla. Alveg þó þetta var ekki gott. Og allir eiga skilið annað tækifæri en að komi allir aftur, var þetta svona skemmtilegt? Er þetta svona gott jobb? Ég veit það ekki en svona bara Trump komin aftur. Já, hann átti nú aldrei skilið annað tækifæri. Já, hann átti skilið annað tækifæri, blessaður kallinn. Hann sýndi mig svo mikla kannski þetta líka bara merkjum það að sá sem neitar alltaf stöðugt og ræðst alltaf á stöðugt attack, deny svo sem þetta, hann bara næri árangri. Þetta ekki svolítið Sigmundur Davíð og svolítið Trump? Samfélag þarf að vera siðferðislega læst á hlutina til þess að geta náð nægilegum björgum til þess að hafna þá þeim sem að bera hafna og velja þá sem að bera velja. Klárlega. Erum við samt ekki að gera aðeins svo mikið úr því að þessir flokkar eru að mælast með á bilinu 12 til 17%? Það mikill meiri hluti þjóðurinnar sem ekki að velja þessa flokka. Er engin flokkur að mælast sem eitthvað svona burðarás
þjóðin treystir einhvern veginn í heilu lagi. Það var könnur sem að Samfylkingin hefur svona dregið dálítið á loft. Ég held að flokkurinn hafi framkvæmt hana sjálfur hverjum hvaða leiðtoga best treyst í efnahagsmálum og þar Kristrún Frostdóttir, formaður Samfylkingarinnar og svona þeirra forsætisráðherra efni nýtur mest stuðnings með sko 30 og eitthvað, ég bara viðurkenni, ég man ekki 30 og hvað, en það er engin nálagt í að njóta einhverjar almennrar hylli eða almenns stuðning þjóðarinnar. Sko. Hvernig skýrir þú hérna bylgju Viðreisnar? Það er bara gaman hjá þeim og fólk vil vera í liðinu sem hefur gaman. Sjáum hvort að þetta endist alveg fram að kosningum. En við erum náttúrulega komið út úr sko 7 ára tímabili þar sem að það er lengst til vinstri á þinginu og lengst til hægri á þinginu er einhvern veginn að takast á. Eru það ekki svona í hugum einhverja gæti verið til marks það að við ættum kannski að leita inn á miðjuna og Viðreisn hefur eins og ég var að tala áðan svona markasett sig að minnsta kosti sem miðjuflokkur. Við erum að sjá sko, svona greinendur og gáranga tala einhverja hægri bylgju eða hægri sveiflu. Ég held að það sé miklu meira svona miðjan er að rísa. Hvað með ESB? Ég held að það sé mál. Ég held að það sé, ég persónulega vil fara í ESB þó ekki sé nema bara til að losna við krónuna og vera samkeppnishæfari bara út á í heiminum. Ég held að það sé eitt af stórmálunum við Viðreisn, en ég held að sé líka það að Þorgerður Katrín er ekki trædd við að hjóla í Bjarna og svona fleiri. Ég held að fólk hafa bara svolítið gaman að því. Það er alltaf mín reynsla, sko. Nú hef ég aldrei verið kennd við Sjálfstæðisflokkinn og var ekki hrifin af henni á sínum tíma, en ég hef nú svolítið gaman að ég hlusta á hann að segja, þú veist, heyrðu Bjarni, sko, þegar að, þetta, og maður er bara eitthvað, þetta er svona svo mamma svo skamman. Já, okkur var líka hærra sett en Bjarni náttúrulega aftur í tíma. Hún lætur ekki að tala sig niður, lætur ekki einhvern hávaxinn Bjarna Ben eitthvað. Hún náttúrulega varaformaður þegar Bjarni er bara krakki í flokki. En ég held að það sé alveg pottet líka partur af fylgi Viðreisnar eins og er núna, sko. Og þau hafa aldrei verið í stjórn. Og ég held að fólk sé svolítið að leita. Þau voru náttúrulega í stjórn sem að sprakk. Já, var það ekki bara helt smá tíma? Jú, tæft að. Já, ég held að fólk sé svona svolítið mikið að pæla í sko hverjir hafa ekki fengið tækifæri ennþá. Það komið svolítið ógeð af þessu sama. Mig grunar að það malli undir meiri ESB áhugi núna bara þetta vaxta helvíti sem við erum búin að búa við núna. Það eru ansi margir tilbúnir að fórna bara ansi miklu fyrir efnahagslegan stöðuleika. Sko mér finnst líka fólk oft ekki alveg átt að segja á því að við erum með, hvað ég að segja, 70-80% reglugerða frá ESB. Eins og við séum bara algjörlega utan við ESB nema við erum ekki að fá kostina sem geta fyllt yfir í ESB. Vilt þú eiga lokaorðin, Halla? Ég eiga lokaorðin. Já, ég er búin að vera að hugsa svolítið mikið verkföllin. Já. Og velti fyrir mér bæði með kennarana og læknarna og leikskólakennarana. Og þetta er náttúrulega afleidd staða. Það er ekki bara launin sem þarna skipta öllum máli, heldur líka starfsumhverfið og umræðan og orðræðan bara í heild sinni í samfélaginu. Og ég held að við þurfum öll að gera betur. Tala fallegra til hvers annars og hvert annað. Þannig að þú ert að segja að ef kennarar myndu mæta meiri virðingu þá myndi að koma daginn að það snýst ekki bara krónur og aura. Já, ég er á því. Ég er að segja að það myndi hjálpa klárlega til. Og þegar við vorum að tala um börnin áðan og svona námið og það, langt flest börn búa við þann veruleika þeim er hjálpað heima, en ekki öll og við þurfum að grípa þau og það er alltaf slík dæmi á öllum tímum, hvort það er núna eða þegar ég var ung eða og svo framins. En að því sögðu þá vil ég endilega við göngum í ESB. Já. Þannig að þú vilt það líka? Já. Eða hvað? Þú vilt það? Já, ég er þar. En þú?
Ég verð að segja pass sem blaðamaður sem að fjalla þessu mál. Ég ætla ekki að fara að lýsa afstöðu minni. Það var virkilega gaman að fá okkur í heimsókn og takk fyrir. Það var gaman að blanda saman þekktum andlitum og mönnum sem að hafa verið með skófluna lengi í blaðamannaflórunum eins og þér og Teitur og svo þú Halla sem ert að koma hér í fyrsta skipti bara í þátt eins og þennan. Og ég hlakka til að sjá þitt næsta uppstand. Já, takk fyrir. Já. En Aðalsteinn Kjartansson, Elva Dögg, Halla B og Teitur Atlason, kæra þakkir fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og vona að ykkur gangi vel að gera það upp við hvað ætlaði að kjósa. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Hvernig tilfinning skildi það vera að vera á helgarvakt, vinna vinnuna sína og vakna svo upp við það á mánudagsmorgni að internetið segir þér að þú sért landráða maður? Við heyrðum í Helga Seljan og Aðalsteini fyrrnefndum Kjartansinni þar sem þeir ræddu þá stöðu sem þeir komust í eftir að heimildin fór að afla upplýsinga svokallað Jóns Gunnarsmál. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og verið velkomin eftir hér að Rauðaborðinu. Hjá mér góði gestir, Helgi Seljan og Aðalsteinn Kjartansson. Verið velkominir. Takk fyrir. Þið eru nú svolítið svona, hvað við segja, man of the hour, ef ég sletti hérna svona. Það ýmislegt gengið á í ykkar lífum, svo sem, og í ykkar vinnu undanfarna daga. Það Hvað hefur að gerast í þínu lífi? Það hefur alveg, en það er svona, við vorum þetta að rifja upp í gær, ég var að tala Aðalsteinn á svona sunnudagskvöldi held ég vorum við eitthvað að ræða saman, því þá var ennþá svona ekki alveg, það var ekki alveg klárt með hvernig við myndum, svona fjalla þetta mál, það er að segja þetta mál hans Jóns Gunnarssonar og varðandi þetta með Sjálfstæðisflokkinn og svona þessi hrossakaup sem var lýst þarna af syni Jóns að þá ekkert neginn þá átti maður eiginlega alveg eins og vonaði þetta myndi spilast svona, þú veist. Við höfum reyndar aldrei verið mjög góðir í að spá fyrir viðbröð við því efni sem við höfum unnið saman. Við áttum samtal fyrir 5 árum og einhverjum 2 dögum varandi Samherjamálið. Já. Það sem við vorum eiginlega alveg samfærður að þetta var einhvern veginn svona út í tómið. Já. Og ekki viðbröð. Nei, og þú veist, og þetta auðvitað, þú veist, ekki fyrsta skipti sem að þú veist, atburðarásin verður svona, þar sem við erum að spyrja einhverja spurninga og leita viðbragða við einhverju svona vegna einhverja svona fyrirhugarar umfjöllunar að það kemur eitthvað svona yfirlýsing. Þetta alltaf gerist í Vintrismálinu, þetta gerist líka í Samherjamálinu, þannig að og það svo sem alveg, og það náði svo sem aldrei í gegn, eða var aldrei rætt neitt sérstaklega þarna eftir að þessi yfirlýsing Jóns kom, hversu í raun skrítið væri að menn væri að bregðast við umfjöllun og gagnrýnina þegar umfjöllunin hafði ekki birst, sko. Ég get alveg skilið að syni Jóns hafi brugðið þegar hann áttaði sig á því að það hafi verið spilað svona með hann. En það hins vegar breytir því ekkert að það var ekkert verið í samtalinu sem við áttum við hann og spurningunum sem við lögðum fyrir Jón og Bjarna var ekki verið að gera annað en að spurja það út í efnisatriði sem komið þarna fram. Þetta eru nokkra klukkutíma upptökur og það eru þetta, þú veist, eitthvað alls konar í þessum upptökum sem kemur þessu ekkert við, þú veist. Þannig að við erum þetta fyrst og fremst að taka það sem klálega á erindi og spyrja það. Svo spyr fólk okkur á mánudaginn svolítið að þeir bara, hvernig líður ykkur með þetta að vera, ég veit ekki, kannski erum við bara svona komið svona mikið sigg á
okkur að við, þú veist, jú, manni bregður alveg, maður vaknar við það að komi einhvern veginn verið að, þú veist, kalla mann landráðamann og saka mann njóstnir og eitthvað svona. Það var fangelsi, þetta heim í fangelsi og fá ekkert nema vatn og brauð. Akkurat, sem að ég held að við báðir hefðum ekki gott að, það væri gott að fá. Við höndlum ekki mjög mikið brauð, sko. Nei, kólvetnir og Nei, en þetta var, og svo kannski þegar að þetta var búið að gerast, þá kannski að versta við þetta að, ég veit ekki hvort að Aðalsteinn upplifði eins, að þá vissi maður nokkurn veginn hvernig atburðarásin yrði. Þú veist, að fjölmiðlar fóru strax að hafa samband við okkur til þess að fá viðbröð okkar við þessum skrifum Jóns, sem voru viðbröð hans við umfjöllun sem hafði ekki birst, og auðvitað gátu við ekki farið að bregðast við einhverju sem hafði ekki gerst, en þú veist, og þá vissi maður líka að umfjöllunin þann daginn myndi að stærstum hluta til snúast formið en ekki efnið, og það ekki fyrsta skipti sem það gerist. Nei, það hefur bara verið gegnum gangandi þema bara lengi, að það sko miklu meiri fókusettur á það sko hvernig við vitum heldur en hvað við vitum, og það var bara nákvæmlega það sem að gerðist þarna á mánudaginn. Ég skil mjög vel að það og tek alveg undir það, að það sko fréttapunktur í því að það hafi verið einhver mjög kostnaðarsöm og umfangsmikil rannsókn í gangi sem að leiðir þetta svo í ljós, að hvernig þessi leyni upptaka verður til. Ég skil það mjög vel að það sé efni fréttaflutning. Og samkvæmt einhverju sem ég las, þannig að vísi þá einhverju dýravendursamtök á bakveita og svo einhverju síónista samtök. Já, sko, það er verið að, sorry, grípið fram fyrir, það náttúrulega líka það sem svo athyglisvert við þetta, að það einhvern veginn valla komið hádegi, þá eru fjölmiðlar farin að birta fréttir, Vísir og RÚV, þar sem að þeir segjast hafa heimildir fyrir því að eitthvað tiltekið fyrirtæki hafi framkvæmt þetta allt saman, og við vitum náttúrulega að minnst okkur annar þessara fjölmiðla, hann hafði náttúrulega engar heimildir fyrir því, hann hafði bara hann hafði fengið einhverja meldingu og staðið til boða þessi gögn, en ekki og tekt sér eftir þeim, en ekki fengið svo svar við því hvort sem að það var vegna þess að það gögnin voru komin eitthvað annað í umferð eða hvað, ég veit það ekki. Þannig að það líka ekkert mjög heiðarlegt að fjölmiðli að fara svona einhvern veginn að ákveða þá að fyrst að þeir fjölluðu ekki efnislegum málið, og að þá geti þeir farið á einhvern vandlætingavagn yfir því, þú veist, mögulega hver stóð að þessari upptöku. Að því sko, það getur alveg verið frétt út af fyrir sig, en það hins vegar breytir því ekkert hver efnisatriðin eru, og það náttúrulega ótrúlega barnalegt að láta eins og þetta sé í sjálfum sér eitthvað öðruvísi heldur en lekar eru almennt, að það eru þetta þannig að það bara eðli málsins samkvæmt, þá eru lekar oft hvatinn á bakvið þau, eru þetta oft annar heldur en bara eitthvað svona þrá fólks til að upplýsa einhverja skandala, og við getum ekkert verið svo barnalega að láta eins og það sé ekki þannig. En þess vegna reynir líka á fjölmiðla einhvern veginn að sikta út úr því hvort að það sé yfir höfuð eitthvað efni í því, og í annars það hvað af því eigi erindi, og sé þess eðlis að það sé ekki bara verið einhvern veginn að velta fólk upp úr einhverjum vandræðalegum hlutum eða einhverju, að það sé verið að einblína á efnisatriðin. Það náttúrulega aldrei markmið að velta einhverjum upp úr einhverjum vandræðalegum hlutum, en náttúrulega liður í þessu ferli sem að Helgi að byrja að lýsa náttúrulega það að fara og leita viðbragða og reyna að fá svör, staðfesta hvort að þarna sé bara raunveruleg upptaka á ferð, hvort að þetta sé sannarlega það fólk sem að virðist vera á upptökunni og það sem talað og það virðist vera uppsprettara þessara miklu gagnrýni sem að kemur hérna á mánudagsmorgun, sú staðreynd að við höfum unnið vinnun okkar og leita viðbragða hjá þeim sem að fjalla var á þessari upptöku. Já, og líka eitt í þessu, það náttúrulega þessi færsla hans Jóns sem að þetta ekki sett fram í hún augljóslega ekki trist fram úr erminni á einhverjum 5 mínútum, að hún auðvitað beinist
að stórum hluta að okkur, ég meina fyrstu... Ég heldur það hafi ekki verið með ráðum gert alveg örugglega, þú veist að það... Svona drepa á málinu og dreif. Jú, fyrsta setningin snýstum ég velti fyrir mér ákvaða vegferð, svo kvöldu rannsóknar blaðamennska og ég meina, það beinist auðvitað væntanlega fyrst og fremst gegn okkur, fyrir utan það að við erum nefndir sérstaklega og svo reynda að gera það tortryggilegt einmitt að við höfum hringt og leita viðbragða og hann segir til þess að við höfum hringt með 1 mínútu eða sömu mínútunni sem heldur ekki rétt. Nei, það bara er ekki þannig. Og einhvern veginn svona gefið í skyn að þetta hafi verið og við séum einhvern veginn, já, svo náttúrulega að fara að blanda inn í þetta einhverju pólitík að við höfum unnið með einhverjum sem eru í framboði fyrir samfylkingana sem við höfum reyndar ekki gert í báðum þessum tilfellum sem við verðum að vísa í. Við höfum líka unnið með fólki sem hefur verið í framboði fyrir Sjálfstæðisflokkin, fólki sem hefur verið í framboði fyrir Framsóknarflokkin og þú veist, þetta verður óbúslega aumt og þess vegna maður svona vonsvikinn þó að kom man ekkert óvart að það hafi að aðri fjölmiðlar hafi einhvern veginn verið svona viljugir til að stökkva á þennan vagn áður en í raun og veru það birtist eitthvað efnislega í málinu. Ég meina það er náttúrulega, og það er svo sem ekki, það er svolítið athyglisvert að það er auðvitað ekki fyrsta skipti sem það gerist að eins og þarna, ég meina bítið á bylgjunni er ekki að hringi Jón og boða hann í þáttinn vegna þess að sjá Facebook statusinn á morgunin. Hann er augljóslega búinn að tryggja sér eitthvað slott til að koma og ræða þetta í þættinum þarna morgunin og það er aftur ekki fyrsta skipti sem það gerist. Sama gerist í Samherjamálinu. Við höfum hvorki þá né núna heyrt eitthvað frá umsjónarmönnum þess þáttar þar sem þeir óska eftir því að þú veist, fá að ræða við okkur eða hvað þá einhvern veginn að ræða þetta eitthvað, þú veist, efnislega. Nei, og það vakti náttúrulega athygli sko á þessum nótum að þegar að Facebook yfirlýsingin kemur og við erum sakaðir að vera landráðamenn og eigum heim í fangelsi og ýmislegt á þeim nótum að þá náttúrulega hringi síminn stanslaust og ég svara bara öllum símtólum sem að mér berast frá fjölmiðlum og útskýri það að ég get ekki tjáð mig frétt sem að ekki hefur verið sögð. Ég sé bara á fullu í vinnunni og bara ef að það birti síðan einhver frétt þá er bara síminn opinn og ég skal tjá mig um þetta efnislega fram og tilbaka eins og hver og einn vill. Það var enginn sem hringdi þá sko, af því að þetta snýst ekki efnið heldur einmitt hvernig við vitum. Það er fyrst og fremst þú og þá Björn Þorláksson í gær sem óskaði eftir að við ræðum þetta en það búið að ræða hins vegar sko þetta eins og segir formið og einhver vinnubrögð og eitthvað svona alveg bara margoft síðan og menn eins og á RÚV er auðvitað birt fréttandi morgunin upp úr þessum Facebook status síðan er birt viðtal við Jón bara upp úr hádegi og í hádegisvettunum held ég þar sem að hann einhvern veginn bara veður á súðum og talar bara þetta sé árás gegn æðstu stjórn ríkisins og þetta bara í því felst bara einhvern veginn að hann er að saka auðvitað okkur þó hann reyna að halda því fram að það sé ekki landráð og maður hugsa með sér býtu og það verðist ekki vera neitt viðnám við þessu fyrir utan að það er ekkert einu sinni þú veist, hvorki þá né seinna hefur einhvern veginn verið leitað eitthvað eftir því að einhverjum viðbröðum við því? Já, RÚV leitaði eftir viðbröðum mínum sem voru síðan afþökkuð eftir að fréttin hafi sem sagt birst. Já, og það var sama með mig, reyndar bara það er áður en að fréttin birtist en eftir það var það ekki, en ég meina bara þannig að það sé á hreinu, þú veist, og kannski ættu við að vera það, en maður er einhvern veginn, þú veist, jú, alveg hissa og finnst þetta skrítið og allt það, en einhvern veginn, þú veist, er maður minna móðgæður og eina gæðsalega bara sár yfir þessu, þú veist, hvernig þetta spilast að því maður síðan hefur auðvitað málið smám saman þá einhvern veginn, þú veist, næstu auðvitað eðlilega eitthvað fókus og ég meina, þá viðtali gæru Jón Ólafsson í Kastljósinu þar sem að, þú veist, hann auðvitað fór bara yfir það hver væru aðalatriðin í þessu máli og þannig að þá svona auðvitað, þú veist, nær þetta einhverju svona... Já, og aðalatriðin eru alls ekki það að einhver hafi ekki hringt í okkur, sko. Það er svona meira lýsing á því hvernig þetta spilast. Af því að, já, þannig að þetta er, þú veist, að því svo einhvern veginn er kallað á eitthvað sjélið til að mæta í Silfur Egils á mánudagskvöldinu
og það einhvern veginn bara, þú veist, fer öll umræðin í það að tala þú veist, og þetta narratíf með þetta hafi verið einhverja njóstnir, þú veist, sem ég miklar efasemdir að sé hægt að kalla þetta það og eitthvað svona áfram haldið með narratífið að þetta séu börn stjórnmálamanna, þú veist. Ég var svolítið áhugavert, ég held að sonur Jóns sé eldri en ég. Hann á 50-aldri en ég. Nú ég ekki barn. Og er ekki bara einhver maður út í bæ. Ég get alveg skilið það ef að, þú veist, manni finnst vegið afkvæmi sínu, sko, alveg saman hversu gamalt það Já, ég skil alveg að Jón. En samt ekki gleyma því, sko, að Gunnar Bergmann hinn hvalveiði mógullinn á Íslandi. Það einmitt málið. Það ekki, sko, það ekki alveg úr lausu lofti gripið að fara að ætla að reyna að ná það upp úr honum hver pólitísk tengsl hvalveiðibransans eru á Íslandi af því að sko, hann fyrrverandi formaður félags hrefnuveiðimanna, hann hefur verið tengdur ýmist sko, sem starfsmaður eða í gegnum eignarhald á 3 mismunandi rétt hrefnuveiði fyrirtækjum, þannig að þetta ekki alveg bara svona verið að fara á eftir einhverjum menntaskólanema í hádegisli í MR, þetta alls ekki þannig. Það hefur verið fært í þann búning sko. Og ég meina það hefur auðvitað líka komið fram áður gagnrýni á það að Jón Gunnarsson hafi sem sagt, bara tekið mjög svona, já, beitt sér í málum sem var það bara beinlínis þessa útgerð Gunnars. Það var 2017 þegar var gerð breyting á svæðinu sem maður mátti veiða á versus það sem maður mátti skoða hvali á hérna á Faxaflóanum. Ég meina þá tók hann það sérstaklega upp á ríkisstjórnarfundi að þáverandi sjávarútvegsráðherra hefði gert þessa breytingu og lét svo bara eins og það að sonur hans væri beinn hagsmunaaðili bara kæmi málun ekkert við af því að Jón hefði svo lengi haft þær skoðanir á hvalveiðum að við ættum að veiða hvali. Þannig að, þú veist, þetta auðvitað ekki alveg boðlegt. Ég skil alveg Jón og fjölskyldu hans og ég meina, þú veist, ég heldur sér ekki þú veist, blaðraninu, ég meina, þú veist, Hvað voru þetta marga klukkustundir af efni? Hvernig, þú veist, hvað tekur það langan tíma að fara í gegnum svona marga klukkustundir af efni? Á 4. klukkustund, ef maður rétt. Samanlagt. Þú veist, þannig en eins og við ræddum við Gunnar þegar við hringdum hérna á föstudaginn, auðvitað hefur maður skilning á því að honum sé brugðið og að þú skulle alltaf áttað á því að þú sést búin að einhvern veginn vera í samskiptum við einhvern sem að þú veist, leggur þetta á sig til þess einhvern veginn að fá fram þessar upplýsingar. Við höfum alveg skilning á því og þess vegna líka útskýrðum við líka fyrir honum að það sem við værum fyrst og fremst á höttunum eftir væru ekki það endilega að birta þessar upptökur einhvern veginn til þess að láta þú veist keyra á einhverja svona, ég veit ekki hvað að kalla það, þú veist, einhverja tilfinningasemi eða í einhverju ílsku eða eitthvað, heldur bara það komu þarna fram upplýsingar sem eru þannig að það krefjast þess að það séu fengnar frekari skýringar á þeim. Og þetta eru líka upplýsingar sem eru settar fram sko, af töluverðir í nákvæmni, í löngu máli, ég myndi segja í svona yfirveguðu máli, það er bara verið að fara með ítalega yfir hvernig eitthvað samkomulega hafi verið gert og það sem þau viðbröð sem hafa verið, þannig að það sem líka sagt að Bjarni Benediktsson forsætisráðherra hefur alveg þvert ekki fyrir það að hafa gert svona samkomulag. Það hefur Jón gert við aðra miðla heldur en heimildina, hann svaraði ekki efnislega þeim spurningu sem við beindum til hans helgina en ef að við tökum þær skýringargildar og segjum bara að Gunnar Bergmann hafi skáldað þetta allt á staðnum, þá var það ekki gert bara út í loftið, sko. Það var það gert í þeim tilgangi að afla milljarða viðskipta fyrir sig og fasteignasölu sína með því að draga upp í það minnst ásýnd einhverja pólitískra áhrifa og tenginga sem að eiga þá að ganga í augun á einhverjum erlendum fjárfesti. Þannig að hvort sem auðvitað misjafnlega, þetta bara fréttamál. Já, ég alveg samlega því. Það sem að mér þótti einmitt svona stærsti fréttapunkturinn í þessu var þetta að sonur Jóns Gunnarssonar teldi sig vera í einhverjum milljarða viðskiptum við erlenda fjárfesti fasteignir á Íslandi. Svona þegar að fasteignamarkaðurinn hér í bara mólum, ekki bara segja svo. Jú, ég meina sem að, þú veist, ég hugsaði með mér, þú veist,
spilling í Sjálfstæðisflokknum, þú veist, já, eða veit ekki, þú veist, en fyrir mér allavega, þú veist, sem nú ég bara einstamóður leigumarkaði og ég sá fyrir mig bara, ok, það svona sem að við erum að fara með fasteignir og við erum að fara með það sem til og svona fyrir almenning, og viljið til þess að nota sko ásýnd pólitískra tengsla og ítaka til þess að sko tryggja þessi viðskipti. Og það liggur í orðum Jóns bæði í þessari yfirlýsingar saman morgunin og svo í viðtalinu sem hann kemur í svo seinna að hann bara útskýringin hans á því sem hann vill meina að sonur hans hafi bara skáldað þetta upp úr sér að hún hafi bara verið liður í því að hann hafi verið að tryggja sér viðskipti og hann gerir í svona sér engar athugasemdir við það eins og það sé bara eðlilegt að sem auðvitað, þú veist, líka mjög sérstakt og hefur heldur einhvern veginn ekkert náði inn í þessu umræðu að jafnvel þó að Jón og Bjarni sé að segja satt að þetta hafi bara, að þessi maður hafi bara ákveðið einhvern veginn að skálda upp úr sjálfum sér alveg ótrúlega nákvæma atburðarás alveg svona ótrúlega afmarkað mál sem að maður velti fyrir sér hvernig á að virka sem eitthvað sel. Svo verðist atburðarásinni mitt hafa verið svolítið á þennan veg samkvæmt Bjarna Benediktssyni allavega í gærkvöldi að hann átti jú vissulega þetta sama samtal þar sem hann einhvern veginn svona í sömu andrá hvetur Jón til þess að taka 5. sætið og býður honum svo að kíkja með sér í matvælaráðuneytinu. Algjörlega og það vakti einmitt svolítið athygli mín að hvernig Bjarni lýsir þessu að þetta í sama samtali þar sem hann að biðja honum að taka þetta sæti og sem sagt að bjóðunum svo í leiðinni að verða eitthvað svona fulltrúi sinni í ráðuneytinu þannig að það í sjálfum sér óumdeilt en spurningin sko þú veist, Jón ætlaði ekki að gera þetta hann ætlaði ekki að taka sæti á listanum og hann ætlaði að hætta hann lýsti því yfir þegar hann rauk út af fundinum í Valhöll og hann kláraðist þegar hann ljóst að hann hefði tapað fyrir Þórdísi Kolbrúnu, hann ætlaði ekki að vera með það auðvitað skapaði eðlilega áhyggjur hjá Bjarna því að Jón hefur verið öflugur hann hefur verið með mikið svona persónu stuðning hann hefur verið duglegur svona að smala og haft hóp í kringu sig og Bjarni má ekkert við því að það verði eitthvað klofningur í hans eigin kjördæmi hvað þá hætti hann á því að Jón fari mögulega eitthvað annað í frambóð sem að ég held að sé nú ekkert leyndarmál að hafi verið reynt og honum hafi boðist. Já, hann hefur talað um það sjálfur. Þannig að sko það alveg hafið yfir allan vafa. Kannski skrýtnasta líka, það líka svona mjög sérstakt og ég hef heyrt það viðhorf ein viðbröðin við þessu öllu saman að meiri segja ef þetta skoðað efnislega og séð nákvæmlega hverju verið að lýsa þarna þá séð það eitthvað sem að fólk hafi bara vitað veist? En þá velti maður líka fyrir sér býtu ok, það getur vel verið að fólk hafi vitað þetta, grunað þetta, einhvern veginn séð þetta blasa við, eitthvað svona en erum við þá vorið svona ónæm fyrir því sem að klárlega ekki eðlilegt og það alltaf bara felst í viðburðunum frá mönnunum sem eru sakaðir þetta. Það ekki eins og þeir hafi verið að afsaka þetta eða viðurkenna þetta og einhvern veginn láta eins og þetta að hefði þetta gerst að þeirra mati að þá hefði þetta verið í lagi. Það ástæðan fyrir því að fara í vörn að þá einhvern veginn sé þá eru kröfunar okkar til stjórnmálamanna þá þröskuldurinn orðin svo lár að jafnvel þó eitthvað svona að við séum bara farin að reikna með því að það sé alltaf eitthvað plott og hrossakaup í gangi gagnvart öllum hlutum, vinagreiðar séu bara svona sjálfsagður hlutur og fólk sé bara hreinlega einhvern veginn að skilja almannahagsmuni eftir eitthvað staði fyrir utan einhverja flokkskrifstofur að þá sé það í sjálfsög engin frétt þegar það koma fram mjög skýrar frásagnir af því frá innanbúðafólki. Það finnst mér líka ótrúlega skrítið viðhorf en kannski kemur það ekkert óvart heldur sko að því að við erum alveg ótrúlega cynical gagnvart hlutum eins og Jón Ólafsson var að segja í gær bara bæði gagnvart svona óeðlilegu svona hagsmunapoti og bara spillingu eins bara eru stjórnvöld sem veldur því líka stjórnvöld bregðast ekki við þú veist, gagnrýni eins og þessari til þess þá einhvern veginn að reyna
að hugsa með sér, heyrðu, þetta verklag einhvern veginn að minnstakosti þannig að það mjög auðvelt að vantreysta því hvernig það fyrir fram. Þú veist, það tortryggni bara, þetta býður upp á hana. Þannig að þá er spurningin, þurfum við ekki einhvern veginn að gera þá annars vegar hreint fyrir okkar dyrum og hins vegar að ganga úr skuggum það að þetta verði bara ekki hægt og bara sýna fólki fram á það að það sé ekki ykkur óeðlileg tengsl á milli bara Kristján Loftsson sé ekki valsandi sjávarútvegsráðuneytið eða matvælaráðuneytið eins og honum finnst og hann geti bara, hann sé ennþá í þeirri stöðu að gera það sem hann nótabene gerði fyrir nokkrum mánuðum síðan, sem hann bara senda þáverandi sjávarútvegsráðherra uppkasta breytingu á reglugerð sem að sparaði honum bæði fullt af peningum og tíma og var síðan bara breytt á nóinu. Þú veist, hvernig getur þetta verið bara í lagi? Og svo er náttúrulega athyglisvert að sko bera saman það sem að sagt áður en þetta mál kemur upp og greint frá það sem að Jón Gunnarsson lýsir því bara að hvalveiðar sé eitthvað sem að komi á hans borð og það sé skildar á þeirra að vinna því og Bjarni kynir hann sem aðstofamaður hann hafi verið ráðinn hann inn og Bjarni kynir það eins að hann hafi ráðið Jón í þetta starf til að undirbúa fyrir sig mál og hjálpa við ákvarðanatöku. Svo eftir að þessar upptökur koma fram eða við vitnum í þær að þegar eins og Helgi bendur á þá tekin ákvörðun að birta þær ekki í það minnsta í heild sinni að þá farið að gera lítið úr því að Jón hafi yfir höfuð átt að koma eitthvað að enda þurfi það ekki og hann hafi engar og það hafi verið ákveðið í síðustu viku einmitt, það var svona síðasta sem að ég sá frá Bjarna daginn sem að þessar upptökur komast í umferð með það sem Bjarni segir að þá allt í einu ringir hann í ráðuneytisstjóran og segir að það sé farið best á því að Jón sé komi ekkert að undirbúningi eða við afgreiðslu eða neitt varðandi þetta mál og þá hugsa maður með sér býtu það verður það sama dag? Já, Bjarni segir við fjölmiðla í gær að það hafi verið fyrir svo litlu síðan að hann hafi tekið þess ákvörðun hann talaði í síðustu viku við beindum bara fyrirspurn til ráðuneytisstjóra og spurðum hvenær þetta samtal hafi átt sér stað, hvenær þau tilmæli eða fyrirmæli hafi borist frá ráðherra að halda Jóni fyrir utan þetta mál og samkvæmt svari sem við fengum frá ráðuneytinu og þá var það 7. sem sagt á 50 daginn í síðustu viku sem einmitt dagurinn þar sem að þessar upptökur eru komnar í umferð. Það er dagurinn þar sem að við fáum þar úr 2 ólíkum áttum og höfum greint frá því og að því virðist vera sami dagur og öðrum fjölmiðlum hafi verið gert viðvart tilvist þessari leynu upptöku. Ég auðvitað ekki að halda því fram að Bjarni hafi vitað af þessum upptökum eða þeim lýsingum sem á þeim eru á þeim tímabúndi en það samt þetta ótrúleg tilviljun athyglisverð tilviljun að umsókn hvals send ráðuneytinu 23. október og síðan líða 15 dagar þegar Bjarni finnur það hjá sér að hafa samband við ráðuneytisstjóran og láta vita að Jón sem að þó eigi ekkert að hafa með þetta að gera því þetta sé stjórnsýslulegt og hann hafi engin völd eigi að vera haldið alveg utan við afgreiðslu þessar umsóknar að það skuli gerast þarna á 50 dag. En það líka einmitt í þessari atburðarás að þetta mjög athyglisverð tímalín allt saman að hvorki í svarinu hans Jóns til okkar svo mikið efnislegt sem það var þannig helgina eða í skriflega svarinu hans Bjarna helgina minnst á það að það sé búið að taka einhver ákvörðun það að stíga Jón eitthvað sérstaklega út úr þessu ferli. Þannig að og Jón segir heldur ekki frá því í öllum þessum viðtölum á mánudaginn. Og er það ekki, ef maður hugsaði það bara, er það ekki svolítið undarleg ákvörðun líka að fá þannig inn aðstoðamann til þess að sinna því sem sannarlega er á borði ráðuneytisins. Þetta er eina efnislega máli sem hann talar en ætla svo að taka fyrir það að hann afgreiði öll mál. Það hlýtur að vera svolítið skært. Þetta er eina svona einstaka málið sem til umfjöllunar í matvælaráðuneytinu sem að Jón nefnir sem einhvers konar forgangsatriði í tengslum við það að hann að taka við þessu aðstoðarmannshlutverki eða sem sérstakur fulltrúi Bjarna eins og að kalla sem síðar kemur í ljós að aðstoðarmaður. Það er ekki kynnt þannig. Nei. Og ég meina, af hverju nefna Bjarni og Jón það ekki fyrir að Bjarni nefnir það fyrst í gær að
það hefur verið tekin ákvörðun það í síðustu viku að Jón ætti ekkert að koma að þessum málum. Þetta nefnir Jón aldrei einum af þessum viðtölum sem að fer í núna í byrjun vikunar eða þessari yfirlýsingu sinni, þannig að það eru þetta fullt af einhverjum hólum í þessu en þú veist, og það þarf frekari skýringar og það bara nákvæmlega eins og Jón Ólafsson benti á þessu viðtali í Kastljósinu í gær að það ekki ágætt að það væri það bara farið í það að reyna að afla eins mikilla skýringa á þessu og hægt þannig að við væntum þess bara að allir fjölmiðlar sé að því. Já, það vonandi. Þetta, þeir myndist hérna á mál Samherja í Namibíu, það var eitthvað detta hérna úti, heyrist það örgla, 5 ár síðan, 2019, 12. nóvember, þá fer af stað 12 held ég 12, já, fer af stað þetta heilmiklu mál sem að hefur auðvitað haft aflengar bæði fyrir ykkur persónulega sem blaðmenn og en engar að því virðist fyrir þá sem rætt rannsóknin stendur en þá Sko máli hefur náttúrulega haft heilmiklar afleiðingar fyrir mjög marga sem að voru þarna til umfjöllunar eða tengjast málinu. Fyrst og síðast náttúrulega fyrir uppljóstrarinn í málinu, Jóni Stefánsson, sem að hefur mátt þola og búa við ótrúlegar árásir á sig og sína persónu fyrir það að hafa stigið fram og bæði gengist við að hafa í störfum sínum greitt mútur fyrir hönd Samherja og leggur öll spil á borðið gagnvart almenningi í gegnum fjölmiðla og gagnvart yfirvöldum með því að afhenda öllu gögn sem að voru í hans fórum til héraðssaksóknara. Svo hefur þetta náttúrulega haft töluverðar og ég veit ekki hvernig ég get orðað það bara svona þungar afleiðingar fyrir fjölda fólks í Namibíu þar sem að á annan tug hefur setið í varðhaldi bara í fangaklefar hreinlega alveg frá því að þessi uppljóstrun átti sér stað. Hún er náttúrulega unnin í samstarfi okkar við Wikileaks sem var líka í samstarfi við namibíska fjölmiðlinn Namibian og Stundina og fleiri Al Jazeera, þannig að þetta hefur vissulega haft töluverðar afleiðingar fyrir fólk. Já, þar hefur þetta klálega gert það og það sem að það er líka svona að því við vorum að tala áðan hvernig við samtalið okkar hann að dagana áður en að þessi þáttur fór í loftið og þetta svona byrjaði eftir að við höfum verið búin að vera þarna hálft ár eða meira sitjandi yfir þessu öllu saman. Já, að þá einhvern veginn voru við en einhvern veginn hvarflaði enn síður af manni að afleiðingarnar eru miklar í Namibíu þó maður vissi að þar væri rannsókn í gangi. Þar stóðu menn þetta fram fyrir því að embættið sem var að rannsaka málið það var í raun að rannsaka yfirmann embættisins sem var dómsmálaráðherrann. Það var líka að rannsaka sjávarútvegsráðherra og þetta voru báðir háttsettir menn í ríkisstjórninni í Namibíu og trúnaðar menn og vinir forsetans og flest allt bendir til þess að málið tengist í það minnsta öðru fólki í kringum hann og að hann hafi haft að minnsta hvort einhverja vitneskju það því hann naut sannarlega góðs af þessum greiðslum frá Samherja. Þannig að það einhvern veginn að standa svo fram fyrir því í fyrsta lagi náttúrulega að það sé gengi miklu fastar til verks, þetta kannski fast með það sem að við svona okkar mælikvarða menn skuli vera svona lengi í varðhaldi og allt það en það er gert af samkvæmt þessu kerfi þeirra sem er nú bara byggt á einhverjum svona breskum hefðum og það er eins og það er en að bara að öllu leyti og það sé bara það sé miklu meira gagnsæi þar í varðandi rannsóknina, það er líka einhvern veginn hefur bara verið miklu meiri pólitísku umræða afleiðingarnar, það hvernig málið svona hvernig er hægt mögulega að koma í veg fyrir að þetta gerist aftur og allt þetta á meðan einhvern veginn það heyrist bara í ykkur svona, það er svona eins og þessi bara hálfgert engisprettur hljóð á Íslandi að minnstakosti, ef við tölum bara yfirvöld, hér fá þeir einhvern veginn, fær Samherji, það er risastórt skattamál sem fyrir í gang, síðan er lögunum breytt í miðju kafið, þannig að þeir fá í raun og veru að gera svona sátt
bara án þess að það sé neitt upplýst hver hún þannig að þeir fá að afgreiða hana hægt og hljótt það þú veist, ekkert upplýst hana síðan þessi rannsókn í gangi og héraðssaksóknara og það fréttist svona lítið af henni nema í gegnum svona leka sem hafa komið þar í gegn þannig að og öll umræðan á Íslandi þetta mál hefur verið alveg bara fyrst og fremst ótrúlega lítil en líka einkennst á alveg svakalega mikilli eitthvað svona vandræðagangi og því að stjórnmálamenn einhvern veginn að bera fyrir sig að þetta mál nú til rannsóknar hjá yfirvöldum og það ekki eðlilegt fyrir okkur að fjalla það þegar engu að síður það alls konar hlutir sem liggja fyrir í þessu máli burtséð frá sekt og sakleysi eða lögbrotum að þá auðvitað koma fram alls konar upplýsingar það hvernig fyrirtæki gekk fram burtséð frá því hvort það síðan sé hægt að staðfesta einhver tiltekin lögbrot Já, framferði fyrirtækisins það náttúrulega ekki deilt það að peningagreiðslur sem við köllum mútur áttu sér stað það var verið að greiða fyrir aðgengi að fiskveiðikvóta sjávarútvegs auðlind Namibíu það ekkert deilt það hefur ekki verið neitt efnislegur ágreiningur neitt af því sem við höfum sagt nema þá helst hver fór með stjórn eða ítök í einhverju starfsmannalegu sem var rekin þarna til hliðar og er algjört aukaatriði í þessu en hefur þó eftir því sem við komumst næst leitt til sektargreiðslna hjá skattinum þar sem raunveruleg stjórn og eignarhald þótti sannast hafa verið hjá Samherja það hefur náttúrulega ekki verið fjallað mikið opinberlega því að þessar upplýsingar ekki opinberar Ég saknaðist líka það sem ég hef lært á þessum 5 árum sem liðin eru að við eigum ekki nógu sterka stjórnmálastétt til þess að taka umræðu hvernig við viljum hafa hlutina, hvernig við teljum eðlilegt að hafa hlutina því við hljótum þegar þetta dregið saman og bara þegar við uppi staðið sama hvort að þarna séu sönnuð einhver lögbrot sem að leiða til dóms og fangelsisvistar við hljótum ekki að vera sammála að þetta séu ekki eðlilegir viðskiptahættir og það þá hlutverk stjórnmálamannana sem að setja okkur lög, setja þær reglur sem að gilda, að skoða hvort að það þurfi þá að breyta lögum, hvort að lögin virki eins og þau eiga að gera og það sem að við höfum heyrt í 5 ár eru stjórnmálamenn að segja, ef að rétt reynist, er þetta mjög alvarlegt. Algjörlega skauta fram hjá því sem að þegar liggur fyrir er algjörlega óumdeilt og fyrirtæki sjálft hefur gengist við að hafa greitt og gert. Og þessi rannsókn sem hefur verið í gangi í 5 ár alveg frá þeirri viku þegar Jóni Stefánsson bara gengur á fund rannsakenda og leggur fram öll spil, gögn og sjálfan sig, að þá horfum við náttúrulega upp á embætti sem er í engan veginn stakk búin til að rannsaka öllum mál sem þarf að rannsaka. Það er fjöldin allur af öðrum málum sem að fjalla mútubrot eða einhvers konar óeðlilegar fyrirgreiðslur sem að bíða bara á borði rannsakenda. Það hefur ekki gefist tími til þess að hreinlega opna þessara mála sem að eru miklu minni og miklu auðveldari og einfaldari. Það fullt af rannsóknum þarna sem að taka bara út úr korti langan tíma að klára og það er bara kjánalegt að ætla að fara að reyna að halda öðru fram heldur en að þarna sé fjársvelt stofnun sem að hefur ekki þá burði sem hún þarf til þess að sinna sínu hlutverki. Núna, og það er annað líka fyrir Marielle, í þessu hefur rétt reynist að það er náttúrulega líka ótrúlegt hvernig fyrirtækið hefur einhvern veginn náð eða þeir hafa þyrlað upp einhverjum alveg ótrúlega ríki varandi það til dæmis að þessi metsekt sem að þessi norski banki sem eru þetta stærsti banki í Noreg sem er að stórum hluta í ríkiseigu hann þurfti að greiða metsekt fyrir slakarvarnir gagnvart peningaþvætti sú rannsókn fór í gang af einu tilefni, það var vegna þess sem að kom í ljós varandi Samherja. Það kom í ljós við þá rannsókn að þau brot voru faktisk séð fyrnd en það breyti því ekki að fjármálaeftirlitið norska ákvað
vegna þess að þeir kölluðu þetta Samherjamálið að gefa út sérstaka skýrslu varðandi það hversu slök tök voru á viðskiptum Samherja. Samherji presenterar þetta svo hérna á Íslandi eins og þetta hafi ekkert með fyrirtæki að gera og það tekið upp af stjórnmálamönnum Brynjari Níelsinni sem þá aðstofum að dómsmálaráðherra. Björn Bjarnason hefur gerði það líka held ég og hann hefur líka með þess að haldið fram að dómsmálið sem í gangi út í Namibíu hafi ekkert með Samherja að gera. Heldur snúist það fyrst og fremst svona einhver skattsvik og möguleg fjársvik þessara manna sem eru þar sem það nú reyndar ekkert að koma svo óvart og að Björn svona átti sig ekki alveg á sakarefnum. Hann skrifaði náttúrulega heila bók Baugsmálið fyrir utan náttúrulega að vera með á heilanum í mörg ár. Þegar hann skrifaði bókina þá gat hann ekki þá endaði með því að hann þurfti að draga tilbaka hluti í bókinu vegna þess að hann gæti ekki farið rétt með það sem þó var dæmt fyrir en þetta, þú veist, þú ert með svona þegar þú færð að því þetta er raun og veru eina umræðan sem að stjórnmálamenn hafa treyst sér í, það er að taka einhvern veginn upp algjörlega gagnrýnislaust fullyrðingar fyrirtækisins og halda þeim svona á lofti að því þetta þú veist ég trúi ekki öðru en sem menn séu læsir og geti lesið sér til gagns það hvernig hlutinir eru en en þetta hafa þessi gæjar til dæmis leyft sér og ég meina og attitútið þeirra gagnvart þessu hefur náttúrulega verið fáránlegt. Ég meina hér kemur ríkissaksóknari í Namibíu í heimsókn að norskari til fundi með dómsmálaráðherra sem þá er títtnefndur Jón Gunnarsson. Jón ákveður ekki að taka þennan fund með saksóknaranum heldur sendir Brynjar Níelsson á fundin og ég held ekki að kjafta neinu leyndamáli þegar við heyrðum í fólki sem var viðstætt þennan fund sem bara Namibíumönnum sem höfðu bara aldrei lent í öðru eins við viðtökurnar. Þú veist, það var bara svona hnussaði í Brynjari og ég meina hann saði eftir hennar fund að það hefði nú verið sérstakur fundur, þú veist, það er nú líka kannski komið til bara þegar samskiptin hefur verið sérstök því þetta fólk talaði nú kannski ekki sérstaka ensku. Enska er opinbert tungumál í Namibíu. Nú var ég eitthvað svona aðeins að rifja upp þetta mál bara í morgun og ég rækka augun þarna í að þetta fólk sem er í varðhaldi í Namibíu það sé í varðhaldi ennþá vegna þess að það sé ekki hægt að klára þeirra mál fyrr en það hafi eitthvað átt sér stað hérna á Íslandi. Rannsókninni sé lokið hérna og það vanti ennþá okkur gögn á milli landa. Nei, það var Því hefur verið lokið það er úti strandar ekki á því. Þeir sem eru undir í því máli hafa leitað bókstaflega allra leiða til að fresta því að þetta mál komi til kasta dómstóla, sem þetta efnislega. Það er oft verið tekist á það hvort þeir eigi að vera í varðhaldi og einhverja eigna frystingu og því háttar. Hvort þeir eigi að komast á fát svona laust gegn tryggingu og svo bara er alveg ótrúlegt hvað þeir eru að láta reyna á vanhæfi dómara, þeir eru að reyna það er bara öll triksin í bókinni sem manni finnst auðvitað svolítið sérstætt þegar þú veist lokaður inni allan enn tíma. Svo þetta hefur gríðilega áhrif á það góða fólk sem að vann fyrir Samherja og hafði ekkert með mútur að gera. Það kom út skýrsla í gær. Þetta er önnur skýrsla af 3 unnin af fjölmiðlafólki. Já, unnin sérst af fjölmiðlafólki og fólki sem er að vinna hjá félagasamtökum í Namibíu sem að í gegnum Transparency International og Transparency á Íslandi og svona svipuð samtök í Namibíu ákváðu sem sagt að fara að kanna svona raunverulega áhrif á bara bæði fólk og efnahag þjóðarinnar áhrifin af þessu máli og akkurat fyrir þá sem að vilja halda því fram að þetta mál komi Samherja ekkert við þá held ég sem mjög forðunlegt fyrir þá að horfa á þennan kynningafund sem var í gær þar sem að í fyrsta lagi náttúrulega þessi sjómenn sem hafðu tapað lífsviðurværi sínu ýmist vegna þess að útgerðirna sem þeir voru að vinna hjá lögðu upp laupana einfallega vegna þess að allt í einu kom hann eitthvað fyrirtæki frá Íslandi sem fór að fá kvóta eftir að lögum var breytt sem að Samherji tók hérna verið þátt í eins og ótrúlegt og það hljómar að svona undirbúa finna röksemdir fyrir ráðherrann til að gera það. Þar er bara beinlis megin krafan og sem er hluti af þessari skýrslugerð er einhvern veginn að vekja athygli íslenskra stjórnvalda
og annara á því að jafnvel þó að það verði engir samherjamenn dregnir fyrir dóm í Namibíu og það sé engar eignir til að ganga að í Namibíu vegna þess að þeir eru ekki dregnir fyrir dóm vegna þess að þeir mæti ekki þangað sko. Það er ekki vegna þess að það eigi ekki að þeir vilja ekki ákæra þá Namibíumennir nema það er einfallega verið bara fara fram á það að samherji komið að borðinu og greiði þessum mönnum skaðabætur og greiði og svona, þú veist, leiðrétti þetta já, bara ránglæti. inn í samfélögin því að nú verðist það sem að bara þarna í rauninni heilu byggðalögin hafi bara svolítið lagst í eyði og ég meina þarna fólk sem að strögglar við lífið, þetta er frekar sláandi tölur í mig þetta hérna fyrir fram mig, það er hérna talað þú veist, hæp 90% eru eða farin að þekka eitthvað sem farin að misnota áfengi eftir að hafa mist vinnuna í kjölfar þessa máls og það hérna, ég sá viðtali í gær við eina fréttakonunum sem að manna þessari skýrslu og hún talar að konur, það sé konur sem að lýsi yfir að þær búi við ekki ofbeldi, heimilsofbeldi og það, þú veist, þannig að það eru óbærslega margar hliðar á þessu. Þetta hafði hræðilega áhrif bara eins og hefur verið lýst, þú veist, á fólk vegna þess að menn með ekki gleyma því sko að atvinnuleysi í Namibíu sérstaklega fyrir ákveðna hópa, sérstaklega aldurshópa hefur verið upp undir sko 50%, þannig að það að missa vinnuna bæði þeir sem mistu vinnuna vegna þess að það var verið að taka kvóta af fyrirtækjum og eins menn sem voru að vinna hjá Samherja sem mistu skyndilega vinnuna þegar fyrirtækið ákvaðaltína að með litlum fyrirvara að fara í burtu og bara stímti skipunum sínum í burtu að sko áhrifin á þetta verða mjög skelfilega því að þú ert líka, þú býrði allt þessi innviði, ég meina stór hluti af mönnunum sem var að vinna hjá Samherja þó að þeir væru til þess að gera ágætist jobbum og að þeir búa samt í sko kolabyggð þú veist, einhverjir af þeim voru búin að fjárfesta í svona húsnæði sem var orðið bara fínt og komið börnunum sínum í skóla sem við erum bara að tala um sko bara basic nám þeir eru búin að missa þessar eignir, þú veist, þeir eru bara og börnunum keypt úr skólum og hérna fjölskyldurnar sundrast vegna þess að menn þurfa að fara annað til að vinna og það þarf að koma börnunum fyrir, þú veist. Já, og margir veist, hafa þessa sömu sögu að segja og það var einmitt mjög hátt prósentu hlutfall þeirra sem höfðu unni hjá Samherja, það væri svona eins og þeir væru brennumertir það hefði engin annar áhuga á að fá þá í vinnu þetta væri svona smánarblettur einhvern veginn að hafa verið og tekið þátt í þessu stóra máli ég, Helgi Seljan og Aðalsteinn Kjartason ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig, takk fyrir okkur og bara gangi ykkur vel með framhaldi. Takk. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting sósíalismi.